Namo den Santi. Abak den Rajo Angek, kampuang Sungai Batang Maninjau. Amak den urang Solok. Abak den jo amak den kini lah bacarai. Kini ko abak den lah kawin jo etek den nan urang Piaman tu nah, tingga di Padang. Amak den pantang lo kalah, kawin jo anak bujang baru gadang. Hei, abak tiri den tu gata. Ndak talok den tingga di kampuang doh. Den lari ka Padang. Den kecekan ka abak den di Padang. Bak, kawinan je lah den lai jo Uda Wan, cewek den nan di Payakumbuah dah. Deh, tapi abak den ndak amuah doh. Uda Wan tu alun bakarajo lai doh, janyo. Yai, malang nasib den lai. Namo den si Wan ko mah. Asa den di Tiaka Payo Basuang. Ten di Payakumbuah. Ah, kok nan awak kini ko bujang badongkang baru. Ah, kok pandidikan lai, SMA pai. Usaho mancari korojo, lai diusahoan, tapi alun juo dapek-dapek sampai kini lai. Ah, kok nyo den bacewek, iyo santiang. Tapi tiok bacewek den udi taruih jo. Kini ko ah, iyo bana kapilin-kapilin bana den jo si Santi, anak urang Solok tu nah. Ah, itu nan paliang bedo bana. Anak urang bagak nan sajadi. Rajo Angek namo apak dah, malakaik mauik tapi danau. Adek Santi, abih suruah den bakarajo pulo, tapi alun juo kunjuang dapek lai. Hei, ya Allah, baa nan ka caro ndak agah. Ah, namo Upiak ko yo, nak tau ajo. Sisah, umua lah manjangkau 60 taun. Upiak ko urang Piaman, Piaman Laweh, kampuang Upiak bana tu. Dari ciek ajo Upiak nan dulu, ah, mandapek anak surang, si Kamal namoe. Suami nan kini ko, gaek nyinyia, bagala WS Rajo Angek. Kawin baru sataun nan lapeh. Mukasuik kami ko nak mangawinkan si Santi jo si Kamal. Tapi ka dilansuangkan ado je masalah e. Pakaro urang japutan. Antah ka baa jadinyo isuak, alun jaleh lai doh. Ha, gala ambo Sutan Maruhun, mamak kanduang dek si Santi, sajak bujang-bujang tangguang tingga jo bako di Bukiktinggi, sampai kini lah baranak pinak jo urang Agam. Sabananyo ambo jajok satangah mati jo bakeh urang sumando ambo Sutan Rajo Angek, karano sajak baumua 6 bulan si Santi ditinggakannyo. Kini sasudah anaknyo gadih gadang, baru inyo tahu jo anaknyo tu, laki-laki kapunduang. Kok kapundung-kapundung malah. Iyo pun iyo. Alun bacarai susu lai nak urang den tinggakan, a kini lah patuik pulo batompangan. Tapi, ko lah nan den kayakan. Sajak uwaiknyo kawin bujang, indak sanang diam, paja dikacacau inyo juo dek apak tirihnyo, sainggo tapaso ijok ka rumah andaiknyo di Bukiktinggi. Galadi e. Kalau nan saeloknyo, tantu iyo, dicarikan lai katompangannyo. Tapi antah baa pulo tio, kareh bana judu paja ko. Nah, sarianu ado urang nan kuat bana datang, mek inyo alun bapadok. Lai taniat nak maambiak anjak kamanakan, mamaknyo manyangkilang. Ai ko gulung bari lah barundiang-rundiang kaciak pulo ka dipasauakan jo anak tapatan awak nan di Pariaman tun. Eh, uang japuikannyo samaha tubo. Antahlah, kumari pentang, pusing den. Pendeknyo, kumari bedo, kumari bedo, kumari bedo. Balerong, Sanggar Teater Audio mempersembahkan sebuah komedi Minang dalam aksen nagari berjudul Kumari Bedo. Bermuatan kritik sosial atas benturan nilai yang terjadi di lingkungan masyarakat kita sehari-hari. Masyarakat yang sedang meniti jembatan budaya antara tradisional dan keterbukaan. Namanya saja baciloteh dan bakucindan, tentu akan banyak dijumpai bahasa pelesetan ataupun keragaman makna atas berbagai istilah lokal di persada Minangkabau yang kadang-kadang menyebabkan timbulnya kesalahpengertian. Untuk itu, kami dari keluarga besar Balerong memohon maaf yang sebesar-besarnya, sehingga mission kami akan tetap sampai di sasaran. Saudara, inilah Kumari Bedo, dikemas dalam kisah yang menarik, kocak, sinis, dan menggigit. Selamat mengikuti, saudara. Komandan, ha. Jan mangguak, sayo goyang lah saketek, ha, manggayo. Ayo baitu. Jo. Angek. Jo. Angek. Ah, Jo. Angek. Baa lagu Ajo ko, ko? Baa? Urang maimbau ndak biaso. Galau eh. Mek lai, angeknyo den. Angek, angek, apo tu angek? Eh, eh, Isah. Eh, kau ko pongah. Pongah baa piak tu, Jo? Pondik, ha? Kalaki basabuik gala sajo, rajo, rajo, manga tu? Ha, cubo imbau, uda baitu, kan lamak tu. Ajo tu kan samo jo Uda. Iyo, nan agak mesra lah saketek. Alah. Iko baajo, ajo. Kok bauda bara ka rancaknyo. Kok baabang bagai atau bapapa, caro urang kini kan. Ah, ka bara manihnyo tu tadanga. Alah, malulah senek ko, Jo. Ba pulang ko mau. Awak lah gaek tu mamesra-mesra ajo tu. Ando tu ka mesra ka dia ajo tu. Mesra. Oi, karengkang. Eh, karengkang, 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 kentang kuntang. Baik, aku lah ajo ko, kuai. Ah, anda. Kau itu salahnyo, jangan salah awak. Iyo, bana jo, kuai. Oh, jan lawan jo awak lai, Jo. Ah, kami marilah duduak. Sah, taragak den di kau. Hah? Ah, ento galak kau. Yo, ajo taragak. Tu, Bang. Kan urang ndak basuo-suo ajo dupiak. Eh, indak taragak manga-manga. Atu manga ajo tu main cecek mitun. Eh, tapi taragak nak maota-ota. Lah lamo lah awak ndak bacangkraman. Maota. Jangan usah. Atu jo. Lah, kalau dietong-etong bana, hmm? Iyo. Lah ampia satahun awak babaua. Tapi, alun juo nampak lai tando-tando kau ka manganduang. Eh? Ha. Aya, ko nan salah di badan awak ko. Weh, alah jo. Di ma juo kan namuah piak baranak lai ko. Eh, baa, jo. Baa. Kito kan lah pasangan gaek, jo. Jan salah kau, saingek Nabi Ibrahim. Nah, lah baumua 90 lah iyo jo baru anaknyo Nabi Ismail. Kan macam itu kaji awak di surau, ndak? Eh, tapi kan sasudah baliau babini jo Siti Hajar. Ha. Oh, urang mudo matah wek itu baru. Jadi? Ah, maso jo bini gaek Siti Sarah kan ndak baa doh, ndak ado baranak wek doh. Iyo, indak. Lai dapek anak, kan indak. Dek karano bini tuonyo tu mandua. Ha, itu sababnyo. Ambo nan mandua tagak kecek ajo? Jo. Indak. Itu buktinyo anak ambo ado sakama jo. Ada, yang tu cando murai di bubuih. Muncung kau. Eh, danga lah dulu. Kan awak mandua tagak. Ayo bangih ka jo mah. Iyo, usah bangih-bangih. Ko, ajo ko lah darah tinggi ko. Ha, beko tajalapak sajo. Oh, ruponyo ajo lah taragak babini mudo, rupo eh, Pak, ya? Indak, indak. Ha, memang dasar laki-laki. Alah, babaun tanah. Tapi salero e makin manjujuik. Hai, ya, ya. Ah, kami urang padusi ko lai tahu ajo. Baa. Kalau alah manopueh, ah, paratian kami kandua ajo. Owek galak wek e. Manopueh. Yo, mangajo galak. Iko, tunggu dulu, nan manopueh ke ai ko? Ha? Iko pulo udah mandanga sajo iduang tampuangok. Ah, itulah jo, nak jaleh sajo. Iyo, nan manopueh. Namo tu. Awak ko lah kakariangan jo. Andak amuah awak baranak lai doh, lah tuo. Oh, macam nan tu. Nah, aratinyo lah karing talago, yo? Iyo, jo. Tu galak jo, ajo-ajo lah buek kaco mah. Iyo ko, iyo lah, macam nan tu ko, eh. Ka baa caro awak, ha? Iyolah, lah kadar awak ka macam nan tu, bialah. Tapi, waden kan lah taragak pulo nak mandukung-dukung paja. Ko itu tu jadi den sabananyo. Iyo. Baa. Kau tahu kau, Isa? Ah. Anjuran pamarentah kini katonyo, baranak musti baduo. Ah, laki-laki, padusi samo sajo. Iko, di nan si Santi se baronak den. Itu kan bagi pasangan subur jo. Jadi? Bukan pasangan karisiak modal Rajo Angek jo si Sah ko. Cucu lain ka dipikiakan jo. Oh, cucu. Cucu, cucu. Iyo, jo. Oh, Isa. Kok taruih den jo mak si Santi, mungkin lah banyak anak kami, ndak? Eh? Amak si Santi jo nak kana, weh, pai bana ka Solok tu. Punah lah awak dek eh. Weh, senek-senek, iyo, Amak si Santi. Senek-senek Amak si Santi. Eh, Sah. Pai bana lah baliak ka jando awak nan di Solok tu. Pai lah jo jajo, piak mangan. Pantang indo nak ka babaliak doh, kana dek den tu, manjilek ludah tu, indak ado di Rajo Angek tu doh. Indak den ka babaliak doh ka Amak si Santi, cuma kan caro urang kini ko nostalgia, namo? Weh, nostalgia itulah ndak pandai weh cek kini kami cek jo, ah. Nostalgia. Ha. Weh, yo, yah. Kalau pantang manga disabuik-sabuik juo namo weh tu jo. Kok, kan ado manyabuik kok, konyo kok, weh. Kok tingga di ayam. Eh, hanyo kau. Waden kau samokan jo ayam, yeh. Hah? Iyo, kau samokan den jo ayam, ko Isah. Eh, bangih ka kau lai beko. Indak jo. Jan kau bangkik-bangkik kan paling lamo den, Sah. Ha. Waden ko lah kumari tabang ko diak. Ka Jawa den lah tabang. Di Lampung den lah bakukuak, di marantau lah den jalang, taji den lah makan sinan. Kalau den ka baliak ka Mak si Santi, eh, lah ka lamo bana. Eh, kau indak, antah-antah ayah ni sabuik-sabuiknyo. Awak babaliak pulo ka Yas Kamal? Ka suruik ka jando kau nan pajudi tu, yo? Yo, bialah. Pailah, buliah disimbeknyo pulo ikua kau. Cubolah. Kok indak den si jundai kan kau beko, lieklah beko. Ha. Kalau alun mamanjek dinding, kau alun bakurih, alun sanang ati den. Cubo kalah. Si jundai kan lah, Jo. Si jundai kan lah. Mamak awak ko dukun gadang di Piaman, Jo. Jadi, waden baa, Isah, kalau kau babaliak pulo ka jando kau? Ka kau tinggakan sajo den tagolek surang. Ah, itu tasarah di Ajo pulo tu. Eh, indak ibo kau jo den, Isah. Hah? Awak lai. Sadiah den diak kau nyabuik-nyabuik, kau ka baliak ka Medan tu. Awak ibo bana ka Ajo. Iyo, samo-samo ibo. Awak iyo bana cinto jo Ajo. Samo-samo cinto tu nyo, Isah. Waalaikumsalam sia tu. Waalaikumsalam. Eh, si Santi anak den, deh. Taragak abak jo kau, Santi. Antuk, jo sia kau kamari diak, deh. Bana lah gadang. Tu baa, indak babi malu bapalun-palun weh jo anak, eh. Itu anak. Kau paguik-paguik ka dia nyo anak awak. Weh lah gadang jo. Iyo lah gadang. Kau ko ka pancemburu, nak pakatuan arah sajo. Kalau jo amaknyo, iyo patuik kau ka cemburu. Mek anak. Bak, Bak, den surang je kamari, Bak. Eh, ento surang sajo ko amak ko kama teh? Ya, mak den di kampuang. Eh, kirim salam sajo ka mak. Amak Santi. Oh, jadi, oh, Santi. Iyo, Bak. Lai juo takana abak di amak kau. Ha? Lai lah, kirim salam dek nyo. Kau ndak ka disabuik ka den. Nah, mak den lai di sico je nyo abak kau tu Santi ni. Ah, eh, janyo, eh, janyo. Lai nyo sabuik-sabuik je abak kau tu, kau pamangih-pamangih nah, abak kau tu gagah Santi. Eh, elok. Santi. Iyo. Gagah ni nyo. Oh, den taragak sabananyo di amak kau diak. Iyo lah, mak den kini lah gagah lo, Bak. Lah tambah rancak. Rambuik kini ndak panjang jak dulu lai dah. Lah nampak kuduak kini lah bapotong pendek. Kalau dulu baju kuruang, kini lah baju dengan lutuik. Lah bacando anak-anak gadih kini. Iyo lah gagah, eh, bantuak urang mudo, bantuak urang baumua 25 taun amak den. Lah, takana di den diak lah masih saisuak. Iyo, ko ha, kok, Bak. Iko ha, ko markisah pakirim amak den. Alhamdulillah, deh, markisah. Kalau den di Jawa nampak markisah ko nampak juo amak kau. Kama den pai asa nampak markisah tagantuang amak kau. Baduo bagi-bagi, ni macam kak lo. Biasolah. Ya, ya, oi. Ado kalau yang kecek ka Bak, cek. Eh, ya, ya. Den, maleh den di kampuang tu kini, Bak, eh. Baa. Amak den tu lah kawin jo anak bujang. Eh, asinyo kau, amak kau lah kawin. Iyo, kawin anak bujang baru gadang baru. Iyo. Iyolah. Iyo, Santi. Iyo. Oh. Bagara-gara kau. Den maleh den. Eh, aku kau usah nambah galak. Indak ka galak lah, lapeh. Jadi pabilo kau kawin amak kau? Lah sabulan. Aden lah den tahan-tahan tingga di kampuang mancaliak abak tiri den tu, deh, dak talok den tu. Banci bana den. Nama nan tuo jo abak? Eh, iya, lah den kecek, anak bujang malah kan baru katubo jo abak lai. Baru bujang baru. La ilaha illallah. Itu amak kau tu cantiak tu amak kau lai, ka mungkin pacak kaciak ka dipalaki kau tu ni, tai kau nyo. Indak di kau lain-lain tu, kau sama. Sumbayang lai lah, tibo lua. Anak den ka di apo ndak bisa doh, liek di kau bisuak kalau indak ado-ado situ beko. Manga kok ka balaki, balaki malah, tapi nan sapangkek di Rajo Angek. Pulang deh baliak kampuang, bacakak siko, baru tibo deh, baru bacakak lo. Ndak ka bacakak doh. Den pulang deh baliak. Oh, weh, Santi, pai dah kau sumbayang ka yo. Yo, den lima tu pai sumbayang, wah. Itu tu, di balakang tu, nan sabalah. Sabalah kangkin, sabalah kangkin. Ama. Iyo, kangkin, yo, kangkin, yo. Siko deh. Eh, itu biliak si Kamal tu itu. Nan sabalah kida. Ado sumbayang tu, yo. Ah, yo, pailah, pailah, pailah. Sia pulo nan maimbau-imbau, sadang mambaco digaduahnyo awak. Mak Dang, den tibo ko, caliak lah. Oh. Hei, Mak Dang, Mak Dang. Eh, alah. Baa mangko surang sajo kau kamari? Ma mak kau? Den ndak di kampuang doh. Den di Padang tampek abak den. Manga juo kau acok-acok ka Padang tu? Kan dari dulu lah Mak Adang larang, karengkang paja ko mah. Den, tampek abak den tantu taragak den jo abak den. Deh, Mak Dang eh. Abak den tu kini lah kayun cino urang Padang. Deh, dulu bakadai-kadai ketek manggaleh nasi di tapi-tapi tu nyo. Kini lah batoko ciek. Deh, lah kayo abak den kini. Caliak lah sapatu den baru, baju den baru, tas den baru. Pitih den badiagiah lo abak den sakauak ah. Baru itu pambariannyo lah kau banggak-banggakkan bana. Iyo tu iyo. Salamo salaruik ko baa, Santi? Baa, abak den? Sajak paja sirah kau ditinggakannyo, kini lah baumua 25, baru tahu jo anak, lah gadih, lah rancak, anak den, anak den, anak den. Yo, tapi kan Mak Dang nan salah. Iyo, kalau dietong-etong bana, Santi, alun tabayia dinyo tu doh utang ka Mak Adang kau ko manggadangan kau. Tahu kau tu? Ye, Mak Dang ko kato abak den. Mak Adang nan malarang abak dulu mambawa mak. Hah? Ado malarang? Yo, tantu iyo. Rajo angek kapunduang. Baranak samo jo kambiang panjang jangguik, kambiang jantan, indak batanggung jawab. Iyo, baa kok Mak Dang larang dulu, kok ndak tingganyo den jo amak dek abak tu. Kok ndak bawo den marantau dek abak tu. Sia mangecekan, ado nan salah? Iyo. Eh, iyolah. Lah diasuangnyo pulo kau dek si Rajo Angek tu, yo? Iyo, kau lah diasuangnyo ko? Ndak ado nyo asuang-asuang doh, den kan lah bapikia kini, kan lah gadang bana den kini ka. Mukasuik Mak Adang malarang marantau, supayo jan tingga harato jo rumah gadang di kampuang, gadang rugi dari labo. Itu mangkonyo Mak Adang tagah inyo marantau, tapi dek abak kau, carai nan dibarinyo. Baa ndak ka berang Mak Adang ka si Rajo Angek tu? Mak Dang. Rajo Angek kambiang. Mak Dang. Apo? Usahlah nan lamo disabuik-sabuik lai, ah. Alah, tu wak lah gaek-gaek bongkeh ko, saling mamaafan se lai. Janlah itu jo nan dikana-kana lai. Iyo, cuma Mak Adang mintak, supayo kau ndak usah acok bana ka Padang tu. Tarok abak kau lai sayang, tapi baa jo induak tiri kau tu? Baliau lai sayang pulo ka den nyo. Sayang? Sayang purak-puraknyo tu, sayang dek di dakek abak kau, tapi di batin bamusuah. Anak tiri tu samo jo sumbayan batin jaleh dek kau. Kau paja matah ma tantu di kau tu. Kalau sayang ayah tiri, baa, Mak Dang? Ah, ayah kau nan baru tu lai panyayang. Oh, kalau inyo lai sayang bana, paibo, pangasiah, pendeknyo labiah dari ayah kanduang. Yo, kan rancak tu. Daripado bainduak tiri, labiah rancak babapak tiri. Yah, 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 Mak Dang, Mak Dang. Mak Dang, den ka pai ka pasa teh sabanta, Mak Dang, yah. Manga pulo ka pasa, baru tibo nak ka pasa sakali. Ado paralu den sabanta, pai nyo. Jan pai kama-kama lai, Santi. Di rumah sajolah manonton TV, marendo-rendo bagai. Mak Dang, den baco-baco buku bagai tu, ah. Mak Dang, den ka maambiak foto, den ari tu bakodak buah ayam gadang, ah. Den ka maambiak foto kodak den tu nyo, ah. Hei, ndak usah kau kicuah Mak Adang kau ko, Santi. Kau pastilah bajanji pulo jo anak Payokumbuah tu, yo ndak? Hah? Manga pulo ka pasa tu? Mak Dang ko sarupo dak tahu se, marasai mudo, saparo raso dak maraso mudo dah sari, langsuang gaek je. Dulu Mak Dang jo tuo baa. Nah, kan bapambole-pambole je nak ah. Mangaku se lah. Eh, alah, paja ko. Talok ditagah, manga kau ka pasa tu mancari urang manggaleh ubek. Ah, dikaluanyo ulanyo tu kok lapeh beko cotoknyo kau dek urang manggaleh ubek tu. Eh, Mak Dang. Eh, Santi. Mukasuik Mak Adang malarang tu, karano paja nan kau katokan tu anak pangangguran. Mularaik beko iduik kau. Andaknyo nasib kau usah sarupo jo nasib amak kau pulo. Iye, Mak Dang. Eh, iyolah. Kini ko Dawan tu iyo manganggur. Danga di kau dulu. Takucawai sajak mudo, taruih ka tuo. Ibo den jo kalian. Ha, caliak amak kau tu. Mak Dang. Ndak salamo inyo ka manganggur, Mak Dang. Bialah kini ndak punyo karajo. Tapi inyo tu lah banyak manyerakkan lamaran. Lah diantang ka kantua bupati gai, kantua balai kota, kantua camaik, kantua lurah bagai. Eh, kalau bisuaknyo jadi pagawai, kan lah rancak lo den dek Madang tu. Lah jadi apo, Dharma Wanita pulo den, babaju saragam, babarih di tanah lapang. Namo den dak Santi lai dah, suak. Eh, Madang, Madang, sia namo den suak yo? Ibu Samsul Nirwan. Deh, bara lah ka rancak den isuak dek Madang dah. Iyolah, potongan paja tu nan ka jadi pagawai kantua bupati. Iyo, biaso batunyo. Jadi pasuruah kapalo desa sajo ndak ka bisa, sadangkan pasuruah hansip alun tantu. Ah, sikolahnyo, ah, sikolahnyo. Bialah, ndak talakik bana di pagawai, suak batani bagai lah. Nan jaleh, awak kan cinto. Cinto den kanyo kawan tu. Heh, cinto ka cinto. Kok hanyo urang tani, Santi, manga ka maambiak nak rang Payokumbuah tu bana, disolok sambuah, disolok sagarubak tulak, di Bukittinggi baitu pulo baoto-oto banyaknyo. Tapi kan ndak sagagah aden. Eh, alah gagah nan ka dipanggakkan. Lai ka manganyang gagah tu, Santi. Kini ko nan paralu, ha. Pitih, pitih nan paralu. Yo, yo, yo lah, beko den kecek ka Uda tu. Suruah cari pitih banyak-banyak ko. Den pai lu yo, Madang. Eh, kama kau tu, eh? Eh, pai manamui pacar den lah. Den pai jan lu. Eh, alah, karengkang. Madang, den pai yo. Kalau Mak Adang larang basuo juo jo paja tu. Eh, lah den kecek, den pai lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pai, pailah. Capek baliak, di. Di. Eh, alah, anak janjang bagai sampai tigo langsuang nyo turun ni. Eh, alah. Eh, salambek ko bana Santi ko. Lah sajak cako dak mananti dah. Alun nyo nampak puncak iduang paja ko lai. An sabana. Kalau dek den janji tu yo janji. Ha, pukua 8 dak mananti dah. Alah 1.30 po ari kini ah. Lah baurek ikua dak mananti jak cako lai. Dah. Alah, ilah, ah, dan kaka ndak aku ah. Oh, dah. Dawan. Alah. Ah, aku nya lah. Dawan. Ih, wei. Ah, ndeh, nanti. Yolah payah Uda dak mananti jak cako lai. Apo dah salambek ko bana ko? Hah? Ndeh, ko yo. Apo lain bodoh ni manti? Potang kitiko awak batamu, eh. Sapanjang pinggu nyo obuk ah. Ah, kini iyolah mode baru nampak, kapalo baru mah, yo. Ah, bilo guntiang ke? Yang nak sabuk patang eh, guntiang. Iyo, rancak nampak kini. Mode namo ke, yo? Lamo dah mananti? Ndak ado akal lai, lah balangau. Lah balangau. Lah balangau ijau dah. Eh, jan bagarah je lai enti. Kalau indak manyumbua jo, Santi, kak 5 minik ajo ah. Ah, babaliak sudah di Payokumbuah. Tak lantiang kan, nanti urang dak ka datang kan. Ha. Wan, janlah bangi-bangi je tu. Eh, ndak apa. Den lah panek di Padang sari ni, oto NPM kamari. Den dek mamujuak mamak dulu. Ndak buliah dek nyo den ka pai kamari ko tadi ko. Den bujuak bae tu dulu. Baru den baru bapisah kamari. Tibo kini birang-birang lo ka den. Eh, enti, indak bongi. Jan pambuak bona. Ah, baitu bona caritonyo baitu. Iyo. Oh, ah, jadilah. Tu ma lai? Eh, gaya nampak kini, ye. Ha. Eh, jan malu deh, nah. Iyo. Tabuk ni. Eh, ah, kini baitu. Ah, kama kito ka pai? Ha, kama awak ka pai jalan-jalan? Tasarah, kama nan katuju dek Uda. Sajan ka Bosnia, se den dibawa. Oh, iya, iya. Ah, manga pulo ka Bosnia dah? Ah, den mandapek ko bangin, urang porang di situ baru. Ya. Jadi kama nan rancak? Jadi ndak indak, cek. Jadi kama nan rancak, oh, den? Tin, kau petel lah, wah. Tin, ha, ka suduik den saketek, ah. Hah? Ka muko musajik jalan ka Kabun Bungo. Ah, situ rancak, tu lah. Kama ka pai ka sumbayang? Wah, ka tu asa lah masuak lah dah. Eh, indak. Situ kan ado pangguang ciek tu, Biskop Gorila, eh, Biskop a namo tu ah. Antah, lupo den ah. Bioskop Gloria. Ah, iyo itu. Eh, iyo samo je deh, iyo itu. Ah, eh, Yanti. Apo, Pelen? Eh, dongan lu. Gambar ajo iyo bana nan si jadi bana. Ah, mangulek deh, mancaliak. Apo Pelen, den? Oh, Pelen nyo? Ndak pelem, pilem gitu. Oh. Iyo. Oh, iyo, iyo. Ah, kok pilemnyo dari Jakarta bana. Apo? Judulnyo ajo ah, nan sajadi. Ah, Mongok-ongok dalam Boncah. Apo tu? Eh? Mongok-ongok dalam Boncah? Ah, iyo itu. Astagfirullah, galak baliau pulo. Iya, iyo mancari gigi pulo. Mongok-ongok dalam Boncah pulo. Iyo, jan Bernapas dalam lumpur, gitu dak urangnyo. Oh, iyo baitu bahaso urang kampuang den tu. Ha, bahaso urang kampuang den, yo. Eh, dah. Ha. Pamarentah kini maanjuakan awak supayo berbahasa Indonesia yang baik dan benar. Ko indak pulo bahaso kampuang bawa-bawaan. Ai, Yanti, tapi pamarentah tu supayo kito back to basic. Ha, dalam bahaso. Ha, back to basic namo. Aja mancari gig jo lai. Aratinyo, babaliak kapado kaasalian bahaso. Ah, itu bahaso datuak-datuak den tu. Ha, jan bagorah. Budaya asli awak ko musti digolakkan. Ha, astagfirullahalazim, golak ini lah. Iya. Ongok-ongok lah moncang. Ah, kini baitu lah, Ti. Ongok-ongok lah moncang musti digalakkan. Weh, Yanti. Aratinyo dimeekkan tu, bai. Eh, Yanti. Ai, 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 Allah, ilah, Allah. Awan den kah, ha? Ah. Jan anjak sakokoh mudiak bonda jo lai. Kini, baitu lah, Nti, ah. Apo, ah? Kalau indak katuju baso kami urang Payakumbuah Pek Ten, ah, ha? Ah, tando indak katuju pulo jo urangnyo dah. Ha, bialah kito bubar sajo. Ha. Ndak, Wang. Bialah den baliak pulang lah, Nti. Ndak, Wang, usahlah jak itu. Ha? Jadilah dah, jadilah. Kito manonton je lah, yo. Tapi, karicih 2.500. Oh. Tapi bapitih 5.000 dah, Wan. Tu, mati agak-agak. 2.500? Iyo, ciek. Mahal bana dah. 2.000 tu. Ah, kok sabanyak itu, ah, yo ndak ado dalam piti nanti. Ah, caliak lu dompet ah. Ah, alah, kau umur, alah, piti bantuak 2.000 piah ajo lah. Yang banyak jo lah, ha, carito. Iyo. Ah, nan ka dapek piti 2.000 ka ongkos pulang balo beko. Ha. Ah, kini bitu lah, Nti. Ah, salang piti Santi dulu. Ah, biko. Ah, udah bayia bisuak. Salang dulu sakali kan. Iyo, iyo, dulu manonton di Solok lah, den lo nan mambayia. Makan rujak di Muaro, piti den pulo nan kalua. Eh, indak den dah. Ndeh, tio raso bak dapek, ndak dapek ditakiak dah. Etong ajo lah dulu. Ha, bara udah bautang. Bara piti Santi tapakai. Abih isuak lah bakarajo udah. Udah bayia kasado dah. Den, ndak masalah piti tu, den tu. Kok piti nan ka disabuik ko ah? Ha, dari mamak den, di lai lo dapek piti ko ah. Sabalah siko, di salepis den ko ah. Ha, dari abak den ko di Padang ah. Tapi piti ko ka dimasuakan Tabanas untuak manabuang, untuak persiapan kawin bisuak. Kok ka mambali bansuan-bansuan, mambali perabotan rumah tangga kan. Awok jati dek kalau tasabuik kawin deh, stik weh. Iyolah. Ayolah. Ah, dapek aka. Kini itulah. Nanti siko sabanta ye. Ah? Nanti siko sabanta. Pai kama dah? Kengke nah, ka gua tajungkang tu nah, ka pasa rombengan. Kok lai laku jakek busuak agak 5.000 jadi juo, kan dapek je karicih duo dek kito tu. Loban, usahlah pai ka situ lai. Ha? Waduh. Kalau baitu, pai se lah awak ka tampek nan ndak mambayia. Ndak mambayia? Iyo, ka tampek rekreasi ka Tengarai bagai. Oh, ade tu. Pokoknyo bialah murah tapi asyik. Ibarat makanan siang pera, ko mah iyo, 1.000 konyang, sakali lompek, duo kali konek, ko baitu deh. Ha, pendeknyo nti, kito cari nan paliang murah mariah. Nan paralu dek kito happy. Ha. Ndak paralu bagai dek awak happy tu doh. Pantaan happy je. Dek awak ciek cukuik surang sajo. Eh, sia urang yo nanti. Alah. Eh, iya. Eh, ka pagili wah, jan piciak-piciak yo lah. Alah. Tapi lah, ka Tengarai je lah awak lah. Alah. Yo lah, bimbiang tangan sini, ha. Eh, sudah tu. Apalah, apalah, apalah. Pai tu lah. Deh. Eh, Yanti. Oh, Yanti. Apo? Kiniak lah duduak. Caliak lah tenai. Ha, ha. Niak lah. Wah, jauah-jauah nak lah. Lah, Den, siko mah lah, Den. Malu dakek-dakek, urang banyak di mudiak, Den. Oi, malu. Jan jak itu bana lah. Kok duduak samo mano urang di ateh parahu ajo. Eh, kalau urang bacewek ko nti, eh, anjak duduak di ateh becak. Ha, baru mesra. Ha, tu ah. Ha. Jadi lah. Ha, tu ah. Ha, kalau mak jak tu ah. Ha. Oso. Ndak den do. Ah, pangaju. Jari ko ndak paham den do. Setuju den do. Iyo, pangaju. Den ndak setuju den kalau pacik-pacik jari ko do. Iya, iya. Kecek tuan den di surau, haram basintuah jo bukan muhrim. Kau siap bona. Malaikat tu kan tahu pulo jo urang bacewek, Ti. Ha, kok sakadar bapiliang-piliang jari gitu, weh. Ah, indak ka dicatat bagai dek malaikat tu dah. Ah, picayo jo lah, Ti. Ndak den do, ndak den. Berang madang den ko. Woh, pom-pom madang inyo pulo. Ah, madang kau dah, alam ka tantu deh. Bantuak ajo nak saminggu deh. Malakek lah urang kuno. Eh, den ndak den. Udah wan ko kasa bana. Tantu den, bakau-kau je ka den. Lah, sorry, sorry. Urang kini ko basayang-sayang, bayayang ko pacar. Den jak si Udin si Minah tu ah. Si Udin tu ba si Minah bayayang. Den jak itu, itu baru mesra. Ko indak bakau-kau se ka den. Oh, baitu mah yo. Yo. Deh, sajuak doh ka lai. Ah, jadilah kalau baitu sasuai kito. Ha. Alah, Yayang. Eh, ado yo lamak ja, ye. Ayo sajuak bunyi. Iyo sajuak bunyi. Kayaknyo ka ati unciang cucuak lamak dah dong, ye. Ha, Yang. Boleh. Ah, itu. Ah, ka lubang Japang lah awak nah. Ka lubang Japang. Ka lubang Japang. Iyo. Masuak guo tu nah, tu nah. Ha, guo buatan Japang. Ha, bola kaniak. Ha, lah taruak-taruak lah udah niak-niak. Lai dah bapitih lai. Hah? Lai dah bapitih. Eh, bapitih pun alun bayia pulo tu. Ye, iyo, apo nan perai kini ko dah? Takanciang je mambayia. Kok ado tukang razia kantuk kini takantuk mambayia. Andeh, iyolah, lah, lah, iyo. Ah, kalau lah 500 ka bawah, ah, lah, iyo, ado banyak pitih, ah. Ah, pek lah, lah. Apo itu? Dah. Dek. Kalan bana dah. Hah? Dah, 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 kalan lah, kalan. Kalan? Kalan lubangnyo. Ma, si kalan. Kalan bini Kak Isa. Eh, kalan ma, kalan ko. Iyo, kalan lubang. Oh, kalam. Eh, ya, ya, kalamnyo puleh. Rugi ajo mah awak, kurici lah tabali kon tia. Capeklah. Eh, dah takuik den tu. Kalau beko jatuah, lonsor bagai beko mah den tu. Ya, tapi cewek namo, cewek apo tu? Den dah takuik den, kalan den dah tahu. Oh. Den takuik den. Ya lah, pantang pantuang, rugi mah lah awak. Oh, ya lah. Ya. Baa kaka lah gua. Ajo. Oi. Si Kama wek nak pai juo ka Medan, Ajo. Ka Medan? Iyo, Ajo. Eh, anu dituruiknyo ka Medan sajauah tu. Wek ngecekkan, wek ka manonton motocross, Jo. Antu galak jo pulo. Motor ya, ai ko. Bapacu oto. Oh, bapacu motocross. Motocross aja, Jo, ko. Motocross ni, eh, motocross kecek pulo, ha. Iyo, itu, Jo. Ha. Sarupo nan di TV tu. Iyo, iyo, iyo. Kau ka pai pulo? Manga pulo awak ka mancaliak tontonan anak mudo tu, Jo? Eh, mano tahu. Kok taragak bagai jo si Kamal. Jan batele juo, Jo, leko. Indak batele, baa indak ku ka si Kamal pai, weh? Iyo, tapi sakali marangkuah dayung, duo tigo pulau talampau. Sabab anak kau kan lain nan ka mambaok kau ka Medan. Kok basuo jo abang teh, jo uda, jo ajo, jo sia. Urang lah samo jo ajo doh. Baa tu? Kok ajo iyo. Ha. Jando lah bapuluah tahun bakana juo baru. Indak. Amak si Santi, amak si Santi, gaek gata. Ada, yang tu mangko basiliperan. Itu awak mulainyo. Awak bacarito ka Medan, lah tibo se amak si Santi. Kan WN mulai tadi. Oh, diganjia. Baa ka ganjia dah jawab lo. Urang tak ado mangana-ngana jando urang doh, bakecek jo jando, jando, jando. Ah, Abas Kamal, Abas Kamal. Pado WN nak ka amak si Santi, jawab lah kecek. Oi, gadang kato bana ka kau diak, baiko. Baa ko iko? Untung-untung panjang juo lah andaknyo hubungan awak. Kalau manangko ko lah badarek-darek ko diak. Di ambo. Antah ka putuih kini, antah baa raso, tapi untuang den saba. Nah. Di Upiak ko iyo panjang atau pendek, ambo tampin jo. Eh, Isa, nan sadang elok sajo lah, Isa. Awak ko lah tuo, nak nan panjang sagalo macam. Ijan batele juo lah, Jo. Eh, sabananyo mah nangko, Isa. Lah. Ha, kalau jaleh lah, Jo. Kok lai si Kamal ka pai ka Medan, yo, pi manamui apaknyo, apo dialah. Den lapeh. Tapi kalau Indak. Iyo, iyo, dah. Dangalah den mangecek tu. Iyo, sakik tipiak dek eh, mah. Ha, sakik baa? Baa indak, ajo tetele je. Kalau baitu, alah. Elok baru ndak mambuang-buang pitih sajauah tu bana ka Medan. Alah, balikanlah ka nan paralu, kok ka sarawa lepis, kok ka ea. Tapi, ka Medan tu ndak cukuik 100 tu doh pitih. Nah, beko babalanjo sagalo macam di sinan, beko kurang pitih dimintaknyo pulo ka pulang ka awak. Kan awak tu kan indak pitih lapau ko kan ka diambiak doh, Jo. Ah, indak, pitih tabanehnyo kan banyak doh, Jo, tu. Ah, saketek, kalau tasinggung. Baa indak pulo doh, Jo. Iyo, tapi kan balain di den, balain di bapak. Oh, punyo awak tantu iyo balain, Jo. Eh, balain. Bajo ko ko. Masalahnyo, Isah, bukan soal pitih. Tu baa tu, Jo, nak, eh? Kok pitih kau katokan di kotak mano diambiaknyo? Ambiaklah. Kan nan dikadai nangko kan awak juo nan punyo, pancarian awak kan untuak anak urang juo. Tapi mukasuik den, indak sodo kandak anak, den luluihkan, Isah. Ah, cubo kau pikia. Kalau anak bujang bajalan jauah, alah, mangarati se lah tu kau. Ado-ado se beko nan ka tajadi tu. Beko nyo bacakak lah. Inyo bapamuleh-pamuleh lah, anak gadih urang lah, ka digemai sagalo macam. Ah, dilakak urang pulo di tangah rami, beko kan aden juo nan ka susah. Lai bana apaknyo di Medan, tapi ko macam nantun. Apak pajudi, eh, ah, itu. Nan tak elok apo mukasuik Jo ko? Nan tak elok baa pulo ko? Itu mah lah macam-macam kecek Jo mah. Apak pajudi, bagaimana singguang gaya, eh? Indak, itu kan umpamo, kok bacakak, kok minun, kan itu nan sabuik tadi tu, ha. Iyo. Tapi kalau indak, yo, awak janyo kau lah, itu nan tu. Anak ambo indak saburuak nan Ajo sangko doh, Jo. Indak tu masak pangaja wek di mamak. Bak janyo kau lah, tasarah ka kau, tapi di den namonyo anak indak barubah, tatap ka dinasihati juo si Kamal nangko, karano anak kau tu anak den, awak ko kalau suami istri. Apo lai, alah, antah payah mangecek jo kau ko. Banyak saketeknyo, sipak bapak pasti manurun jo ka anaknyo. Kalau anaknyo kuriak, anaknyo, ah, jadi kecek urang, eh. Kalau anaknyo, oh, Eh, apo di Jo ko? Iyo, kuriak rintiak, anu, ya, tu entah, nah. Baca caruik jo lah ko. Dah, dah. Oh, baa kan indak pulo. Oh, manyindia kan Jo tu. Indak manyindia doh, Isah. Ka si Kamal ko, yolah. Yo. Mungkin manurun ko sipaik apak tu ko. Jadi, dari kini ko mungkin kito balo, kito luruihkan jalan. Sipaik awak banyak bini tu. Ayo turun ka si Santi. Ah, banyak laki suak wek. Lah ka si Santi pulo. Baa indak pulo. Si Kamal manuruik apak, eh, tadi si Santi manuruik ayah, eh. Payah ko den kau jo Isah mangecek. Dak dapek ko den kalau macam nangko caronyo. Babunyi barau-barau se kau mangecek. Kalau anak talampau baciahkan bana, Isah, indak ka jadi urang beko. Liek lah diak manyasa kau kalau lah tuo. Ha. Nah, indak tu. Baa ka indak tu? Kalau mintak bauruik pulo tu. Nah, kalau lah kuo-kuo, ajo uruik pungguang den, pungguang den. Tu pangananyo lai. Baa ka indak pulo? Sakik tipiak ajo. Oh, kok saketek-saketek si Kamal salah. Saketek-saketek, oh, si Santi elok. Oh, kok ka jadi urang, ha, kok ka jadi karisiak, ha, tagantuang akan nasibnyo surang-surang se tu nyo, Jo. Eh, kok jadi karisiak tantu yo tagantuang-gantuang. Oh, bialah tagantuang, Jo. Ui, wah, aku mangkuso cipeh. Baa ka cipeh dah, Jo, pulo. Dah rame. Weh, rame. Makan rupuak tabajia tu, Jo. Cipeh, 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 tagantuang, tagantuang, eh, ajo, yo. Dah, kawan. Oi. Lah 2 tahun pulo awak bahubungan, ah. Iyo, iyo, lah 2 tahun. Ha. Alah, saru lek, pa. Den lah malu bana den pulang di kampuang tu nah. Lah mancaliak buruaknyo urang ka den. Oh. Bantuak lah gadih gaek den. Den 2 Oktober bisuak ko lah 22 umua den. Di kampuang den saumua tu lah baranak tigo urang. Yo. Den capek lah dah, lamar lah den lai. Sabalah dulu, Ti. Lamaran tu lai. Ka masuak juo lamaran karajo Uda nyo. Karajo ten di Parawang ten nah. Malamar den, jo den. Iyo, nanti Uda bakarajo lu. Lamaran Uda ka Batam ge tingga mananti panggilan ajo lai. Aman nanti. Tidak, den kalau ijazah SMA nan ko daruak-aruak ka ditarimo urang karajo, ndak yakin den doh. Sadangkan sarjana kini banyak manganggur. Deh, Uda ko. Ka jadi pagawai pulo, Da. Daripado maarokkan ujan di langik, ka jadi pagawai, mancak malah Uda batani sajo lai. Hasianyo lai jaleh. Ndeh, enti karajo tani tu bana indak tolok dek den, Ti, ah. Singkek pangana den deh. Kok tibo di ka sawah ko, eh. Awak indak baranjak dari ko ka obau doh. Ha, pangana sapanjang tali katayo ajo nye. Ha, kok manggaleh bagai, baa nyo? Manggaleh? Yo. Manggaleh. Itu nan payah, Ti. Itu nan payah. Sadangkan urang manggaleh di pasa tu indak jua bali doh. Ha, banyak nan indak jua bali. Yo, kalau nan tak banyak dikaukan urang, pai maliang nyo, marampok lai lantangan. Eh, marampoknyo pulo. Ka kantua polisi tu bona, nan manggigia lutuik, Ti, ah. Marasai Uda tantu. Manga ka kantua polisi malangkok tu, den? Tantu, malampok tu, manga ka kantua polisi ka malangkok? Eh, Ti, polisi tu jo nan bongih bana mancaliak urang marampok-marampok dah. Ha, indak ka ibo Santi? Ha? Indak ibo mancaliak Uda kanai tangan? Kalau itu, ado nan rancak. Ah, nan rancak. Putuih se lah awak lai, abih urusan. Eh, putuihnyo pulo. Alah, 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 kau elok kamari bedo ko, iye. Oh, Yang. Yang. Indak dapek Uda karajo nan satahun ko, eh. Ah, kito lari sajo. Ah, kan iyo itu, Yang, yo. Iyo itu rancak. Lari sajo lah Uda surang. Den ndak namuah doh, ndak takao dek den lari tu doh. Eh, indak itu lah, tatumbuak puntiang ka ulu. Lari, kawin kito lari. Eh, ai, ai, ha? Kok kawin lari. Ha. Kok kawin duduak. Yo. Nan pangka ko pitih kini ko. Jua ka disewa oto ko, jua ka disogok tuan kali. Apo nan ka dikawinkan sudah ko? Kok mandi pulo beko. Jo apo ka dibali sabun? Ndak sado jo pitih tu, ah. Iyo pulo, Yanti. Ah, tapi picayolah ka Uda, Nti. Ah, iyo, nak pai Uda pulang ka kampuang bisuak, eh. Dicubo manggadai agak sangenek, eh. Ha, ado sawah jo porak bagai digadaian saketek. Ah, apo kito ka Mak Ruhun? Bialah Uda ka Mak Ruhun tu malamar Santi. Ah, nan ka Tu salanjuik jo baa lai. Hah? Salanjuik baa lai. Oh, beres nyo tu salanjuiknyo deh. Beres baa caronyo ko? Eh, Nti, ontok ajo lah. Dima tumbuah, di situ disiang. Dima banak, di situ dibuai. Ha. Buaian tu jo a ka dibali? Aman, Nti. Pokan di mungko picayolah, Nti. Iyo ndak den jalang Mamak Maruhun tu Bukiktinggi, entahlah. Ha, caliaklah. Ha, picayolah. Entahlah, ndak tahu den tu. Baa caro dek ko. Jadi tujuan waang kamari ko ka manga? Apo, Mak? Anu, mukasuik ambo ka iko. Eh, to the point. Malamar kamanakan mamak, wah, si Santi. Ha, itu, Mak. Ha. Waang lai urang Minang ndak? Oh. Ambo lai, Mak. Asli urang Minang. Nagari ambo ten, pek ten, Mak. Payakumbuah. Kok baitu, lai urang baradaik juo, Mak, yo? Oh, lai, Mak. Baa ka indak pulo. Rumah ambo bagonjong limo, Mak. Baserek lu ka balakang deh. Eh, ndak gonjong rumah ranggai ang nan den tanyoan doh. Kalau soal gonjong tu, banyaklah gonjong Pasar Atek Bukittinggi lai. Mak, jadi, nan Amak tanyoan suku ambo itu? Atau gola pangulu? Itu, Mak. Eh, bia di Agam, bia di Limo Puluah, iyo, atau di ma sajo di tanah Minang ko, urusan lamar-malamar sarupo iko, iyo, musti karajo mamak. Lai bamamak? Oh, awak ambo lai ado mamak, Mak, cukuik. Ha, mamak ado, apo lai pamili? Ha, acuran bai di ompen banyak. Ah, inyo suruah datang kamari. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, kok lai datang mamak ambo ka iko, kan lai ka batarimo ambo jadi minantu deh, Mak. Den tarimo ka jalan minantu. Os, indak, Mak, oi, Mak, eh. Ka jalan minantu? Indak ka buyak den dipijak urang, Mak. Eh, buyuang. Iyo, Mak. Ha. Ditarimo atau indak, itu urusan nanti. Oh, baitu jadi juo. Kini ko, ambo kan, namo ko, Mak, eh? Marosok-rosok namo kini ko, Apo? Marosok-rosok minyak namo, Mak, eh. Nah, itu. Oh. Jadi, itu ambo kiko ko kini ko, eh. Sia garan namo ang? Lupo den. Oh, iyo pulo, Mak, eh. Namo ambo si Wan, Mak. Si Wan namo ambo. Ha, kok namo panjang, agak bajelo saketek, Mak. Samsul Nirwan namo di KTP, Mak. Ha, itulah. Wan. Ha, iyo. Iyo, Samsul Nirwan. Iyo. Iyo, di Payokumbuah tu banyak Wan di sinan tu. Iyo, iyo. Wan tu Uda kan baitu? Iyo, Mak. Namo ang Samsul Nirwan. Jadi, apo usaho si Wan kini? Ambo tamat SMA, Mak, bagian sos. Lai ado ijazah bagai, Mak. Nan den tanyo bukan ijazah doh. Oh. Tapi karajo. Usaho apo? Manggaleh, batukang, bataranak, batani, baitiak, baparak, bakabun. Oh, iyo, iyo. Itu nan den tanyoan. Iyo, Mak, iyo, iyo. Kini ko, iyo alun ado karajo lai, Mak. Mungkin sagonyek lai, Mak, batarimo jadi pagawai. Fotokopi ijazah lah bakirim, foto 3 kali 6, nan tigo buah pulo. Cukuik sado dah, Mak. Tingga mananti panggilan ajo lai, Mak. Ka batarimo, ka batarimo. Bilo juo lai? Kamanakan den batambah gadang juo. Alah. Pabilo masonyo ka jadi pagawai tu? Bisuak, Mak. Mak, sanang kamanakan Mak, suok basuamikan ambo deh. Pendeknyo cogah. Picayolah, Mak. Anak mudo. Nan paralu kini-kini, indak beko ka beko doh. Labiah rancak makan gabelo tapi kini, daripado makan roti bisuak. Tahu ang? Ndeh. Oh, Mak, sawah pusako ambo banyak, Mak. Ha, kok porak laweh. Aman lo, Mak. Alah. Ha. Lai tahu ang. Yo. Aden mancari minantu ndak paralu nan kayo jo arato pusako. Oh lah. Kok kayo bagai lah, banyak parak karambia, banyak parak jariang, banyak parak kalimuntiang. Tapi nan paralu di ambo kayo jo pikiran, bagak manantang iduik, indak pamati aka. Iyo. Iko ijazah SMA busuak tu nan panggak-panggakan. Untuak apo tu? Alah. Nan paralu pandai mancari bareh 2 liter sari, baru layangkan mato mancaliak anak gadih urang. Lai, Mak. Lai, sadangkan ompek gantang sari, dapek den, Mak. Jan ka satangah sukek. Enteng dulu, Mak. Lai, oh, hoi. Ha. Indak manangkok parabola paja ko, bah. Oh, lah. Kalau batani pamaleh, badagang gengsi, batukang dak rajan, ang tunggu sajolah panggilan jadi pagawai, tunggu sampai gaek. Kamanakan den usah dikana-kana juo, Wan. Ndeh. Yo lah, yo tadi alah-alah nak pek mangamang lah dah. Oh, Mak, Mak, kini baitulah ko, Mak. Bajanji den 6 bulan lai, Mak. 6 bulan. Bara bulan? Anam, dak lamo dah, Mak. Satangah taun? Iyo, eh. Kami ko iyo bana lah taroroh cinto tu babaliak ko, Mak. Alah kami bajanji saiduik samati ko. Rancak mati surang-surang sajo. Ndeh, enti lu, Mak, manga dak itu bana lu, Mak. Curito abih. Putuihkan hubungan. Usah tibo-tibo juo kamari lai, Wan. Jajok den mancaliak parangai ang sarupo itu. Indak batangguang jawab. Alah, iyo kore pasang deh. Indak diagak pulo kamanakan deh. Bak. Itu kan si Santi datang tu. Bak. Manga pulo ko lah mangko mambawa kopor gadang kamari, ah? Bak. Eh, baa, nak, baa? Anto manangih, baa, ya, nan tajadi, ya? Hah? Bak, den ka tingga di siko, Abak lah. Ka tingga, iyo jadi, tingga tu jadi, tapi caritokan ka Abak dulu, baa, diusia amak kau bagai. Indak. Iyo tu kalau indak, baa tu. Yo cubolah mangecek, jan mancilabian nan tu juo. Kaya pulo Abak mancaliak, baa. Tu, tanangkan lo angok ko, baa. Hah? Diri den cilako, ai. Ayah tiri den kurang aja. Jadi ditanganinyo kau, di apak tiri kau tu? Ha? Dilapuakinyo baa? Indak. Diberanginyo bantu? Ah, indak. Iya, indak, indak. Kalau sadonyo indak, baa tu manga datang sarondong tokong ko kamari? Pak, awak usah berang-berang caro tu. Den ka pai baliak kalau berang-berang. Indak, indak, indak. Abah indak bangih doh. Indak bangih doh. Cuman antok lah dahulu supayo jaleh kecek kau. Usah manangih juo. Ha, cubo. Anu, cubo. Tanangkan panganah. Nah, baa. Cubo kabakan ka abak sadonyo, baa nan tajadi. Ndak bisa dikatokan ketek di siko, Pak. Indo, indak, indak ka abak kecek-kecekkan doh, amak kau sadang lapau kini, baa. Anu, Pak. Anu, laki abak den tu salah niat. Salah niat? Salah niat baa lagunyo? Eh, ajo nyo ka kau. Ha? Kalau ndak capek den lari, antah apo nan tajadi jo den. Jadi dipangakannyo? Untuang dapek dek den tangkai sapu. Den baek ka kapalonyo, baru talapeh. Eh, iyo gacik tu paja. Ayah ruting pamakan anak, elok digantuang anak apak tiri kau tu. Hah? Mariai. Jadi, baa mangko sampai tajadi amak kau bagai kama wakatu nantun? Mangko ka bisanyo macam nantun ka kau? Hah? Wakatu tu, pagi-pagi sudah makan, pagi den. Baa tadi tu, jaleh-jaleh mangecek. Waktu sudah makan pagi, mak den pai ka lapau, mak den. Ka parak, mak den. Ah, jadi ka parak, mak kau ka parak pagi, sudah nantun baa lai? Suruah den masuak ka kamarnyo, suruah den mauruik-uruik kaki nah. Di apak kau disuruahnyo kau masuak biliak? Iyo. Amuah sajo kau? Iyo nah, mintak uruik den nah. Ah, jadi? Dah tu den dipaguik den kuaik-kuaik. La ilaha illallah. Ha. Disuruahnyo mauruik-uruik kakinyo macam nantun? Iyo, ado tapakihnyo den kuaik-kuaik, ndak lapeh-lapeh den lah dah. Jadi kau dikungkungnyo badan kau? Iyo. Palasi. Ha. Itu suka sagalo dia tu bana. Sambil mancang, kuaik-kuaiknyo leh. Jadi? Dah tu dah lembek-lembek, dah nak ambiak sapu, dah tokok kapalo lah. Jadi kau lakak kapalonyo? Iyo, tu baru lapeh dah lari kalua leh. Oi, ancau kabira wancau. La ilaha illallah. Ha. Jadi lai tau tu amak kau bagai diak. Ha, lai tau amak kau maraso macam nantun parasaan kau? Indak, tapi lai den tinggaan surek di paramesan. Ha, jadi kau caritokan sadonyo dalam surek nantun? Iyo. Bia lah tau amak den tu laki gatau. Oh, Santi. Santi. Mamak. Iyo, cubo jawab kecek abak dulu, jan manangih juo. Iyo lai indak sampai dipanga-panganyo kau? Ha? Indak, indak sampai doh, Mak. Indak, indak picayo abak, indak picayo. Muah kito ka dotor kini, mulah. Manga ka dotor? Iyo, dipareso kau. Badan den lai indak ado, nah. Indak badan kau tu, ndo nan mukasuik dia, indak badan kau nan tu ado. Ha, lai tu mukasuik kau, kok baa-baa kau, kok kan ndak takecek kan di dalam ka kau tu doh. Baa, mangko ka kini. Abak. Ndak ado den babaa doh, lah den kecekan. Eh, baa mangko satia ka bana ko paja. Abak takuik kau lah sampai di pagara inyo. Lai jaleh, nyampang ko lah baa-baa kau beko ka manggantuang diri abak kau Santi. Kama ka den suruak ka muko nangko. Ako indak den pibunuahnyo kion. Ba, baru maromai den sagan doh. Den takuik den siawan apak. Den lai masih suci den, ndak ado tanoda den. Jadi, yo bana lai ndak babaa doh kau. Ndak babaa doh. Lai indak dipanga-panganyo, lai sakadar dipaguik-paguik inun sajo. Iyo, di kampuang-kampuang inun sajo nyo. Ndak tantu den, den barek kuaik-kuaik. Mujua, mujua kalau macam nantun sajo. Alah, ndak baa tu doh. Bialah beko disalasaikan kalau macam nantun. Alah, nyo nangih jo. Nyo nangih jo lah tu. Alah, ilaha illallah. Jadi, di abak andaknyo kau, Santi. Ha? Di abak andaknyo kau yo tingga jo kami lai di Padang nangko. Ha? Tapi, antahlah, rumik rasonyo den, Santi. Rumik, pangakan ko cano makan buah simalang kamo. Baa ado baitu. Takuik abak jo etek di siko. Indak, apo lo ditakuikkan? Den jo rumah den, den jo anak den. Ndak ado urang nan ka manyawek, ndak ado urang ka manyaranto, ado. Kalau soal nantun. Tapi, manga abak cando ragu mambawa den ka ciek? Lah, kumari pentang den, Santi. Rasonyo kalau kau tingga di siko, dangalah. Kalau kau tingga di siko, ibarat kalua di kandang singo, kue, disambuik muncuang buayo. Si Kamal anak tiri abak ko labiah pulo muntikoknyo dari apak tiri kau nantun. Ha. Agaklah ka sarumah tu, ha. Baa ka malintaui beko. Ndak ka susahnyo tu kau. Beko bagal, ha. Kan batabu-tabu tu solonyo beko lai. Jadi, manantulah kini nan tanangan pangana abak dulu. Ha? Nan kini kau di siko sajo dulu. Ndak bagiriak tu doh pangana abak kini. Kalau baitu, ha. Bak, Bak. Ha. Kalau baitu, kawinan sajolah den jo Uda Wan, cewek den nan di Payakumbuah tempo ari den kenang ka Abak tu nah. Kawin sajolah den jo. Baru aman beko. Janyo, tapi janyo kau payah tu alun bapado, nan ka kalian makan beko. Tapi carianlah dek Abak beko. Kok ka disuruah agaknyo lapau, ka di sekolah muntiran bagai beko. Tasarah kek Abak je lah. Nah, tantu doh. Cubo lo nyo bawa nyo kamari dulu, yo. Buliah Abak mangecek jo inyo, bana ka elok, jo cewek kau nantun. Bawa lo nyo kamari. Jadi, buliah awak dibawa kamari, Bang? Iyo, baolah. Ha, pulo ndak ka buliah. Ha, bakanalan tu kan paralu, sia paja nantun, anak sia, di ma kampuangnyo, di ma nagarinyo, lai urang elok-elok, apo indak. Jadi, bisa pagi-pagi pai den ka Bukittinggi, iko tahu den Payakumbuah, den sampaian nyo. Ayo, Payakumbuah, baolah nyo kamari. Mangecek elok-elok jo Abak lah. Jadi, jadi, Bah. Nah, kini kau, anu, pi, lah makan bagai? Alun lai. Nah, pai mandilah dulu, makanlah dulu. Nah, pailah lalok. Tanangkan pangana kau, usah manangih je ndak? Ndak, Bak. Nah, payah pulo den kalau kau manangih-nangih, nantun kambanga ka beko diak. Nah, payah. Ah, iko nyo cewek den nan di Payakumbuah tu, Bak. Gagah, Bak. Oh, iko paja tu, yo? Iyo, Pak. Ah, buliah lah, kalau ajo potongan. Salam lah, yo, Bak. Jadilah. Salam lah, yo, Bak. Ayo salam ciek, Pak. Ha. Ah, itu namo ambo si Wan, Pak. Oh, Wan. Ha. Itu amak mudo den tu. Baa ko, Bante? Oh, kaba baiak sajo ni. Oh, lah elok. Tunggu dulu. Yo. Basia tu tadi kenyo? Oh, batante, Pak. Batante. Iyo, batante. Rancak ni, Pak. Gondak nanti. Oh, ndak diamlah dia. Ndak diamlah batante-tante nantun. Betek sajolah. Oh. Tu kade ajo dia jawab lo. Kade ajo batante. Itu kan caro modern kini ajo tu. Maramang bulu dia. Wah, maramang. Bialah bulu ajo maramang, bulu awak kan rabah sajo. Galak je bulu tu. Den ndak tuju dek batangka-tangka ko doh, malu lah awak jo Uda Wan. Indak, indak batangka doh. Tunggu dulu. Sia garang namo Sutan tadi? Alun bagala deh, Pak. Namo ambo si Wan sajo nyo. Oh, si Wan, yo. Ah, iyo. Kampuang di ma? Di Tiaka Payabasuang, Pak, Payakumbuah. Di Payakumbuah. Asli bona ambo situ. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Uwaik ado juo? Uwaik? Iyo, uwaik ang lai juo iduik. Uwaik a ko, Pak? Uwaik di ma ka tantu die jo. Ibu, induak, amak. Oh, ande. Iyo, kok ande lah, kok biai lah, kok mama, samo se tu nyo. Nan mukasuik lai juo urang gaek ang iduik. Oh, lai, Pak. Lai, coga lai, Pak. Nanak, ado nanak? Nanak awak bujang badongkang baru, Pak. Alun ado anak lai. Binga paja. Nanak ang, apak, ayah, lai juo, papa. Oh, itu lai ado, Pak. Cukuik baru timba baliak. Bak, Bak, ya. Mintak pitih, Bak, den ka pai pasa, antah. Pitih, pitih, pitih. Kana pitih? Den ka mambali sayua. Di uda den ko lamak bana den nyo goreng jariang jo maco balado mudo. Deh, randah selero suami kau. Eh, suami. Iyo, jadilah, ha, ka mambali jaring, yo. Iyo. Yo, leh. Alah pandai mamasak bagai ko, Piak. Santiang masak den matek. Pendeknyo lah bisa mambukak lapau caro amak ko, ah. Mambukak lapau, lapau urang ka dibukak. Manggaleh cando abak tu. Oh, manggaleh. Ha, jadi, iko, ko, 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 ko. Ha. Usah newai lu di pasa ndak, ko, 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 pitih. Capek pulang lah. Oh, Pak. Ha. Oh, ente bagai lah sakali, ah. Kami pai lu, Pak, ah. Pulang kama pulo tu? Mangawani Santi sabonta, Pak. Beko baliak, baliak. Waang kamari ko untuak apo? Ka bajalan-jalan atau ka bakatauan jo kami? Da Wan. Oi. Tingga je lah dulu sabanta, den pai sabanta nyo. Eh, jan lamo-lamo nak. Abak. Eh, Nti, jan lamo-lamo ndak? Indak, sabanta nyo den. Oh, den pai dia. Abak. Jadi. Mak, Etek. Ayo. Oh, den pai deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, takana di den, Wan. Yo. Lah lamo kalian bakatawan? Oh, iyolah agak lamo saketek, Pak. Kiro-kiro 2 tahun lah. Lah 2 tahun? Tujuan bakatawan tu apo? Alah, dek a jo ko yo. Anu-anu, iyo batanyo pulo lai, kan lah jaleh tu ah. Urang dak kenyo den mangecek lah manyauik. Anu-anu, eh, anu-anu, kecek, eh. Anu-anu, panyatang. Panyatang, eh, panyatang kalantang puntang. Dek a jo ko manyangkang, eh, manyangkang, dek a jo ko jo. Kalau ndak tapiliah itu dah lai, kalau tapiliah. Oh, baitu mah, Pak. Ha, baiak dek ante bagai, eh. Ha, nan kami ko, iyolah saniaik samo kasuik andak basampai ko, Pak. Baso barumah tanggo, kami jo Santi ko mah. Itu niaik ko, ah. Oh, iyo, iyo, iyo. Ha, iyo, ndak izin dari apak jo tante. Ha, barati jo, Pak, ah. Ha. Mancari nantun malah mukasuik kalian, yo? Iyo, iyo itu bana mukasuik ko, Pak. Ado nan ka den tanyokan ciek. Ado, Pak. Alah bapadok? Padok? Padok ka, Pak? Iyo, bausaho, cari duit, baa baru. Ondeh. Manompang ka urang gaek juo. Oh, iyo, kok nyo usaho atau karajo, nan totop iyo ndak ado doh, Pak. Alun ado karajo mancari nantun. Tapi sakadar paisi wakatu lai, Pak. Lai ado. Manga tu? Iko, pikek malam ko. Lai obeh, Pak. Hah? Bapikek? Hah? Iyo. Bapikek karajo ang? Iyo, pikek ungge, ungge malam. Jadi ka ngagiah buruang anak urang makan? Kok lai namonyo, kasalah. Ambo ado bulang pikek ni je, Pak. Eh, Wan, Buyuang. Nah, itu badunia namonyo tu. Itu bukan pancarian tu, hobi. Itu caro kininyo kalau mamikek. Baburu, bapikek, itu ndak pancarian namonyo tu, lah jaleh dek ang. Hah? Eh, tapi ganjia lo ko, Pak. Ba. Jan salah-salah lo, eh. Kapotang ko, Pak. Ha. Hei, hei. Lah dibali uge den dek Pak Kari Sampono urang Kubu Panampuang tu nan 100 ribu, ah. Mandonga itunyo, Pak, tacongang tamudo. Ha, manggeliang pulo mak tuah. Ha, soto mintak suak jo, Pak Idi. 100 ribu? Iyo, piti tu lah abih dek kami ka keniak jo Santi. Lah, amuah urang bali 100 ribu, yo? Ah, iyo, itu kalau nan mau. Ah, tu kalau nan mau. Ah, baa kalau nan alun mau? Nan alun amuah? Kalau nan indak mau? Iyo. Iyo, paliang-paliang 2.000 siko diambiak dek Moris tu, nan manggaleh unggeh di Payakumbuah den, yo. 2.000. Iyo. Lai tiok ari mandapek buruang. Nan bagi 2.000 tu dapek agak 10 kali 20 tu, lai 10 ikua sahari. Eh, indak, Pak. Kadang-kadang lah saroman urang pai sakolah ka Bukik dah, ado dapek ciek indak. Ah, turun lah bong katumba lo, bangkai yo. Arati e, dalam sapakan tu mamatiak-matiak balam bagindo je. Lai ka iduik tu, lai ka iduik anak cucu, lai ka iduik, iduik, lai iduik. Lai. Balam bagi. Balam lai iduik, eh, balam iduik, eh. Baa ko paja? Eh, dah tarem-rem tu lebek ko. Oh, baa ko indak, eh, diajo, eh, diajo. Danga lah di kau. Kami ka batanyo dulu. Ah, tolong caritokan, Wan. Ah, kisahkan saketek baa caro urang mamikek. Oh, jadi, Pak. Ah, baa caronyo? Kalau den bapikeknyo, Pak, den labiah ka Bukik Bonjo, ka Bukik Panjang, Bukik Jangek, sagalo macam deh. Sagalo bukik-bukik lah, Bukik Tinggi ndak ado, ndak tajajak salain dari Bukik Tinggi deh. Lah tibo kito di ateh bukik tu, Pak. Ha, lah diraba leh. Lah dirambah samak rasam deh saketek di kuan eh. Oh, barambah tu, yo? Iyo, dicari alamat nan paliang elok. Jadi? Ha, sudah itu lah ditanin balam nan togeh deh, nan santiang deh. Nan togeh. Oh, iyo, nan togeh. Nan santiang. Iyo, iyo, nan santiang. Ha, awak manyuruak lah, buek kok kuruak sanganek. Eh, tu kuruak-kuruak. Eh, iyo, tampek manyuruak, eh. Oh, dalam samak. Ah, iyo, kok kuruak namo kami siten, eh. Ah, jadi, lah sudah buek, tu dipupuah nyuruak antok-antok di situ lah. Ah, kalau tibo balam di nan galianyo, Pak, dah, iyo lah bajelo, awak dak mananti lah, songki ongok deh. Ah, jadi? Kalau tibo nan indak, kok ati digigik deh, salimbado antok ajo, indak taraso deh. Ha, bidan-bidan kalau nak bapikir, salimbado, eh. Iyo, kadang-kadang lah cubik deh, bosan gai. Indak taraso dah, kalau lah ka turun tu balam. Iyo, iyo, iyo. Manyabuk deh, Pak. Ah, tu lah, kalau nak beko kalau umpamonyo, mangguak buruang tu, beko kalau lah balen, wah, kalau nak mangguak nyo sajadi, Pak, kalau lah tibo nan gagok dah ketek aja main-main. Nah, itu lah. Jadi kalau lah umpamonyo lah tibo balam nan lia tadi nyo, dikajanyo balam ang, yo? Iyo, dikaja. Kadang-kadang tibo nan galia manggeseh ka niak, manggeseh ka niak, konai dek jorek. Bajarek ko bagatah? Iyo, nan kini ko ado nan bajorek, ado nan nyo gatah. Oh. Iko nan bacarito cako kan nan jojorek, nan bajarek, yo. Ah, sudah itu kalau konai dek jorek dah, iyo, masuak, iyo, kaduk deh. Masuak, Sakaduik. Iyo, sakaduk. Kaduk namonyo. Kaduk uncang, uncang. Uncang. Ah, jan lopeh. Oh, iyo, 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 iyo. Ah, tu dibawa pulang lai. Iyo, iyo. Manantun malah caro, ah, yo. Lah itu bana, bak pikek dah. Kalau mancanantun ajaran bapikek balam ko, yo rancak. Heh, rancak. Rancak kecek Ajo. Apo kecek Ajo? Rancak, maniayo. Iyo, ajarannyo nan kecek kan Isah, ajaran. Baa dek rancak kecek Ajo? Kalau lai mamikek balam jo balam, mamikek puyuah jo puyuah, itu kan lah dalam bana tu. Ha? Betul. Kok tapaso ka kanai juo, tapi lai batanding tuah atau basanyaring bunyi. Iyo, iyo, kan? Batanding. Iyo, macam tu, batanding. Ah, nan bedo kan indak ko. Dirailia urang manggatah, diramudiak jarek batahan. Baliau jo badia malau burung. Ah, itu namonyo baragiah gadang ka awak tu, ciluah. Buruak laku jahek parangai, indak katuju dek den tu. Asal ikan awak panuah, bialah sangka urang kosong, kan itu, Pak? Itu nan baji, den. Oh. Ni andaknyo awak ko. Jo. Baa. Buruang lai tu nan ado, nan ndak ado bapunyo, Jo. Ha. Siapo sajo bebas mancakau, weh. Buruang lia tu urang. Iyo, suko ati aja lah. Baa nak katuju dia. Ndak buliah basuko ati doh, Isah, ndak buliah bacam awak surang dunia ko doh. Raso jo pareso musti dipakai. Tenggang raso itu paralu. Ha, kok buliah awak mandapek urang dak kailangan, agak-i pulo urang sabalah manyabalah. Di awak lamak, di urang lamak pulo. Itu baru sanang ati urang kampuang. Iyo. Iko indak, nak bacam awak surang, ndak bisa, ndak bisa. Iyo. Ha, itu mangko den katokan, ajarannyo ko, bapikek ko elok. Iyo. Maknanyo rancak, itu nan mukasuik. Jan mamburo-buro, jan kalau mangecek. Iyo, iyo. Jadi, makan jo buruang awak. Pak. Jadi kalau baitu, ndak baik taruihkan bapikek ni, Pak. Jan, jan. Ha, itu karajo maabih-abihkan umua, bubasia karajo tu. Palsapahnyo nan elok, tapi karajo tu maabih-abihkan umua, ndak elok untuak usaho tu doh. Alah, jaleh dah. Alah, alah, alah. Ah, kok baitu aja, ah. Ancak deh nanti-nanti juo panggilan lamaran ni, Pak, yo. Ah, kok untuang ka elok, weh. Tantu bagai batarimo karajo. Ah, di situ niaik sampai, wah. Ah, sasamo mandoakan ajo lah kito jo ambo jo Santi sampai andaknyo, Pak. Wan. Iyo. Wan. Oi. Lai ado urang dalam ka manolong ang ko nak cari karajo nan tu jo? Lai. Manolong. Urang dalam ado? Indak, iyo, ndak ado doh, Pak. Lai tasadio pitih agak sakarung? Astagfirullah. Ah, di ma lo ko pitih tadi? Ah, marangak waang ka batarimo. Pambali duduak yo lah payah. Jan diarok, lai bakaba waang ka jadi pagawai. Bah tarompa upiah ang turun naiak kantua. Ha, baurek ikua ang mananti panggilan, haram ka najih ka barasia. Picayolah. Iyo, iyo, iyo. Jan diarok. Ha. Dicubo-cubo nan mumbang, Pak. Nan pokoknyo yakin. Abah agak ati, Pak, dah. Iyo, namonyo salah mumbang di ma ka tumbuah. Iyolah. Dek, abak kecek urang ko, Pak. Ha. Dek lah biaso bapikek, Pak, balam kan ndak bitu lah dagi urang namo balam. Tambah salah babalamo, ah, lamo lambuik lah ka monang, kok lai. Itu bana mukasuik den. Mamikek balam jo balam, yo tu. Yo, yo. Mancari gaji jo pitih, ah, itu maknanyo. Iko indak, ijazah SMA tu juo nan kundang-kundang ilia mudiak, itu juo nan coak-coakkan ka mancari karajo, ha? Ah, jan diarok, sadangkan kini sarjana sambuah, manambun, manganggur tu ah. Awang nan ka tarimo urang karajo, marangak. Hi. Iko anak gindo sabalah ko baa dia jo? Tamaik we STM, batarimo karajo e di kantua. Anam bapitih, indak ge doh, dak baurang dalam doh, lah, lasuah je nyo. Tapi apaknyo sia? Sia apak eh? Ha, apaknyo tu kan jadi masalah kini. Abah, apak eh kan di kantua lain, ndak manga-manga jo e doh. Indak manga-manga jo nyo kau. Tapi susuahnyo runcing tu, Isa, penanyo tajam, banderanyo sadang tagak. Bandera jo angek garang kan yo tagak pulo nyo. Aku janyo tagak, tagak. Yo, banyak tagak, tagak, tagak. Bandera, bandera tagak. La ilaha illallah, Tuhan. Jadi. Kok galak eh doh. Oh, Pak. Oi. Itu mah, Pak. Baa? Ah, baiak dek tante bagai, eh. Ah, lai ka batarimo ambo jadi minantu ko, Pak, ah. Iyo, karajolah dahulu. Ha, carilah padok dulu, bako baru minantu dipasabuikkan. Alah, jaleh. Iyo, ah, karajo ambo ko, Pak. Alah, kapandaian indak ado je indak. Karajo bapikek jo tiok ari dah. Ah, bulu nan ka dapeknyo, Pak, dah. Ah, baa nan rancak dah ko, Pak, ah. Ha? Ha. Balapau lai taragak. Balapau, alun ado pangalaman lai, Pak. Lai namuah. Itu nan paralu, nan pasuang tu nan tanyokan lai namuah. Iyo, awak mamasak bagai dah indak pandai doh, Pak. Manatiang sagalo macam, ah, itu nan indak bona, Pak. Takilang di mano anak den? Ambo oto lai bisa? Bisa, Pak. Ah, tapi indak mangarati rambu-rambu dah. Rambu-rambu tu mudahnyo tu. Kalau basuo jo lampu merah, di simpang ampek. Nah, usah ditampuah jalan luruih, tapi buliah bajalan serong ka kida. Kan murah tu. Iyo, iyo. Eh, itu kalau basobok jo lampu merah jo. Ah, jadi? Ah, kok lah hijau beko? Kan buliah jalan taruihnyo. Eh, buliah jalan taruih. Buliah jalan luruih, cuman jalan kida tetap ndak dilarang. Nah. Oh, Pak. Ah, kalau kok basuo pulo jo letter, anu, jo letter S, apa? Oh, sosoh taruih. Oh. Pendeknyo carito baranti ndak ado. Sampai habih minyak, bajalan taruih. Nah, itu. Iyo, iyo. Lah jaleh, Diang? Lah, Pak. Kan ndak payah itu mancari rambu-rambu sagalo macam tu. Ha. Oh, Pak, eh. Ha. Umpamo kok iyo ambo ka balapor, Pak, eh, apo caro? Lai taraguak tu, Diang, namonyo. Ha, baraja dulu. Oh, baraja dulu, yo. Jadi anak buah agak satahun. Lah. Iyo. Ha, beko lamo-lamo kalau lah pandai mambukak surang. Iyo. Oh, lah ka sansai pihaknyo, ka dibawo di lapau awak ko? Iyo, beko pulo dikaji kok ka dilapau-lapau sia, nan jaleh kini ko kan balapau dulu, diaja ko paja dulu. Indak bisa jo, indak bisa. Eh, iko dinyo, indak bakaruncingan mangecek, indak bisa, indak bisa. Pendeknyo indak bisa. Eh. Awak kalega ko mah. Anggota lah banyak mah jo. Lapau sagadang kotak api-api ko, ka basasak di sinan. Iyo. Ayo, indak bisa, indak bisa, pendeknyo indak bisa jo. Dangakanlah dulu kecek den, den garinyiak kan paja ko kalau nyo kau den jo kau ko. Garinyiak-garinyiak jo. Jaleh, indak bisa, indak bisa, indak bisa jo, indak bisa. Eh, dangakanlah den. Mangan. Bak bunyi Cino karam pangana. Lah bacokak ata ka di awak. Eh, iya. Ulah, ya, ya. Anu, oh, Pak, ente, apo ilo ambo lu, ente? Ah, ka kamang tu. Iyo, Pak, Pak. Ya, kami langkam cenangko jo konyo, Wan. Ndak diam, takuik-takuik. Ayo, bujuak-bujuak lah, Jo. Bini den nang awak, yo indak dah awak dah. Kamu habian awak aja tu, nya. Ndak lantih kan soman. Bini den nangko ko tamakan di lidah murai konyo, siswa. Jadi itulah lah mancurapi, ya. Ka soman iko bona, ayo, poi lah, Pak. Poi lah den lai. Alah, mujua bana Tuan Marun lai kamari. Sabananyo ambo lah lamo nak manamui Tuan ka Bukittinggi untuak mamparetongkan si Santi ko, ah. Iyo sisah bagai. Tapi, maklumlah awak balapau ko, indak nan baputiak doh wakatu. Indak talakik ka mahkamah doh, Tuan. Ambo pun caro itu, Rajo Angek. Iyo. Tapi, ibaraik bangkalai alun sudah. Ndak sanang diam ambo dibueknyo. Baa lah saburuak ko bana nasib kamanakan ambo si Santi. Ayam sikua musang lah banyak, raso ka lapeh dari tangan. Jadi, buek samantaro. Buek samantaro wakatu. Bah. Bialah nan jadi Bukittinggi dulu. Pendeknyo, lah mambaraik Tuan jo kakak sajo anak ambo tu. Tantu iyo. Kama nyo ka pai kalau ndak ka mamaknyo? Iyo. Sabananyo ambo ko bak makan buah si malakamo, Rajo Angek. Kalau dipaturuikkan ati paneh, iyo, namuah rasonyo ambo pai marambah urang sumando cilako tu ka Solok. Tapi mamikiakan akibaik dunsanak ka Balando pulo. Batua. Suruik pulo pangana ambo kasudahannyo. Iyolah. Oh, Mak. Kecek si Santi, ayah tiri e tu bujang badangkang bana. Iyo tu, Tuan. Ah, sabananyo bukan bujang. Tapi, memang paja tu matah bana baru, kalau dibandiangkan jo amak si Santi. Oh, ndak sabandiang, yo. Ayo, paling tinggi baumua 30 tahun lah. 30 tahun, sadang gateh. Iyo. Antah itu jo mukasuiknyo tahu awak. Ha? Induaknyo diambiak ka jambatan, anaknyo ka disembanyo. Parangai. Itulah laki-laki dan tahu aba, samo jo kambiang. Eh, di awak kini macam nangko sajo, jan manuduah-nuduah urang laki-laki sadonyo. Ndak samo urang bisa. Ha. Iyo, Rajo Angek. Ha, itu tasingguang tu kami. Kok masak sarumpun disabik, masak satangkai dituai. Ha, mukasuiknyo macam nangko. Samo-samo kito bandakan sajo suak si Santi ko, Maruhun. Baa nan ka rancak, baa nan ka elok. Andaknyo. Lah, itu agak dikua ko, aku kurang sihat barangkali ko. Ambo ko lah banyak baangin-angin. Iyo, dah lah, sagalo pasak lah lungga barangkali, mah, lah tuo. Lah tuo. Iyo, andaknyo Maruhun lah. Nan dagok jan tangga. Ha? Aratinyo, nan urang sumando andaknyo jan sampai taganggu pulo nyo jo dunsanak awak, eh. Tapi nan manjulai dijujungkan. Aratinyo si Santi ko, ko baa? Ah, manuruik Rajo Angek, baa nan rancak? Eh, kalau ditanyo ka ambo, iyo, Singkek sajo ka jawabnyo, Nyo Marun. Ba. Yaitu kito pasuamikan capek. Ha. Ambo raso, itulah jalan nan paling aman. Utang lansai, baban talapeh, karangko tagak tasudahkan. Ha, tu pandapek ambo tu. Ah, baa pulo di Tuan? Nah, itu cubo didanga dulu. Sasuai bana. Alah sasuai? Iyo. Nah. Bak mangayuah biduak ka ilia. Cocok bana jo pangana ambo tu. Jadi kau baa pulo, Isah? Cubolah kaluakan. Oi, kami urang padusi ko baa jo, manuruik je nyo. Kalau sadonyo kito lah sapakaik, iyo, baru dicari urangnyo. Iyo, iyo, iyo. Ah, sia kiro-kiro nan ka diambiak jadi minantu ko? Iyo. Sia? Tunggu dulu. Sabananyo, lah. Ibarat tabang nan lah baganek juo ko. Ha? Mukasuiknyo nan lah taansua jo karajo ko. Iyo, iyo. Ha. Kan anak Payakumbuah tu lah lamo bakatahuan jo si Santi. Tapi, indak, indak. Iyo, tunggu tu. Paja tu, oh, paja tu indak. Ambo pun indak setuju doh, Mak. Urang ka dicari untuak minantu ko urang nan gadang suok. Adai, balain-lain dipuga sadinyo. Gadang suok manga pulo iko? Ndak balain-lain doh, Jo. Satiok urang gadang suok ko palitak. Kalau palitak? Kalau palitak, tando pandai mancari bareh. Iko indak, karajo bapikek, lah mati diagak-agak je mamandang ka ateh dahan. Iyo, iyo, iyo. Ah, buruang-buruang nan di bawah lah payah je maangguak-angguak buruang lia. Antah bilo ka turun eh. Ah, itu iyo tu. Sapandapek ambo jo si Sah. Iyo, iyo. Paja tu ndak dapek diasuang tu doh. Iyo. Samo jo manggili itiak batino. Kok talen manga mangecek. Sandiang sarawa lai tajam, tapi sakuih ndak barisi. Ka tu. Tapi cito-citonyo kan lai gadang. Ai, Cak Inam jadi pajabat, kan hebat. Kalau kito nak mancari nan gadang juo, di ambo ndak gadang suok nan paralu doh. Apo tu? Indak pulo gadang cito-cito, tapi gadang sarawa. Gadang sarawa. Itu nan katuju. Gadang. Gadang sarawa? Sarawa gadang. Ka barando, eh. Bukan. Kalau sarawa gadang, tantu sakuihnyo gadang pulo. Oh, itu. Sakuih gadang mangandak isi, rajin mancari pitih. Ha, itu mukasuik ambo. Nan tujuan ambo, dangalah, baganti-ganti lah mangecek. Ayo. Nan tujuan ambo macam nangko. Iyo. Karano paja tu nampak-nampaknyo lai batakah. Ha, lai agak bungkuak kayu ka bajak ko, eh. Ah, kito aja manggaleh sambia inyo barumah tanggo. Bialah naknyo baduo bakandurang mancarikan iduik beko, untung-untung nak urang ko bi mampek. Ha. Mukasuik ajo dipokoki manggaleh, Ton? Iyo, sakadar tanago awak. Ha, dipokok. Helah, bini rancak dapek, rumah bahasilkan, pokok diagiah. Ah, baitu mukasuik ajo. Antu ka dianyo, alah, kan kuah alah. Tatunggangkan nasi juo nyo. Ah, lamak bana jadi laki-laki kalau baitu, Bajo. Hei, bamulonyo tu payah awak, Isah. Picayolah kau. Indak bisa, Jo. Mangko indak bisa, baa? Pendeknyo indak bisa. Indak bisa. Sabananyo, sabananyo niaik Rajo Angek tu yo rancak. Ah, rancak. Rancak. Kamabian pitih Upiak, alun lah, Jo. Eh, danga dulu, oh, Usah. Tapi ayam nan ka ditaruhi bukan potongan ayam nagari tu. Iyo. Nanti-nanti no manyasa kito. Umpan abih ikan tak dapek. Ayo. Picayolah ka ambo. Sio-sio Rajo Angek. Ah, sabana tu, Mamak. Eh, danga kalau di kau, eh. Kalau macam tu nio malah, kalah malah den. Ha. Duo lawan satu tantu iyo, tasapik den. Ah, kini sia tu nan nampak, kalau indak jo paja nan tu sia tu. Ah, cubolah didanga pulo usul baru. Buliah dipatimbangkan basamo-samo sia. Cubolah, di Marun sia. Bah. Alah, yo. Di kau bah, Isah. Untuak mambutun sajo. Cubolah kaluakan tadi, cirupak piua bana kau. Sia nan nampak? Isah. Sia nan nampak tu, Jo? Eh, awak batanyo, batanyo pulo. Baa. Iyo, ndak nampak doh. Di Marun ndak nampak doh. Baa tu, Mak? Di kau Isah, indak ado doh. Mandanga lah, ah, mandanga ka mandanga, sitari. Iko lah nak nan ambo katangahkan lah. Ah, rancak. Usul ko. Rancak, rancak. Sia urangnyo? Nak mandanga pulo kami. Tadilah. Adopun ambo ado bakamanakan bujang surang. Kini inyo mambokak jaik di Batam. Mudah-mudahan lai sadang tagak tali inyo kini tu. Nah, sakironyo tapung lai raso ka jadi pinyaram, nak ambo mupakati ka kampuang jo urang gaeknyo. Sudah itu, ambo taruih ka Batam, mampakati urusan nangko. Ha, baanyo kok mancanantun? Si Pendi jo? Bukan. Abangnyo si Ramli nan bacakak jo si Kamal tempo ari. Lai takana dek kau, anak kau nan marasai. Oh, iyo, kok itu yo sasuai bana awak jo si Santi tu mah. Kan lai sasuai tu. Samo-samo tinggi sumampai weh. Ah, iyo. Rancak tu, ambo sasuai jo. Iyo, bak jangguik pulang ka daguak. Kamanakan baa jo Rajo Angek? Oh, kamanakan kanduang dak baanduak-anduak, kontan. Cocok, Tuan, picayo je lah Tuan jo ambo. Antilah, antilah. Jadi, Tuan Maruhun ndak satuju jo kamanakan? Ndak, ndak. Alasan ndak satuju tu apo? Pendeknyo, tak usahlah. Cari sajo nan lain. Rancaklah tu, Tuan. Tali nan kandua dipatagang baliak, Tuan. Pabialah nak kanduanyo. Eh, tunggu lu. Tuan Maruhun lah tahu jo kamanakan ambo tu? Alun. Iyo kan, iyo tu. Kalau alun tahu, apo nan manjadi matan bana di Tuan kini, mangko manggeleng panjang sajo, bah. Daripado jo kamanakan Rajo Angek, labiah satuju ambo manarimo anak Payokumbuah nan binguang tu. Eh, baujuang kecek tu, Tuan. Hah? Kok baujuang, kok batapi, nan jaleh ambo ndak sasuai. Karano kamanakan Rajo Angek? Sinan tibonyo. A baa bana jo diri den? Baa, tolong jawab. Ndak paralu dijawab. Paralu dijawab, baa. Wai, oi, wai, manga wai ko. Eh, kecek mangko tak jantan tu, den maleh den. Nah, jadi jago-jago nu, ula-ula lalok. Alah tu jo, alah tu jo. Ha. Indak bakareh-kareh doh. Cuman den paralu kini ko mangatahui, ha? Baa mangko mancanantun bana jo kamanakan den, a nan salah dinyo, karano badandam jo Rajo Angek? Ah, cubo ingin panjalasan saketek, cubo. Ah, kini ko rapek atau manga? Iyo, rapek. Rapek kaluarga. Iko nan rapek. Biasonyo urang rapek, Rajo Angek, mancari parsatujuan. Itu bana nan bacari. Tapi, kalau mamasokan kandak surang, itu bukan musawarah namonyo tu. Kini ambo dak satuju, abih urusan. Urusan alun abih di sinan sajo. Alun abih urusan. Tu manga tu namonyo? Mamaso ambo supayo manarimo? Iko bukan urusan mamaso. Dan siapo sajo buliah ndak sapandapek, siapo sajo buliah ndak sasuai, Tuan barhak manulak kamanakan ambo. Tulaklah. Tapi, kecek usah maikua etek jantan. Ah, itu nan mintaknyo. Hah? Oh, lah jaran bakabiah jo Rajo Angek karano dunsanak sinan den tinggakan. Silakan sajo. Silakan. Cuma, tolong ingek, sabab musabab mangko sampai amak si Santi ambo tinggakan baa. Salah sia. Ndak dahulu. Maruhun dahulu nan managahkan mambawa ka marantau, ndak? Eh, alah. Nan lah balipek tu tak guno dikambang baliak, Rajo Angek. Nan nyato kini, ambo ndak satuju manjodohkan anak jo kamanakan Rajo Angek, abih. Sababnyo baa? Ambo kuatir. Sakironyo bagian anak-anak ko singkek, tantu putuih si Santi beko babako, itu sajo. Ayo, itu bana nan ambo mintak dari cako, Maruhun. Kan lah duduak bola namonyo tu, kalau itu alasan, ha? Kok mamanjek lah basinggarik tu namonyo, kok mancancang lah balandasan. Takuik si Santi dak ka babako, kok nyampan singkek hubungannyo kan mancanantun. Iyo. Nah, iko indak. Ha, satasabuik kamanakan Rajo, antilah, ndak katuju den. Baa bana diri ambo ko? Urang asa pamaliang, parampok. Oh, ah, tu kok magak-agak mangecek saketek. Kok takiluah ambo cako, Rajo Angek. Dibari maoh lah malah dek Rajo Angek. Kan lai ndak lupo sinan Rajo Angek, ndak? Ah, iyo, sabananyo bukan mukasuik ambo baitu. Ah, sudahlah, sudah, sudah, sudah. Sudah. Di ambo nan paralu jaleh. Kini lah jaleh. Ah, tutup buku. Alah. Tuan kan alah tau juo, sipaik ambo ko dari dulu kan mancanantun. Rajo Angek sajak di rimbo, Rajo Angek juo sampai kini. Ah, jan tapancing-pancing tu andaknyo. Awak ko lah bituo-tuo, Maruhun. Iyo. Nah, lupo kali maso nan lamo, jan pado bagali mampeak beko. Jadilah kalau baitu. Ah, jawek salam ambo, oh, maaf. Ah, jadi, maaf, ndak pulingan nama doh. Ah, samo-samo. Ah, samo. Ambo bari maaf pulo. Iyo, iyo. Alhamdulillah. Eh, takuik kau mandangakan, Yesah? Sabana takuik piak cako jo. Syukur lai bi takana awak lah bituo-tuo. Tadi tu deh, gaca paruik piak mandangakan, raso-raso ka bacabiak. Ai, indak, Sah. Ambo kan lah tau bana sia baliau ko. Ah, kini baitulah. Lah. Iyo, baitulah kini, ah. Nak balayia manantang pulau. Iyo. Malah. Iyo, namuah je lah rapek kito ko dikataruihkan. Sampai ado kapasatujuan. Kan satuju tu anaknyo. Iyo, itu satuju. Ah, satuju. Iyo, itu mukasuik awak. Iyo, satuju. Iko kau maminteh-minteh kecek. Wadah nan sudah leko kalau kau Iyo, beko lah dulu. Dek bapanih-panihan cako, eh. Ah, iyo, satuju. Ayo, piak masuak lah, cek. Ah, masuak lah, masuak lah kau. Paretongan tantang si Wan lah matah. Lah. Kaji tantang si Ramli lah tamaik. Alah. Kini ambo ado usul baru. Sia tu, Sah? Katangahkanlah. Urangnyo ndak jauah lenggang dari katiak doh, anak ambo. Hah? Lai ado kau baranak bujang, Sah? Nan tadi, Mak. Nan basalam jo Tumangguang tadi, nan jolong tibo, kan nan ambo tu, si Buyuang si Upiak Sinan, jarek samato bundo kanduang, putuih ndak ado ka dikaulehnnyo, Rajo. Oh, nan kuniang ketek cako? Oh, ndak kuniang ketek doh, Mak. Gadang badannyo tu mah. Tapi dek Tuan manampak sadang duduak, ayo agak ketek rupo, eh. Oh, barubah-rubah bantuaknyo mah yo. Sia ayahnyo tu? Eh, lai urang kampuang awak juo. Kini wak e di Medan. Baa gati? Di ambo satuju. Antah di Rajo Angek? Baa pandapek Ajo? Ndak. Apo salah yo anak ambo? Anak ko ndak basalah, tapi di den ndak katuju. Rupo e awak baleh dandam yo, Jo? Nah, ndak. Kamanakan e, karano kamanakan e ditulak. Bukan baitu. Anak urang ditulak e pulo. Indak macam nantun doh, Isa. Yo, tantu aden Apo nan bukan baitu? Apo? Eh, ndak tu. Sahinggonyo di den ndak katuju anak kau. Ah, iyolah jaleh Piak mah. Dandam. Tantu baliau ko punyo alasan pulo, Sah. Cubo kito danga. Iyo, nan dinyo se konyo ka dicucuaknyo. Cubo, cubo, cubo. Apo alasan Ajo? Alasan ambo? Yo. Si Kamal tu jo si Wan anak Payakumbuah tempo ari tu satali tigo uang, bak baruak batuka jo cigak, sinan juo gandang babunyi lai jaleh. Aja maino jo. Apo karajo anak kau tu, Sah? Lapeh sikolah, alun basambuang. Manganggur panjang, alun basambuang, yo apo lo. Kok ka manganggur, kan ndak manyeso ajo doh. Nah, ndak tu. Kiriman ayah e, yo taruih tibo dari Medan mah. Karajo nan ditanyokan urang, bukan soal pitih, ko lah bamurai pulo. Kok indak ka ditarimo, indak baa doh, Jo. Oh, iyolah. Ambo kan cuma mausulkan, banyak urang nan mintak anak ambo tu, Jo. Usah diagiah, Sah, payah tu manggadangnyo kalau diagiah urang. Mamaknyo alun tantu ka manarimonyo pulo lai. Untuak apo ka di kami disiso urang? Macam nan tak laku pulo anak awak dibuek e. Diganjianyo, tapi awak rapek. Rapek ka punduang. Ambek, Cah. Alasan Rajo Angek karano paja tu manganggur. Iyo itu, karano manganggur. Ah, kan ndak ka lapeh baban dari kapalo tu beko. Si Wan manganggur, si Kamal manganggur. Aya aratinyo tu. Balain pandapek kito. Ah, baa ka balain? Di ambo namonyo, basi baiak diringgik-i, pangabek padi jo daun. Nan ka payah ambo juo. Tak usahlah, Tuan. Ambo cabuik usul ambo tadi. Batal, batal. Tunggu dulu, Sah. Alun sinan tibono tu lai. Kalau manyabuik soal payah jo baban, baa mangko Rajo Angek namuah mamokoki anak Payokumbuah tempo ari? Ah, kan itulah, Rajo. Daripado mambela urang, rancak anak awak sandiri nan kito bela. Inyo tu labiah sayang ka urang dari ka anak ambo dek Tuan. Bukan. Dewek e kan cuma anak tiri. Bukan baitu, Sa. Apo juo nan bukan baitu, Rajo? Ah, batanyo den saketek. Ah, ka jo tanyoan. Sakironyo, ha, si Kamal jo si Santi ko dipajadikan, lai ndak ka barubah anak di kau, Sa? Lai jo. Lai ka samo mambela anak kito isuak? Lai jo. Kok batingkah-tingkah anak urang isuak, lai ka kau patagak anak kau? Lai jo. Lai, lai, katonyo. Baa tu nak ka lai pulo, lai baa nak ka tagak pulo, eh, tagak lah jo. Eh, baa pulo ajo ko. Baa nak ka tagak upiak lo. Eh, kan alah Rajo Angek sasuai namonyo tu. Ya, alah, alah sasuai namonyo tu, alah. Ah, kalau lah macam nantun, tapi kalau bapaik-paik tu sisa namonyo, ah. Baa ndak paik doh, Jo. Eh, paik. Eh, paik. Ah, jadilah. Ambo tarimo. Alhamdulillah, syukur. Ah, kini macam nantu lai, Sa. Apo lai, Jo? Pailah kau jalang mamak si Kamal ka kampuang barisuak. Alah. Jadi? Kabakan asia mupakat awak ko. Kok lai bisa suai mareka itu, beko dijalang malah manuruik adat nan balaku di nagari. Kito kabek lai jo paretongan. Lai tarang? Tapi lai ka namuah si Santi jo anak ambo beko? Eh, itu urusan ambo lah tu. Kamanakan saparentah mamak. Apo lai nyo lah bagalinti bana jo si Wan tu. Eh, gampang. Ndak usah kau rusuahkan soal tu. Ndak talok di ambo mamujuak caro baiak-baiak. Yo. Patuik diubek-i, kito carikan dukun nan santiang palaraknyo jo paja tu. Ah, tu ah. Alah, iyo. Di kampuang ambo lai dukun nan santiang mamisahkan urang sarupo tu. Lah takana dek ambo tu. Eh, alun ka mangok kalua badan bana lai kito, Sah. Baa bitu, Tuan? Di Rajo Angek apo dan indak, malaikat mauik tapai danau tu. Ndak, ndak, ndak ado lai, mah. Ndak ado lai lah, lah banyuik sodo. Nah, basimpan-simpan dek sari nan ketek-ketek tu. Sungguah, sungguah ndak ado lai. Awak lah gaek itu juo, baindak-indak. Karaknyo kan lai tingga juo. Alah, lah takana ajo deh, Marun, lah lamo. Bah, ka indak pulo. Ah, jadi baitulah. Ah, Tuan Marun, Sah. Sakumbali si Sah dari kampuang beko, ah, kito lanjuikkan musyawarah awak ko. Jadi? Ha, langkah-langkah apo nan patuik kito tampuah, ea urusan nan patuik kito awai. Ha, kini sampai di siko dulu, kito makan dulu. Ah, iyo. Ha, ayo, nasi lah dingin. Nasi alah, nasi lah dingin. Ha, malah, malah, malah. Makan lah. Makanlah, makanlah, Tuan. Masak cako lah, ya. Iyo, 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 iyo. Da Wan. Patang amak den jo abak den lah barundiang-rundiang. Samo mamak den bagai. Iyo. Tu barundiang den ka mampajodohan den si Kamal tu. Jo sia? Jo si Kamal? Iyo, si Kamal anak etek den tu. Alah, anak bini abak den, amak tiri den tu. Iyo, iyo. Den ndak tuju den nyo, capek lah Da Wan, kawin lah den lai. Capek lah lamar den, capek lai. Den pado kawin jo si Kamal tu, bialah den ndak balaki. Oh, yang tiontok lalu, manangih je. Nanti tak isak je lalu. Lah ragu kakak. Sakik ati den, ndak tuju den. Iyo, ontok lah. Ndak tontu nunggu dah sobuk dah. Ha, ontok lalu. Sobuk ka sobuk, mato den lah sobak den nyo mikian. Eh, yo, kini baitu, Manti. Nan pontiang, nan pokok, oh. Santi kali ndak ka bakisah togak dah. Ha, kok pangona atau pikiran balai, kali ndak ka barubah dah. Kalau lah barubah pikiran, ndak basuo den jo Uda tu. Diantakan malah den dek abak den ka gaduak tu nak. Eh, indak ka gaduak, indak ka ken doh. Mukasuik Uda, Santi kan lai totop juo jo pado pandirian. Kan iyo lai indak namuah dijodohkan jo sanak tiri ayah Santi tu doh. Indak den doh, ndak tuju den paja tu doh. Untuak apo den paja kuruih kariang tu? Mapinis, matonyo cakuang pucek. Alah, alah, alah. Indak sagagah Uda Wan doh. Jajok den mancaliaknyo. Tapi den takuik ka diubek dek Madang supayo tapisah dari Uda. Ka diubek nyo? Ka mancari dukun hebat. Wah, ka mancari dukun nyo? Yo. Oh, lah, lah, ko lah bedo. Ah, tapi baitu, Nti, ah. Ha? Kalau pakaro dukun ka dukun, ha? Atau nang ajo lah, Nti. Alun ka mongok kalua badan Uda Santi ko lai. Ha? Ha, kuah, ha, kuah. Apo ciek lah ko? Apo ko? Ha, ko nyo barangnyo dia. Ha, mudah-mudahan Santi indak katolok dek adiak a dah. Apo isinyo ko? Isinyo? Eh, ko nak ajo lah. Ha, tangka ko tangka nan sajadi ko. Tangka urang aluih lai, tangka urang kasa, tangka sijundai. Ah, nan pokok longkok dalam nanti. Pakailah. Piti nan paralu dah. Bukan nan jimek-jimek macam iko. Tak ado den ko. Iyo, untuak a piti? Ye, untuak apo piti je nyo pulo? Untuak ongkeh ka Jawa, kito lari se lah ka Jakarta. Ado famili den manggaleh di sinan, manggaleh karpet di Tanah Abang. Di sinan beko kito cari kali, angku kali kito cari di situ. Nan ka manikahkan di bawah tangan. Piti nan paralu dah, piti. Oh, iyo, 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 iyo. Capeklah, carilah den, carilah kan. Jadi, jadi, jadi. Tahu den. Jadi, jadi. Ah, jadi malah. Ah, tapi baitu Nti ah. Wah, lai. Basoba jo Santi sangenek eh. Eh, soba lai, lah. Isuak soba ka soba sa, suruah den. Eh, Nti, Uda jua balam pikek Uda lu. Eh, lai ka laku balam Uda tu teh. Eh, jan salah-salah, Nti. Sumbari ah, ha? Alah diogo dek mak mertua urang Sungai Angek tu 60 ribu piah. Ah, jan salah-salah. Nti tahu. Ndak cukuik tu doh, Da. Ha, tu baleh. Paling kurang persiapan awak tu 300 ribu. Oh, banyak. Eh, kok paralu labiah ah? Eh, murah kan, eh. Ha? Kok indak cukuik biko, Nti, eh? Ha, lari ajo awak ka Lubuak Basuang. Di situ ado koco palangkin Uda samo sakolah sisuak. Ha, kito solang pitinyo. Aman den, Nti. Ha, apo pulo nan ka sarik? Ha. Kalau ijek tu, ha, yo. Rancak jo tu. Ha, yo, ha, jo ka lalai. Nanti den jua lo barang den ko, ah. Ha. Ai, sabarek limo ameh ko. Pendeknyo, kalau bapiti di tangan, yo, mudah mambuek rancana ko. Oh, yo. Ha, oh, yo lah, lah paham dah nanti. Ha. Alai. Ah, itulah, ha. Ah, kali ndak ka bagogeh bona dia. Kali ndak ka taguluk deh. Kali ndak ka bagogeh nanti dia ko kini ke. Ah. Piti, yo, piti yang cari. Piti lu. Ah, sagonyek lai ado piti ndi. 500 ribu piah. Ha, dari ma piti ka dapek? Piti tu? Yo. Eh, piti tu gadaian sawah pusoko mak jiran den. Nan, inyo lah setuju nyo. Tingga mancari urang ka mambali ajo lai. Ah, nan pokoknyo aman se lah nanti. Ha, dicari. Tananglah. Ha, kalau itu ado aka dah. Ha, ado. Ha. Nampaknyo Mak Dang den agak mato duitan saketek. Udah agiah ma nyo piti 500 ribu tu ka baliau. Supayo bisa ka dibatakannyo urusan jo si Kamal tu, disogok jak urang kini neh. Eh, yo, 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 topik bana ari. Ha, kalau ndak tarimo, baa ka? Ha. Ha, kito ambiak kongkoi kawin lari, lai tu yo. Aduh, andi, kalau saroman tu bona sabananyo sayuak dalam ati urang kini ko. Duh, deh, dendongkuang lah dado ko dah rancak. Ha? Yo, sanang ati kini nanti. Yo, Wan. Ha, yo. Den kok iyo jadi wak ka Jakarta tu. Yo. Den lai ka bausaho iduiknyo. Den lai bisa manggaleh, kai. Iyo. Pokoknyo nan paralu dek den tu halal. Halal, iyo. Deh, tapi ado den basaraik, cek. Ah, sarak den. Pokoknyo laki den isuak, Uda Wan maksud den, eh. Iyo, iyo. Tak buliah gengsi-gengsi doh. Oh, ndak buliah dah tu. Di Kota Gadang tu. Iyo. Kalau den ingin punyo anak bagai beko. Sudah kawin den, anak den lucu-lucu, pastilah. Iyo. Den tuju den, kalau laki-laki si ini, kalau perempuan, sia namonyo? Iyo. Kalau laki-laki si Dino lah namonyo nah. Oh, jadi, jadi. Kalau padusi si Dini. Iyolah, sabananyo Santi yang jadi. Iyo. Jadi inti, pintak tu. Tuju dek Uda Wan namo anak awak. Laki-laki si Dino. Yo. Padusi si Dini. Den itu nan tuju dek den namo. Mulo namo urang moderen, stek. Iyo, jadi, jadi. Ah, pulo. Nak awak ka Jakarta deh dah. Kini lah capek lah cari aka lah dah. Jadi, jadi. Aman dah, tonang lah. Lah, deh nanti, bila tanang lah, hati dia mananti, cek. Basaba, mo. Jadi, bialah, tapi jan lamo-lamo dah. Eh, indak lamo lambek jan, indak ka lamo dah. Barakaik doa kito basamo, Jo. Mudah-mudahan niaik baiak kito tu lai disatujuinyo dek niniak mamak ambo di kampuang. Alhamdulillah. Bilo baliau-baliau bisa manunggu kadatangan kami? Bilo je. Sareknyo 4 ari ka sabalun datang, kirim kaba kian. Supayo bisa pulo langkok urang manti. Bilo nan rancak kito pai, Rajo Angek? Kalau di den sumbarang sajo. Pakan muko jadi, barisuak jadi, pabilo sajolah. Ndak baa doh. Nan pangka usah ari Akaik. Baa pulo tu ka mancaliak nantun mangko ndak buliah ari Akaik? Itu acara baburu. Oh, la ilaha illallah. Kok dapek ari Kamih, atau ari Jumaik lah. Iyo. Pendeknyo asa jan ari Minggu. Ah, sudah tu, paralu juo ambo sampaikan kuah, yaitu manuruik kaputusan kami di kampuang kueh. Ah, si Kamal ko iyo musti bajapuik. Dijapuik dari Pariaman ka Solok? Kok ka Solok, kok ka Bukittinggi atau ka Padang, tasarah. Nan pokok dijapuik. Buliah. Jo Honda, Tuan. Aman tu, usahkan jo Honda. Jo teksi kito japuik. Ah, macam nangko, Tuan Marun. Barangkali nan dimukasuik manjapuik ko, manjapuik sacaro adat. Iyo itu, Tisah? Iyo, japuik adaik. Baitu caro kami di Piaman. Iyo, iyo, iyo. Oh, baitu. Kalau ndak dipanuhi, baa? Tantu marapulai ndak tabaok. Kalau kami ndak namuah manjapuik jo Honda? Orong baralek. Ah, bialah orong. Ha, batele namonyo tu. Ndak batele-tele doh, Sah. Si Kamal ko bagindo ko, Tuan. Oh. Kok bagindo, kok raden, kok Tan Sri, tasarah. Eh, iyolah. Curito japuik jo Honda ndak ado. Ndak ado. Kok japuik jo siriah langkok dipanuhi. Ah, ndak ka baluluak dapek cikarau doh, indak ado surek eh. Lah. Kalau si Kamal cikarau, si Santi kumpai. Oh, walah, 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 walah. Iyo ka samo-samo baluluak kito. Bia. Isi pulo adaik kami, itu baru di tangah tulang pungguang. Eh, iko bategang-tegang nampaknyo ko, ndak amuah salasai ko doh kalau macam nangko. Tuan Maruhun, manangko lah nan elok, alah. Adopun kabasaran naiaknyo urang sumando bagi kito tanah Minangkabau ko, tantu iyo dijapuik. Iyo, mangarati bana ambo. Eh, tunggu dulu, sampai-sampai kan ambo mangecek ka ujuangnyo. Tuan tahu, kalau ragam panjaputan tu balain-lain tiok daerah. Ha? Pusako salingka kaum, adat salingka nagari. Nah, tuah di urang sabalah sinan, di urang Pariaman, kalau kamanakannyo dijapuik indak sakadar jo siriah sajo doh, tapi basaratokan jo pitih nan babilang atau marupokan barang baharago sasuai jo paretongan bamulo. Ah, kito musti tunduak, tunduak baa caro adat cek-cek nagari, apo nan dipakai urang di daerah sinan, macam nantun. Tuah bagi urang di Piaman, tapi cilako tibo di darek. Mukasuik Tuan mangatokan cilako itu apo? Rajo Angek kan tahu. Bah. Kalau bagi kito mangaluakan pitih untuak pihak marapulai, gunonyo palampok malu. Iyo. Apo cacek kamanakan ambo? Alah. Apo inyo lah rusak? Apo ndak suci? Eh, Rajo Angek. Memang batua juo tu, Sah. Kau lah bateong-teong kau karajo. Di darek tu ado pulo adat nan bapakai, Sah. Nak jaleh bana dek kau. Yaitu kalau, danga kan lah dahulu. Kalau ado laki-laki nan manyumando dek ka satu nagari umpamonyo, iyo, ya, macam si Kamal nangko ka Solok, tu, ya kan, tu, ah. Ah, inyo diwajibkan mambayia dando ka nagari mamak rumahnyo, karanonyo urang lain nan masuak ka kampuang tu, macam tu nah. Ah, itu adat darek tu. Kadang-kadang sampai sikua kabau bagai, ado pulo nan banilai jo ameh. Ah, jadi, kok manantun, Bak? Alah, jo mupakat ko, eh. Supayo nak jadi urusan awak ko, samo-samo mangalah lah nan elok, nan sinan suruik, nan di siko mundur pulo. Soal adat japuik-manjapuik ditiadokan sajo, Bak. Atau dipakai kaduonyo. Ha, kalau indak, dijapuik malah, tapi isi pulo adat di darek. Kan macam nantun, kalau indak, samo-samo nak dipakai. Ha, kok indak macam nantun, indak ka sudah-sudah urusan ko, samo jo maito kain karung ko. Rasonyo indak mungkin doh, Jo. Dak baharago senek je anak ambo. Ha, banyak pokok manggadangnyo sampai manjadi urang mah, Jo. Ya, ya. Di urang anak gadih bapokok pulo, samo sajo. Ndak jadi bagai, ndak usah. Banyak urang nan namuah maimpiknyo jo oto bagai. Alah, alah. Ndak si Santi surang anak gadih nan di nagari ko doh. Ha, lah, gadang darajek bana awak tu bah namonyo. Eh, macam nangko lah. Ko payah ko. Baa nak ka payah, sakik tu piak danga. Macam ni ko sajo lah. Kalau payah-payah piak ka kampuang lah. Isah, dangakan laki ko, ko mangecek dulu. Soal biaya panjamputan manuruik adat Pariaman, iyo, itu, ah, itu urusan ambo lah tu. Ah, nak jaleh ko di Maruhun, tu urusan ambo. Pendeknyo Maruhun jan mamikian soal pitih. Itu rang gaeknyo nan ka mausahokan pitih. Pihak si Santi ndak usah mamikiakan. Mukasuik ambo tu urang-urang mamaknyo atau pamilinyo, itu urusan kami lah tu. Abanyo di Maruhun tu. Rajo Angek. Oh. Iko bukan masalah sia nan mangaluakan pitih. Ambo pun bapitih. Yo. Ambo mampu mambalikan Honda ciek duo tigo, mambali bendi, mambali pedati. Ambo sanggup. Oh, pom. Tapi arago diri angku Rajo Angek. Kalau ka banamo manjapuik jo arato, maoh sajo, sabaleh jo kapalo. Sasen dipatujuah, haram ambo mambayia. Walaupun mambari izin baisino. Dangakanlah surang-surang ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, manga pulo waang datang kamari ko, ha? Ko manga pulo ko yo, lai lah. Iko urang sadang barundiang tibo pulo. Tanang sajo lah, Da. Apo juo lai ko? Kaluakan, Da. Eh, woi, manga ang kamari. Woi. Da. Kaluakanlah. Iko nang kaluakan. Iko, iko nang bao. Ah, bitu, Pak, ah. Ah, Pak, ah. Ah, kami datang ka iko, wah. Iyo nak mukasuik mintak dipatunangan, Pak, ah. Lah, batunangan. Urang sarang baretong juo. Eh, alah. Eh, iko jan Iko masalah si Kamal. Pulang, pulang sajo lah waang ko. Eh, beko pulang, Mak. Nyak lai mambao pitih, nyak lai mambao. Iyo, urang ko sarang baretong ko jaleh ko, dia mampatunangankan iko ko, nan mancawek nangko ko, ndak ado retongan lai tu, Juang. Atau angko pulang sajo lai, macam-macam tu paning ko nan bueknyo. Lah panek dah wan mancari pitih 500 ribu. Ndak tantu di den 500 ribu tu pendek. Ah, kalau kau lah mangengen nan pandai. Pendeknyo ndak ado tu kini. Ko pitih ako, pitih ako. Apa-apa usahlah ka pitih angko. Ambiaklah pitih ko. Ambiak capek. Pai dari siko. Allah, iyolah bedo. Macam-macam sajo parangainyo. Awak sadang pusiang. Jan itu, eh. Iyo, baitu dah itu, eh. Kali pemikiran kami. Eh, lah, manga ko, manga lah ko, la ilaha illallah. Ah, iyo dak pandai, dak tantu di dalam ko doh. Sudah, sudah, sudah. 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 Oi, lah bakal itu sajo, sagilo sajo lah, eh. Anok ko isah. Cubo dangakan. Rapek kito ko rapek karo namonyo, ndak bakaruncingan. Ambo ambiak kaputusan musawarah bubar. Ingan nangko sajo dulu, pabilo-pabilonyo kito sambung beko. Abih. Demikianlah tadi, saudara pendengar, Balerong Group Jakarta telah membawakan sebuah cerita humor berjudul Kumari Bedo, hasil rangkuman dari Angku Yus Datuak Parpatiah. Insya Allah, tidak berapa lama lagi akan kami susulkan sambungannya, Kumari Bedo episode kedua, dengan isi yang lebih berbobot, lebih kocak, dan lebih tajam. Mudah-mudahan. Saudara, akan kami perkenalkan para pendukung Kumari Bedo serial pertama tadi, yaitu sebagai Santi, Santi Martin, sebagai Wan, Syamsul Nirwan, sebagai Isah, Anisah Kardan, sebagai Maruhun, Zul Arifin Mukhtar, dan sebagai Sutan Rajo Angek, Yus Datuak Parpatiah. Sekian dan terima kasih. Selamat berpisah buat sementara. Salam dari Balerong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cubo caritokan, apo nan tajadi? Sabananyo, kami baduo ko lah dicilakoi dek Mak Balok sabalah rumah tu, ah. Dicilakoi? Indak ado tu, pitanah tu no. Baa caro no ko? Den diagiah ramuan pakasi dek Mak Balok. Ruponyo samo-samo tamakan dek kami baduo. Apo? Kurang aja! Tapi den lai capek sadar. Hah? Sadangkan Uwo agak parah kanainyo. Iyo, ado itu. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Balok. Baa kok caro iko jadi no? Karano Uwo den sadarkan, ruponyo Uwo berang ka den. Itulah sababnyo den diusia. Iyo, baitu, Wo. Ndak bisa, indak bisa. Kalau adin ka dipisahkan tu, dek ambo, dek den ndak ka bisa. Wo, Wo. Adin cinto ka si Balok. Eh, sadarlah, Wo. Parangi Ubilih tu, Wo. Parangi jin iprit nan ado di dado Wo tu. Ayah jan, Wo. Awak ko lah plok-plok pulo jo si Santi, yo. Awak nak ka malarak urang bakasih sayang, yo. Indak talok di den. Itulah Ubilih masuak ka badan Wo. Adin cinto keno, adin cinto keno, cinto den keno. Pai kito kini. Kito pai kini mancari dukun palarai nan santiang. Ayah pulo ko jano awak, aden ka awak pisahkan iyo. Indak baitu doh. Awak lah cilako. Bunuah sajolah dek dia. Bunuah sajolah dek dia. Indak baitu. Dah tu sarupo itu. Weh, sanang ati kali ya, selalu bunuah lah, bunuah lah. Oh, sadar. Awas, si Balok. Itu si Balok punyo karajo. Den kaluakan isi paruik ang. Den kaluan tambun suang. Barani-barani mangganggu kaluarga den. Banyak. Selamat berjumpa kembali dengan Balerong Group Jakarta, pimpinan Yus Datuak Parpatiah. Kami datang lagi dengan cerita komedi Minang di bawah judul Kumari Bedo serial kedua, sebagai lanjutan dari judul yang sama serial pertama yang sudah beredar. Kali ini lebih kocak, lebih lucu, dan menggigit, tapi sarat dengan kritik membangun dan sentuhan-sentuhan sosial yang menjadi ciri khasnya Balerong. Semoga di balik tawa dan canda akan ada makna yang bisa dipetik dalam menciptakan masyarakat yang agamis, insya Allah. Nah, inilah Kumari Bedo serial kedua. Selamat mengikuti. Madang! Madang! Eh, bak bunyi si Santi. Madang! Iyo, mah. Baa kau ko? Manga dek pulang-pulang manangih caro iko? Hah? Manga? Manga dek saburuak ko bana nasib den? Eh, jan manangih juo. Jawablah tanyo Mak Adang dulu. Kau diusia Rajo Angek? Indak. Ditangani jo bagai? Indak. Kalau indak, baa tu? Alah tu manangih juo. Samak pangana den mancaliak urang mancibia tu. Sarupo baruak mancibiakan paja ketek. Cubo caritokan. Apo nan tajadi? Den ampia diperkosa. Apo? Kau ka diperkosa no? Bingkaruang! Ayah rutiang pamakan anak. Den kapiang kapalo no. Bukan, bukan abak den. Oh, bukan Rajo Angek. Sia tu? Sia? Sia nan ka mamperkosa kau? Katokan kini capek. Sia? Si Kamal. Si Kamal? Iyo. Anak sia tu? Anak sia tu si Kamal tu? Pacar baru kau? Idak. Si Kamal tu anak tiri bak den. Rajo Angek cilako. Manga pulo bak den nan masalahkan? Baa ka indak? Manga disakandangkan kambiang jo harimau? Sia nan harimau? Si Kamal harimau, kau kambiang. Apo? Aden kambiang kecek Mak Adang? Mukasuik Mak Adang. Den ka pulang leh. Eh, kama kau tu? Den ka pai ka pacar den di Payakumbuah tu. Bialah kami kumpua kabau sinan. Apo? Kumpua kabau? Disolok, dipabagaikan urang, di Padang diperkosa, di Bukittinggi dikatokan kambiang. Indak, Mak Adang indak maino kau doh. Cuman istilah peribahasa. Aratinyo, kau jadi makanan urang. Indak, aden ndak dimakannyo doh. Lai tahu den ndak ado dimakan doh, tapi... Eh, iyo binguang paja ko mah. Binguang kau. Si Kamal tu ndak makan dagiang matah doh. Sudahlah, sudah, sudah, sudah. Ah, kini cubo curitokan kajadian nan sabananyo. Baa curitonyo? Baa kajadiannyo? Macam ko ah. Ah, baa? Sabananyo, lah acok paja tu baniaik salah. Tempo hari, Baa? BH den dicilok yo. Hah? BH kau dicilok no? Iyo, cilok. Oh, itu kau ubek girawek gunono tu. Sudah tu, baa? Eh, parnah den sadang mandi disiliak dari pintu. Eh, baa kau tahu disiliak no? Yo, tadanga dek den angok malasau-lasau. Oh, paja tu pangok tu mah. Indak, disiliak den. Ah, den pacah sabun satimbo banyak-banyak, ah, den siramkan. Ah, kanai tapek ka mato gitu. Maraung-raung kasakian. Aja no sisah amak tiri kau tu. Den pulo nan salahkannyo. Katonyo, ah, itulah akibaik kalau anak gadih balagu di kamar mandi. Induak jo anak samo-samo haram jadah. Kajadian kapatang ko, baa pulo curitonyo? Tangah malam, kamar tidua nan tokoknyo. Ha, icak-icak mintak minyak angin. Minyak angin dimintaknyo ka kau? Iyo, ah, kecek sakik paruik. Kau bukakan? Iyo, kecek den kok iyo bana sakik paruiknyo. Eh, iyolah pandia kau ko. Sudah tu baa lai? Baru sajo pintu ka taganggang, ah, ditundo den ka tampek tidua. Kuciang aia. Tibo-tibo den antam dadonyo. Ah, tajilapak jatuah ka lantai. Rasaikanlah. Amak jo amak kau kama katiko tu? Urang lah bi lalok sado. Mangano lalok? Eh, lah malam ari tantu iyo lalok. Indak, mukasuik den. Ndak tadanga dino kalian ribuik-ribuik tu. Iyo, dangalah dulu carito den sampai salasai. Ah, iyo, iyo, iyo. Taruihkanlah, taruihkanlah. Aden ka manyipak sakali lai. Ditangkok kaki den. Ah, sudah tu? Tajatuah den baguliang-guliang den baduonyo nyo. Kau lai basarawa? Lai, den taruih pakai sarawa training jo ka lalok. Ah, ruponyo Madang, eh. Walaupun badannyo kuruih jo kalingkiang tu, ah, ketek. Iyo. Ah, kadang lai kalingkiang den daripado lai. Iyo, iyo, iyo. Tanago Madang labiah kuaik dari tanago padusi. Ah, itulah basaratoan tanagonyo itu jo bilih tu. Lah masuak ka tubuahnyo tu. Badan den ko, diimpiknyo. Muncuang den ditutuiknyo jo tapak tangan. Muncuang kau ditutuiknyo? Iyo, ah, wakatu tu den gigik jarinyo, den kunyah abih-abih. Oh, pom, pom. Ah. Ha, inyo tangguang doh kasakiannyo. Maraung-raung mintak ampun. Ah. Tu baru tajago abak den dek itu. Aja no abak kau. Paja tu dilampang dek abak den. Ha, iyo tu. Ha. Diusia tagak-tagak tangah malam. Batua tu Rajo Angek tu, ha. Ha, bakirok kini ko antah kama, sampai kini ko ndak pulang-pulang dek tu. Oh. Apo sajo kecek bini abak kau? Tantu inyo mampatagak anaknyo. Ha, abak jo amak batangka pulo. Ha, bisuak paginyo, amak den baliak ka kampuangnyo. Diangkuiknyo sakalian pakaiannyo. Lah abih pakaiannyo tu diangkuiknyo? Alah, ndak ado lai doh. Kini ko abak den tingga surang di Padang. Ah, baitu malah curitonyo, yo. Yo. Ah, kini macam iko lah, Santi. Manuruik pandapek Madang, mulai ari ko kau ndak buliah baliak ka Padang. Tingga sajo di siko jo Madang. Tapi, abak den sia ka mauruih beko? Pendek no ndak buliah. Bialah. Bialah ano makan di lapau. Baa dek baitu? Babahayo. Kau anak-anak, alun sampai pikiran kau ka sinan. Kalau baitu, Mak Adang ndak picayo ka abak den, dek? Bukan baitu, Santi. Beko si Kamal jo amak no babaliak ka Padang. Ah, diperkosa no kau sakali lai. Ah, lai jaleh. Iyo pulo, yo. Ah. Jadilah, den tingga di rumah Mak Adang samantaro kaadaan alun aman, yo. Tapi, ndak tingga di rumah Mak Adang doh, Santi. Baa lo tu? Iyo, supayo labiah aman, kau Mak Adang antakan ka Uwo, tingga jo baliau di kampuang. Jadi, tingga jo Mak Adang ndak aman pulo doh? Mukasuik Mak Adang ndak aman baitu, mukasuiknyo, ah, Tingga jo amak tiri ndak aman, tingga jo abak tiri ndak aman. Tingga jo mamak tiri ndak pulo aman, kama den ka pai lai ko? Eh, Santi, Santi, cubo dangakan kecek Mak Adang. Di kota macam Bukittinggi ko, banyak godaan, banyak godaan, Santi. Nanti kalau kamanakan den diganggu urang juo, ah, tapaso mamak kau ko mambunuah urang. Sanang ati kau, Mak Adang ko masuak pinjaro, diantan urang ka Lundang tu, ha? Indak, indak. Ah, kalau indak? Pikiakan kecek Mak Dang cako. Iyolah. Ah, baitu. Jadi kok baitu? Jan tabawa emosi, tabawa emosi sajo kau. Iyo. Kok baitu jadi malah. Den turuikkan kecek Mak Dang. Ah. Baitu andak no. Kecek den, kok Mak Dang babayo pulo tadi tu. Eh, kau sangko bujaia mamak kau ko. Buruak-buruak sarupo iko pernah jadi garin di surau mamak Adang kau ko. Alah pulo. Asia kau angko ko, Marun? Ah, cubo takok, wo. Eh? Ya, kiro-kiro. Takok lah. Ayo antah. Sia ko ngaranyo? Weh lah lupo tu, den. Takok lah. Ndak takana dek Uwo lah, dek, yo? Ayo, maklum lah. Kalau lah tuo ko, pangana ko nan takumari inggok sen. Kalau mamori dia lah banyak ilang jo kau. Arasai lah dah kalian bisuak kalau lah tuo. Kalau inyiak lai dak lupo, Wo? Ayo, kalau jo apak si Marun, sami yang iyo ndak ka lupo. Aden tetap I love you, keno tu jo kau. Tu piterek no di kapalo biliak tu, ah. Aceh lele kau. Oh, iyo. Pendek no iyo. Heeh. Kasiah den ko indak ka barubah tu, sampai putiah tulang di kubua tu kau. Sudahlah, Wo, sudahlah, Wo. Manangih, usah manangih, usah manangih. Bisuak basuo awak di Padang Masa, bisuak, yo. Yo, basuo awak bisuak di Padang Masa. Itulah. Katakan adi den, asia awak angko ko. Eh, inyo ko padusi, Wo. Manga dek bawaang pulo. Oh, wai, wai. Padusi. Padusi paja ko ko? Iyo. Abak amak ko basirawak pintolon nampak di den. Inyo ko si Santi, kamanakan den nan di Solok. Oh, jadi anak si Leka ko ruponyo? Bukan, Wo. Tapi cucunyo. Aden ko anak si Mala. Oh, iyo, iyo. Lupo tu den. Dek si Leka lah baganti. Eh? Balaki a juo lai. Anu kan lah lamo mati. Oh, iyo, iyo. Alah mati tu iyo namonyo. Aja no den kok jantan ko kau. Eh? Kok kan lagak anak gadih kini ko, Wo. Abak kai lah capek ya. Manjajok tu no den mancaliak urang padusi basirawa. Alah manantang arus tu kau nampak no. Ah, nampak sajo lah balah ikua kau tu, ah. Bapakai pulo kawi sampik, ah, macam tu ka malatuih, ah, buek bapangke singkek pulo. Alah patah baliak ko no rupo no dunia ko. Mode kini, Wo, mode kini. Nagari kan lah moderen. Moderen-moderen tegur ini, ang. Orai. Orai di kalian tu lah, deh. Orai, orai. Iyo, iyo. Badoso awak padusi ko mampacaliak-caliakkan barang. Ai, abuak mukasuik den, mangaluakan abuak. Iyo, iyo. Salah lah den kain duo tu untuak palampok orai, ah. Ah, kan itu rancak tu, ah. Pakailah kain jao pambalinyo kau ko di Pakalongan saisuak. Nah, jadi? Jadi, Wo, den ambiak ko. Pakailah ko salendang. Ambiak lah den pakai. Pakai baju kuruang, normal tu kau, namonyo nampaknyo di den. Iyo. Ah, macam iko, si Santi nak tingga siko juo, ndak lamo doh. Paliang-paliang sabulan sajo. Ah, takana di den, laki garan paja ko. Alun, inyo ko gadih juo baru. Awe, indak doh, indak doh. Eh, baa tu? Indak lanteh doh angan den manyimpan anak gadih. Labiah elok manggubalokan sakandang kabau dari surang anak gadih, Marun. Eh, ndak baa doh, Wo. Si Santi ko elok laku. Picayo sajolah. Aku nyo bantaian jo anak bujang biko, baa. Alah ka tangguang jawab si Marun tu. Ah, tangguang jawab. Kalau soal itu, aman sajo. Awak kan lah punyo pacar, ndak mungkin macam-macam lai doh. Ayah jan tu, Marun. Katonyo inyo lah batunangan, Wo. Lai tadanga di Wo? Batunangan? Iyo. Jadi, iyo bana namuah kau tingga di siko ko? Iyo, den ka mangawani Wo di siko. Ah, indak doh. Ah, ka lesbian ko kau. Eh? Nan biaso mangawani tu ayam tu noh. Indak itu doh, Wo. Bialah den nak tingga jo Wo di siko. Ah, kok iyo ka tingga juo jo Wo, iyo. Ah, saraik no ciek tu noh. Apo tu, Wo? Usah basirawa jo den. Eh, nak basirawa masuak angin wak lah, wak. Mukasuik den, usah bapintolon, usah bakauih. Oh, baitu. Ha, panjangkan abuak jadi. Ha, sudah tu. Ha, iko nan organ ma di kau ko, ha? Apo? Sumbayang. Rajin ka surau, ai indak buliah malala salaluaso sen doh. Beres tu, Wo. Kalau itu beres tu. Bagaua jo urang kampuang elok-elok tu, ah. Pandai babaso-basi. Usah sombong kau. Low profile se lah. Lai jaleh di kau tu. Apo low profile tu? Randah hati, ya, itu je den. Tantu dek Wo, yo. Aden sekolah lo siswa MA den, kalau kudu siswa. Wai, wai. Jadilah, Wo, jadi. Ha, tu itu riak yang elok. Kecek. Macam itulah, Wo. Den pulang dulu. Iyo. Ha. Iko piti balanjo. Eh? Ah, suruah si Santi ka pasa. Ka bali maco, bali susu bagai. Iyo. Wah. Wai, wai. Uang karateh bara ko namonyo, Marun, kulabu nampak di den. Ah, iko gambar cangkeh ko, Wo. 20.000. Simpanlah. Ha. Ka ilang beko. 20.000 ko iyo? Iyo. Iyo, manga dek banyak bana, Marun. Ah, ndak baa doh, sakali-sakali. Untuak anak ang ndak ado lai? Lai. Lai. Di dompet ko pitih ko. Ha, ko ha. Indak karateh koran bagai ko doh. Eh, kalau baitu iyo, kalau tambah banyak tambah rancak tu di den. Iyo. Namonyo. Ah, tambahlah saketek lai ka pambali timbakau di den. Kecek den kok lah cukuik, kiro batambah pulo. Iyo, iyo. Ah, jadi malah. Iko ah, 5.000 rupiah lai. Wah, alhamdulillah. Batambah tu iyo. Iyo. Sangaik bana no suko den pambarian. Urang gaek ko manarimo se no ko suko no. Tarimo suko se den ko, Marun. Ah, Suki. Suki nan ma ko? Oh, oto nan lalu di muko labuah tu? Indak, sia tu namonyo tadi? Ah, nampak di kau tu, Suki den. Iko, nan iko ko. Iyo. Si Santi, Santi wo, bukan Suki. Oh, si Santi. Iko si Santi. Iyo, iyo, iyo. Eh, alah. Ah, Santi, baokanlah tu kamari, ka Suki den. Alah, masam tu bia den kau, ah. Wo. Wo, Ina. Lai di rumah. Sia tu? Oh, awak ang Balok? Waden. Iyo, naiaklah. Aya kaba? Ka mintak daun siriah agak tigo alai. Iyo, untuak apo diang daun siriah? Ka ubek sakik mato. Ka ubek? Nampak di den, lai ndak baa bagai tu, ndak sirah bagai tu mato ang. Sakik dalam. Sakik dalam. Oh, itu iyo. Iyo, ambiaklah tu, ha, ambiaklah. Ha. Tarimo kasih. Wo. Ha. Kapatang tu Tuan Maruhun mambaok anak gadis. Ayah jano ang? Sia anak gadih nan kapatang tu? Oh, si Santi. Itu cucu den tu. Cucu wo kan ndak ado nan padusi. Cucu den nan di Solok tu, Balok. Ai, ai, ai. Cucu baa lagunyo? Ha? Anu ndak balagu bagai tu, tu. Pakak. Cucu baa caronyo? Iyo, bukan cucu kanduang. Saisuak juo ang yo danga ka laki kecek den yo. Apak si Marun ko babini jo urang Solok. Si Leka namonyo. Ha. Itu cucu sumbayan den tu lah. Sasek-sasek den diang, jaleh diang tu. Ka lamo nyo siko? Ah, sabananyo, Balok. Balok. Oi. Sakik juo baru hati den nan ka si Leka ko jo ang ah. Ah, cubo ang pikia. Sadang arek di tangan diambiak urang. Ati sia nan indak ka berang jo ang tu. Ah, tapi sudahlah. Yang berlalu biarlah berlalu. Kini tinggal kenangan. Lain di awak, lain di inyo. Ayah jano ang ko. Tarimo kasih di daun siriah. Ah, kalau alun sanang jo mato ang tu, Balok, ambiaklah do sigakan ka mato ang tu. Tapi ko mintak pulo baliak, lai tadanga di ang tu. Ndak sakik doh, mato den ndak sakik doh. Eh, mati ilang deh. Itulah nan tajadi, dak. Baa lah saburuak iko bana nasib den. Alah, Ti. Jan manangih lah, antok se lah. Ah, antok se lah. Jan mani payo mandanguk je lah, Ti. Iko, Ti, ah, pasti akibat sakik hati kan, Ti. Dek karano lamarannyo indak ditarimo famili Santi. Ah, iko. Uda sakik ati pulo dek lamaran Uda ditolak abak den, yo? Eh, indak, Ti. Baa pulo dek ka sakik? Uda ko lah panyongek siso api kan, Ti? Lamaran Uda indak ditulak doh. Indak dandam Uda ka abak den? Hah? Indak dandam Uda ka abak den? Oh, baa pulo ka badandam den, Ti? Awak samo awak ko. Hah? Uda ko ibo bana mancaliak Apak Santi tu. Nan labiah-labiah mancameh, Ti, eh. Akok bacarai inyo tagak dek awak, iko nan tapikia. Hah? Manga pulo awak ka mamikiakan nasib urang? Alah. Pikiakanlah nasib kito sandiri. Alah. Iko nasib awak je nan tantu ujuang pangka lai den ka baa. Iyo pulo, Ti. Alah. Eh, taruih ajo Uda pikia siang malam nyo, Ti. Ha? Kapatang, ah? Ha, kutiko payo pikek tu, ka Bukik Silarak tu nah, pangana manarawang. Kaken kaniak pulo, pai pangana den, Ti, ah. Baa nyo pangana tu, baa lah nasib si Wan ko bisuak jo si Santi. Ah, baitu nyo, ah. Hei, bapikek malam juo lah dibaconyo. Wah, eh, bami, wah. Iko si Santi ko, ha, nan lah kanai gatah, ha. Ha, ko ndak ado ka takameh doh. Pikiakanlah baa caro ka dapek karajo. Buliah capek kito kawin. Lamo-lamo bana caro iko, ndak talok dek den doh. Muak den manunggu-nunggu ko juo nyo. Sabalah dulu, Ti. Jan bagoluak bana lai. Tu satu kilek satu patuh namo deh. Jan bagogeh bana lai. Ah, saba, saba, saba je jak dulu, saba sampai kini. Iyo, iyo. Lah duo kali awak ampia diperkosa. Alah. Saba ka saba, saba ka saba kecek. Iyo, kan alun sampai lah den, Ti. Oh, jadi manunggu aden dapek cilako dulu, yo? Itu. Namo Uda makan siso? Oh, ndak, ndak, ndak. Iyolah, lah. Kadang-kadang, Ti, bak kecek urang kan. Siso tu bana nan paliang lamak, Ti. Abak agak, Ti, yo. Kalau itu, bialah den mecerkan diri den di Padang dulu. Astagfirullahaladzim. Kok kawin ni dek Uda lai namo? Alah, alah. Jan. Jan ecer-ecer pulo lah, Ti. Sasamo ngecek se. Iyo, awak gadih sarancak ke? Ha, domong Uda bukan? Ha, daripado sarupo itu bana, Ti, ah. Ha, ancak Uda pupuah bagantuang, mambuai lantak lai. Matilah, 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 pailah kantuang diri lai. Oh. Paduli den doh, paralu den. Eh, ko iyo lah kasi. Iyo, kasi ingok makan api nampak mati. Eh, Ti. Ha. Eh, jan bagi bana lah. Iko anjak katigiang rorak se. Ah, nan Uda mukasuik cako, ah, nan siso tupai cako, eh. Santi kali tahu dak? Apo? Kalau basuo jo buah palem nan jatuah, ah, tuah, nan dikuih tupai, weh. Kuliknyo manih, isinyo kuniang. Ah, ndak basiagak manih nanti. Sabab tupai tu paliang pandai mamiliah nan rancak. Ha. Ih, jan batele juo leh, Da. Pendeknyo, kalau indak juo den Uda lamar dalam 3 bulan ko, ha, bialah den kawin jo sia sajo. Jadi bini kaampek bagai ndak baa doh. Oh, yo lah. Panek den mananti-nanti juo. Alah, alah, alah. Ya, cantiak baulek paja rumah. Ha? Urang ko, anjak urang ko ni jilatang ayam. Gata. Bukan baitu, Da. Ha? Tapi ndak tahan den dek pandaritaan salamo ko lai doh. Alah, alah. Di ma tingga dapek sansaro. Ndak ibo Da jo den doh. Oh, ndeh. Ah, jan manangih lah, Ti. Jan manangih. Oh, bari maoh Uda sakali, yo. Ayo, antok-antok ajo lah. Eh, yolah, dah kusuk paratian kini ka. Ah, nan sabatua, Uda iyo sabana ragu mancaliak nasib kito, Banti, ah. Ha? Sahari, ah, kutiko cubadak lai bagatah, wakatu asam lai baraia, lah Uda agiahkan piti ka pamilih Santi. Ah, tapi ditulaknyo pulo. Pamilih den bukan sarakah doh, Da. Bukan mato duitan, bukan mamandang arato. Tapi inyo tu mancari minantu nan bapancarian tatap. Ha, bialah bansaik. Iyo, iyo, iyo. Iko dek Uda pitih gadaian sawah nan bapanggak-panggakkan. Eh, jan salah-salah, Nti. Ha, Uda kan lai bapancarian, nye. Pancarian apo? Bapikek balan? Eh, bapikek dah untuak manonangkan pangana nan kusuk dah. Kalau tiok ari bapikek, bukan lai mananangkan pikiran namonyo, tapi mambakukan utak. Eh, eh, eh. Ah, pailah, pailah, pailah. Pailah cari urang manak ompek tu, pailah. Ha, utak si Wan ko iyolah baku, lah binguang. Eh. Ah, eh, kama Uda tu? Eh, kama lah. Bapikek je lu. Usahlah baitu dah, Wan. Siko lah dulu Santi katokan. Marilah, sayang. Allah, Allah, lah kau ni sayang, kau ni bedo bana gua. Jan bagarah, eh, Lenti. Iyo, baitu. Iyolah, iyolah, karang awak dari encik ke. Abang bona udah nanti ah. Eh, iko yo nan babona pokok padang nanti ah. Apo? Ai, jan dikecek-kecek aja utak uda ko baku ndak? Idak, idak, idak. Dak den ulang, eh, doh. Maafkanlah Santi dah, yo. Ah, jadi, jadi. Maafkan. Makasih den tu. Ambiaklah pitih tempo hari tu untuak ka pokok manggaleh. Ah, tu. Kok lah nampak beko uda bausaho. Ah, pasti lamaran tu ka ditarimo dek abak den. Alah. Sudah tu, kawin kito lai dah. Eh, alah. Eh, Nti. Manggaleh tu dia, ai tu indak lantiang nah. Bakat tu bana nan indak. Iyo, weh, alamat karugian aju bukunyo dia. Heh, aka manga awak lai kalau pitih lah tandeh. Antu mogok itu. Heh, indak lantiang kan, Nti. Kalau baitu, Ha? Baleh. Masuakkanlah dulu ka Tabanas. Tabanas. Iyo, ka bank, ka tabungan. Nah, di sampiang itu, pailah Uda malamar karajo. Beko sabanta bakarajo, beko kawin wak lai. Oh, kawin. Katuju je tu. Oh, tantu lai satuju. Tapi ado lo salah sangenek deh. Pitih tu lah Uda boli kan ka kobong. Bakal. Rancak lah disimpan ka bank. Ha, buliah baranak pinak pitih wak. Iyo diboli ka kobong ka mano dah? Beko kabau tu mati beko, Bak. Alah, kan baiak alah lah. Baiak alah lah, jadi sobok jo bang lah, kok tabaka ko, Bak, agak dah. Baleh nyo awak, kok tabaka. Jadilah. Ha, baleh. Kini ko lah baranak kabau awak? Eh, yo, alun sadang buntiang baru. Deh, dahulu pulo kabau baranak dari awak dah. Oh, lah, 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 mana tuan makauk pulo, pulo. Biaso je nanti. Ha, memang kabau dulu tuannyo di balakang. Ha, jan ragu lai. Si Santi kama, Wo? Anu, pai ka gaduang, Marun. Ka gaduang kama ko? Gaduang DPR, ka BKW? Wai, wai, ko tengak ko no, ang no rupo no. Baa pulo angko ko, Marun? Iyo, baa pulo, aden batanyo. Ka gaduang jo den. Ka Pasa Bukittinggi, pai mambali samba. Oh, ka Bukittinggi. Kecekan malah sarupo tu. Ka gaduang tu dak mangarati urang lai doh. Ah, jadi awak angko indak urang ko, eh? Ah, ya antahlah wo ko. Baa nyo Santi wo? Lai patuah? Ah, nampak no den kini tu lai. Alah sumbayang. Alah rajin pulo ka surau. Ah, rancak. Alah pandai mambuek kalio randang bagai, yo, ang, ah. Iyo, iyo. Ah, tapi ko heran den paja ko, Marun. Baa? Sadang lalok no. Kadang-kadang no manggigau, manggagau-gagau no, jo ang. Kadang-kadang maimbau namo Uwan, Uwan, ayah tu ah. Aden takuik den kok paja ko tasapo ko indak. Eh? Sabananyo, wo, iyo sadiah juo awak mamikiakan nasib si Santi ko. Tempo ari ampia dimakan dek ayah tiri no. Wai, wai. Pamakan urang apak tiri no tu iyo. Indak baitu doh, wo. Mukasuik ambo baitu, ah. Den suruah tingga jo mandeh tiri no di Padang. Ha, tu. Ampia pulo dicilakoi anak bujang no, si Santi ko. Ayo, kalau lah banamo tiri, iyo indak rancak doh, Marun, jo den ah. Aden pulo lah cilakoi no pulo ko. Sia pulo nan ka mancilakoi urang sagaek ko? Atok sasatantang den tidua ko alah tiri jo ang. Basah kain salimuik den disasah no di ujan jo ang. Ah, itulah. Ha. Ai, tu nan galak-galak kan pulo den. Eh? Tasingguang tu den. Indak, wo. Si Wan nan dipanggia-panggia no dalam rasian tu. Itu tu pacar no tu, wo, urang Payokumbuah. Ah, ayah jan wang, carano? Indak carano, pacar no. Mukasuik no, ano lah batunangan, namo no si Wan. Ayo kawin kan malah capek. Badoso ang, Marun, indak buliah awak ko mananggang paratian urang. Beko anau mamanjek sigai, awak juo nan ka malu jo den. Ah, sabanta lai. Paja tu masih manganggur. Awai, oi. Alah, alah. Paminum anggur kecek ang. Bukan. Bukan pamabuak mukasuik tu doh. Ya tu. Tapi alun bapadok, alun bapancarian. Kan aden juo urang ka payah isuak. Wah. Indak paminum anggur mukasuik ambo doh. Iyo, iyo, nganggur. Jaleh tu, den. Manyusu garang gaek juo. Ah, itu bana. Jadi karajo no mancakau balam. Ah, indak tu doh. Laki-laki ayah tu namo no, kalau ka mamanggakkan balam sajo ka rumah urang. Eh, pitih lai juo? Ayah jan no, ang. Pitih balanjo lai juo ado. Iyo lai. Ako kan tambah jadi juo tu, Marun. Ai, takana di den, Marun. Iyo. Apabilo ko kan ka mamanjek. Mamanjek apo ko? Iyo, manyisi atok jo nan tirih tu. Oh, iyo, iyo, jadi, jadi, jadi. Beko disuruah urang rami-rami, kalau paralu pamborong bagai ambo bao kamari. Iyo itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Wo lai di rumah? Idak, inyo pai ka aia. Buliah naiak? Naiaklah. A kaba, Mak? Ka mau tahu sajo. Rumah ambo nan bagonjong tu ah. Oh, itu. Jadi, etek nan manggaleh karupuak tu istri Mamak? Bukan. Itu kakak. Kakak. Namo sia? Namo ambo? Iyo, namo adiak? Oh, Santi. Oh, Santi. Namo ambo Balok, perkenalkan. Oh, Mak Balok, yo? Usah bamamak. Usah bamamak. Panggia Uda. Uda Balok? Rancak. Rancak. Uda Balok. Baa dek lamo wo, yo? Ka ma wo ko? Bialah, kan ado Uda. Duduak dulu yo, Mak. Uda, ambo ka balakang sabanta. Ndak paralu. Ndak paralu. Ambo alah minum. Duduak sajo. Kampuang di ma? Solok, kampuang ambo di Solok. Solok. Lah basuami? Alun. Oh, ambo sadang basiarak jo bini. Anak mamak barapo urang? Salah. Salah. Panggia Uda. Anak Uda mukasuik ambo. Batigo. Mungkin den caraikan. Anak lah batigo, masak bacarai? Ndak sayang? Den kawin gadih, bia dirasokannyo. Bilo? Alun tantu. Jo sia? Sadang mancari nan cocok. Rancak tu. Kok dapek urang nan dakek rumah. Deh, nasi lah anguih ah. Tingga sabanta, Da. Uda. Parik. Alah, alah, sabana parik. Alah, alah, alah. Iyolah, sangki ongok turun baliak deh. Nah, iyolah, lah. Lah guyah lutuik dek bajalan ah. Sabana sangki Uda mancari rumah Santi kan ti ah. Hah? Lai ka ilia ka mudiak, alah babaliak-baliak. Anjak cako lai ah. Tu, nah lah sampai ka subarang batang aia tu nah. Ajankan rumah lah ya, dangau ajo ndak ado cek indak situ tu. Oi, subarang tu namo desa ko. Oh. Bukan subarang banda. Walah, indak banda tu. Kalau den katokan. Kalau basuo simpang tigo, belok ka suok. Ka suok, eh? Pas di kapalo pandakian tu, tanyo namo Wo Inah. Iyo, iyo. Ndak ado urang nan ka tantu doh. Iyo, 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 iyo. Iyo, apo manti, eh? Basimpang kan dak banyak, eh? Tiok suduik dah simpang, ah. Tu, baa lai sampai jo kamari. Oh, dek lai sampai ka iko? Yo. Uda gua canang ti. Ha, batanyo ka ken kaniak. Ai, dak diak kali, lah mancicik, palu dak bajalan, palu untuak bisuak bagai kalua kini. Untuang tibo di tujuan, ado jo urang agak sorang pulo tu. Kan sambia mirik anjiang baliau tu. Oh, tu? Ha? Tanyoan? Eh, Uda cubo batanyo ka inyo. Sondek ajo jawab ade. Oh. Matonyo anjak sikok ka manangkok. Nyo tu balaliak deh. Raso-raso ka manuluah Uda nyo ti. Sia tu, yo? Tasirok dah deh. Sia tu, yo? Eh, antahlah. Tu mah kutiko baru basuo jo inyo, eh. Anyo bunyi cigak diambek pulo disapo dek awak. Ha, inyo mangecek agak gagok singin ni. Oh. Golak baliau. Eh, ya, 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 ya. Itu lah jak cocak bukan sodah, saya golak, weh. Ah, itu namo Mak Balok tu. Astagfirullah. Balok? Iyo, Balok namo. Den, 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 den. Namo urang dah Balok dah. Alah, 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 mandonga namo ajo nti ah. Ah, manggarik puyan-puyan uda deh. Alah. Ah, tapi, ah, baa lai? Dek bantuaknyo, inyo badandam nampak tadi. Ha. Ha? Tahu indak, sagalo indak jo inyo. Ah, basuo iko baru jo inyo, wah. Uda mananyo ka rumah si Santi, kayaknyo. Eh, iyo. Santi nan tingga di rumah, di itu, di rumah Wadinah. Ha, habis tu nyo jadi. Ha? Patuiklah dah patuik. Eh, golak ka golak, golak ka golak. Ha? Patuik baa aja kau. Ha, macam gigik je deh. Eh, dah. Ha. Sabana gaek tu naksir ka awak. Gaek naksir? Iyo. Heh, kok bagora aja? Naksir baa kau? Macam ko dah, eh. Ha, baa carito, eh? 3 hari nan lapeh, inyo tu tandang kamari. Oh, ka iko nyo tu. Ilia mudiak ndak tantu arah. Heeh. Ah, ujuang-ujuangnyo baliau tu maminaik ka Santi dah. Neh, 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 neh. Iyolah lamak bunyi den ti. Ah, eh, takana pulo tu dah indak bini ti? Baranak tigo. Astaga. Tapi kini sadang basiarak. Oh, neh. Tiyolah sangki udah dek den ti, ah. Ha? Weh, yo baa ka indak pulo. Ayam sikua musang lah banyak, raso ka lapeh dari tangan, dak baa lah indak den ti, ah. Makonyo, kalau takuik ka ditangkok musang, kabek ayam awak tu. Eh, kabek. Masuakkan ka dalam kandang. Oh, bitu. Ai, ko indak, balapeh lalakan sajo. Tantu beko, kok indak musang, alang manyemba. Manyemba. Atau mati dek akuak dalam sangka. Oh, eh, kok inyo tu kan iyo, tapi saba dulu nanti. Ha? Saba dulu. Kok tajarek di kampuang ko, ai, jan manyasa sok dah. Eh, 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 main jorek-jorek bagai. Ah, jo sia dah? Jo si Balok dah? Ah, ah, apo buliah buek? Ah, yalah. Ah, lah, lah. Alah masuak, lah masuak. Apo lah masuak? Eh, alah, eh, inyak ah. Lamaran, eh. Lamaran karajo udah nan sari, eh, tu. Nah, di Perawang, di Pekanbaru tu nah. Ah. Karajo di pabrik triplek deh. Ah. Ah, itu alah masuak lah bagi piti 100 ribu nanti. Piti a tu? Iyo, eh, caro kini ko kayo baitu. Mamikek balam jo balam, mamikek piti jo piti. Ah, basogok sangenek namo deh. Beko macam tempo hari pulo. Hah? Gatah abih, ha, balam tak dapek. Ya. Ha, buruang di bawah lah gilo mangguak. Iya. Eh, unggeh di bawah dia bialah dak mangguak anting danga dah, Wak. Ha, kalau karajo inyo dah. Lamaran nan sakali, wah. Ha, ko nan sajadi nak kilek panyudahi ujan namo ko ti. Turak panyudahi tanun eko nyo kan. Ah, indak ka mungkin indak. Sabab inyo tu ipa dek kakak uda ko. Si John Bilo, bilo, bilo datang panggilan? Datang panggilan? Yo. Indak lamo lai nti. Mudah-mudahan sabulan ko ado koba ko. Tolong ajo lah dek Santi jo doa. Taruih mandoa dah. Oh, lai taruih tu? Lah sumbayang tahajud sagalo macam. Eh, siap nyo. Kini awak ko lah taat baibadah. Alhamdulillah. Alah rajin ka surau, eh. Syukurlah, syukurlah. Neh, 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 neh. Iyo, santiang dek uda kini ke. Iyo. Apo tu lah bakilek muko sakenek mah. Ah, uda yo ka sumbayang pulo lai nti ah. Ah, kain saruang jo kapia bagai lah, wali wah. Ah, iyolah, eh, sumbayang pulo. Ah, sia pulo? Ah, ah, Santi, lai nampak di kau kampia den? Kampia? Kampia kan di uwo. Eh, indak, kampia siriah den di mano? Ah, itu? Nan di tangan uwo tu kan kampia siriah tu. Oh, iyo, iyo, iyo. Iyo, lupo den. Alah, alah. Yang lah serak ni. Lah didik, ya. Iyo, lupo tu den ni, yo. Namonyo urang gaek. Ah. Uwo, siko lah dulu. Iko kawan den, ah. Kawan den tibo di Payakumbuah, ah. Iyo. Oh, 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 iyo, iyo. Kawan Santi, oh. Ah, sia kau ko garan? Waang dak kau doh, inyo ko laki-laki. Wah, ya, ya. Laki-laki ko iyo. Iyo. Apo ado baduku, ado bakaluang bagai nampak di den. Ha. Wai, wai, lah ganjia-ganjia sen ko. Ha. Iyo. Aku lah basubang pulo, lah barambuik panjang, cando anak gadih. Tacangang, woi, wo. Iyo lah, ka tacangang di dulu. Iko gaya namo ko, wo. Lagak urang mudo kini ko. Abah agak tinyo dah. Nak ambek lai, nak ambek lai. Ah, nak den simak bana lai jaleh-jaleh. Iyo, caliak. Nak den caliak bana jaleh-jaleh dulu. Iyo. Caliak lah, Wak, caliak. Oh, iyo, iyo. Gadang jakun-jakun lo ko mah. Masya Allah. Alah, alah. Ilah, lah ka kiamaik nagari ko kurupono. Weh, iyo, iyo, jangan macam Robi, yo. Lai nampak jo kunyo-kunyo di uwo sonta. Iyo, nampak malah den. Sagadang putiak torong ni. Oh, iyo, iyo. Ambo ko kawan dek Santi ko. Aja nuang ko. Kawan. Kawan kami tadi. Inyo ko nan den kecekkan ka Uwo tempo hari. Si Wan. Tunangan den nan di Payakumbuah tu nah. Oh, si Wan iyo. Alah takana tu dudi den. Alai babaok buruang ang? Buruang a ko, Wo? Iyo kecek si Marun, ang kan tukang pikek balam. Iyo. Ah, kok lai namuah, Wo, lai ado balam ten. Bisuak ambo baokan ka siko. Kaya tu di den. Indak tu doh di den. Ah, simpan sajolah balam ang tu. Oh, Wo. Wo. Oi. Oh, ba, nampaknyo kami, Wo. Lai sasuai. Ha, tu ah. Ah, sasuai tu no. Sasuai tu no. Kalau lah kawin, awak ko sasuai sajo no. Ah, tapi usah jan balamo-lamo bana iyo. Ah, karajo elok rancak dipagagehkan, Santi. Iyo. Ah, pado ditimpo pulo dek nan buruak. Iyo, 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 iyo. Ndak lamo lai, Wo, sabanta lai. Ayo sabanta, sakasua sasaok. Anak munu urang laki bini lah. Iyolah, cantik juo. Awo. Oi. Bia nak dicari pitih dulu. Dah ko baru kawin. Ayo, kalau lamo-lamo bana bapandangan, Santi. Ha, abih ko abih miang dek bagisi. Ingek lah di kak doso. Ah, doso dek den. Alai jaleh di kalian tu. Iyo, iyo, awo. Aman sajo ni, Wo. Picayo ajo lah, Wo. Wai, wai. Sapatuah-patuah kuciang yo. Iyo. Kalau bakalang tabuang maco, agak sakali dicotok juo. Tutuik tabuang lai areknyo, Wo. Ndak baa doh. Oh, biai Santi. Ha, dangalah di ko yo. Dari gawik ka gawik, buluah tu dikupak no tu. Ado kalo no maco tu sandiri mangatabuang pulo nak ka kalua. Alah, picayolah ka urang tuo buruak ko. Alah, alah. Ai lah, iyo, iyo lah, Wo. Ayo, mambuek udi yo, Wo. Alah. Mato den ndak namuah lalok. Lah sabulan. Ndak namuah lalok? Baa tu, dek baitu? Takana jo Santi taruih. Oh, baitu yah. Supayo talalok, lupokan lah den. Ndak bisa. Ndak bisa. Malam ndak bisa. Malam jadi mimpi. Siang tabayang-bayang. Mangucap ka lalok tu dah? Bukan setan. Nah, bukan abilih. Tapi ati den kanai. Ha. Bakal galak. Dah balok. Dah balok, dah balok. Cuma mantang waden gagok. Idak soal itu doh. Sangko waden dak bapitih. Kabau den duo. Padi den banyak. Ha, iko, tarimolah, tando jadi. Dak, dak. Ha. Idak, simpan je lah dukuah tu, dak paralu den dah. Waden iyo bana cinto, sumpah. Ha. Macam ko dah balok. Ha. Dongalah den mangecek lu ah. Ha. Iko nan sabana kecek ko ah. Sabananyo den ko lah ado nan punyo. Hah? Insya Allah, ndak lamo lai ka kawin. Ha, maafkanlah ambo, yah. Kawin? Jo sia? Paja nan mancari tempo hari? Iyo, namo si Wan, nak Payakumbuah. Putuih, putuihkan. Paja tu bapangalaman. Dah balok. Ambo sarankan, rancak Uda babaliak sajo ka Uni. Kan sayang jo anak nan ketek-ketek tu. Waden ka bacarai. Bisuak ka basidang. Ha. Ko lah putuih beko, kito kawin. Ha. Dak, den. Den dak ka mangkhianati pacar den doh. Tapi waden cinto pulo. Maaf yo, Da. Lah dahulu urang sakapalo. Anggap sajolah ambo ko adiak Uda. Ha, kito bakanalan biaso sajolah. Jadi, kau manulak? Bukan manulak. Cuma ambo lah batunangan. Ndak ka manyasah. Pendeknyo, babaliak sajolah ka nan lamo. Kalau indak, cari nan lain. Macam iko sajo. Bapikialah 3 ari ko. Beko den babaliak. Ha. Kok bapikia bana, sinan jo ka tibonyo. Pandirian ambo lah tatap. Ha, maaf yo, Da. Pendeknyo, pikia dulu. Ha. Pikia palitu ati. Uda kini marok cinto Santi. Uda pai lai, Santi. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, wow, lai di rumah? Itu ambiak di kampia den tu, ah. Ambiak apo? Tapi awak kan mamintak daun siriah, iyo? Indak, indak. Hah? Lah sanang. Mato lah sanang. Si Santi kama? Ayah jan wang? Kama si Santi? Untuak apo inyo nan tanyo-tanyokan, eh? Batanyo sajo, taragak. Wai, wai, taragak tingkuluak buayang. Ndak elok pamberang. Iyo, jan nan gaduah-gaduah juo cucu den. Manti angko mah. Ndak manggaduah. Tapi ati den kanai. Awai. Dari ati. Balok, balok jo den. Tau lah ang di diri saketek. Awak lah baumua, lah kadaluarso ang ko no. Tikam tuo, tikam tuo, jajak ditikam mati juo. Maoto jo anak gadih kan ndak salah. Iyo, indak salah, indak salah tu doh. Tapi sumbang. Buruak rupo salah cando, jangga dipandang urang, tu den. Sabananyo, waden bamukasuik jo si Santi. Beko den ka bacarai jo bini den. Oh, biayo, baloi. Ka baiak alah den lai. Awak angko di adaik di ma nan pakai ko? Langsuang-langsuang sajo ka maajak urang kawin, eh? Kalau baitu, kini waden malamar ka wo. Alah, alah. Lah den tingkek janjang, lah den tapiak babandua. Suruah mamak ang manjalang mamak no. Ha, itu tu nan rancak. Ha, itu baru manuruik adaik, jaleh di ang tu. Tapi jaleh batarimo. Ayo ka batarimo atau indak, no, itu ndak barusan awak ang bagai tu doh. Kiro-kiro. Ayo, mungkin ka indak tu no. Ba indak. Apo salah den? Hah? Waden ko laki-laki? Asli laki-laki wo? Laki-laki ni, ye. Kabau den tigo. Ha. Alai ado nan batino? Sadonyo batino. Iyo tu ayah juo lai. Wah, wah. Iyo, jadi wo manyuruah den kawin jo kabau? Baitu? Awak den ndak manyuruah indak, managah indak. Up to you. Tasarah sen tu no, Liang. Wo jam ino. Ha, bangih dah beko, bayo. Ha. Sorry lah, yo. Ba kalau si Santi namuah? Ba. Ah, iyolah, umpamo si Santi namuah yo. Ah, itu persis bak kato urang-urang tuo-tuo sisuak, mamang yo di nan tuo-tuo. Mato piruih ikek timbago, tukang kok anggan mangarangnyo, payah bacito jadi manih. Ah, jaleh di ang tu. Awas, awas. Ndak lalu di dadang di aia, di gurun den kini tajakkan. Ya. Liek sajo beko. Sakuat ati ang tu. Deh, takuik den, Mak Dang, ah. Takuik a pulo? Takuik den ka disujundaikannyo dek Mak Balok tu, ah. Deh, nyo nekat bana bantuaknyo. Baa nan ka rancak ko, Mak Dang, ah. Deh, tolonglah. A jano ka kau? Antahlah. Macam-macam jo kecek ka den. Nan maajak den manonton lah, maajak kawin lah, pitih nyo banyak lah. Iyo, iyo. Bininyo ka dicaraikan. Pendeknyo, rayuan maut. Uwo pun diancamnyo kok mandulak. Apo kecek no ka uwo? Datang sajolah dulu Mak Dang ka kampuang, tanyo ka uwo. Oh, Mak Dang. Iyo. Bialah den tingga nyo Mak Dang di siko deh. Takuik den ka diperkosanyo pulo beko. Jan cameh bana. Ndak sabagai alah juo doh tu jo si gagok tu. Tanang se lah. Baa ka tanang kecek Mak Dang? Nanti Mak Dang salasaian. Iyo, kadang-kadang tangah malam dindiang den digawik-gawik satantang den tidua. Ah, sambia maimbau-imbau, "Santi, Santi, Santi." Ah, ma mungkin, paliang-paliang tu manggawik-gawik dindiang tu kuciang lah tu. Ndak baa doh tu. Beko, baliak dari Pakanbaru, Mak Dang pai ka kampuang. Bia den ajai saketek kalau memang iyo inyo. Kalau nyo barani mambuek cabuah, den puta kapalo no. Alun tau nyo jo si Maruhun ko. Deh, baa lah ko nasib saburuak ko bana, kama pai diganggu urang. Barangkali kau agiah-agiah harapan urang dak? Indak, haram kok iyo bajak itu ah. Ndak ado ge doh, sumpah. Nah, bitulah macam ko, Santi. Biaso awak gadih ko banyak godaan. Jadi, hati-hati sajolah dalam bagaul jo masarakaik. Usah talampau ramah bana, tapi usah pulo buruak baso. Pendekno, nan sadang elok-elok sajolah. Lai, Mak Dang. Den lai elok jo urang jo. Tapi, antahlah, nasib den ko bana nan cilako kan. Ayah kau nan cilako. Manga pulo abak den basalah kan? Dek ulah parangai no tarago mudo sisuak. Kini anak manangguangkan hukum kurma namo no. Ndak hukum kurma doh, hukum karma. Iyo, a cako nan den kecekan? Hukum karma. Iyo, hukum karma. Abak den kan ndak jahek doh, Mak Dang. Nah, kan indak pulo. Abak den tu ndak parnah doh mamparkosa urang. Mangaduah anak gadih urang ge ndak parnah doh. Baa kau tahu? Indak. Inyo ndak ado potongan pareman doh. Kini lah bangkeh, tantu iyo indak. Dari mudo pun indak. Alah, Santi. Tahulah Mak Dang kau ko. Sagalo lai di Rajo Angek tu. Cubo den tanyo ka ayah den beko. Eh, jan, jan. Jan! Mak Dang ndak batangguang jawab mangecek. Antok se lah. Ndak paralu kau tanyokan pulo. Caro iko lah nan rancak, Mak Dang. Ah, tu. Kawinkan sajolah den jo Dak Wan, Dik. Apo kecek kau? Yo, repot bana Mak Dang mauri den nampaknyo. Kok dek kau nan jadi buah tutua? Si Wan, si Wan, si Wan. Ka makan bulu buruang kau dibuek no. Lamaran karajonyo lah batarimo, Mak Dang. Lamaran bakapanjangan. Ndak bisa. Sakali ko iyo bana, Mak Dang. Sabanta lai lah ado panggilan. Pendek no ndak bisa, titik. Kamanakan den ndak ka basarahkan ka sumbarang urang. Cukuiklah pangalaman jo amak kau lah talanjua manarimo si Rajo Angek. Kok den tarimo lamaran urang Pasaman? Ndak ka mandarita co iko kalian. Kok indak kawin jo Rajo Angek, tantu ndak den nan ka lahia, yo, Mak Dang? Tantu indak. Mak Dang. Oh, Mak Dang, den ka batanyo ciek ka Mak Dang. Apo lai ko, apo lai? Apo juo lai ka batanyokan? Iyo, Dang, lah. Manga dek badandan bana Mak Dang nampak ka abak den? Panjang kisah no, Santi. Garih gadang sajo lah cito kan. Sabab den danga-danga saik-saiknyo kato-kato abak agak basandiang pulo ka Mak Dang. Baa nan sabana ko ah? Amak kau dalam batunangan dicapak-capak baruak gano. Oh, baitu. Bukan dek pernah barabuik pacar? Ndak, ndak ado. Itu kisah nan sabana no nan ambo sabuikkan cako. Sia pulo mangecek barabuik pacar? Amak ngecek. Ndak, ndak ado sajo tu. Iyo, tisu, tisu, ndak ado. Tisus tu. Iyo. Oi, kama waang tu? Eh, PKT sabanta, Mak. Eh, rancak anjiang ni, Mak, yo? Ah, sabana tompek pambuluannyo mah. Rancak yo, Mak? Ndak ado rancak-rancak. Ndak ado banyak tanyo. Panyongka Mak mah. Eh, den pai lu, Mak. Tunggu. Eh, a kaba deh? Waang namo si Wan? Yo, topek bana, Mak. Yo, itu namo awak. Pai kama? Ka rumah Winah? Eh, iyo. Baa deh, Mak? Ndak buliah. Eh, ndak buliah. Ah, sabab ndak buliah, Mak? Si Santi punyo den. Oh, baitu. Santi punyo amak, baitu? Yo. Ah, baru kini ambo tahu, Mak. Ah, iyo. Pulang. Eh, pulang. Baliak. Eh, baitulah nan rancak, Mak. Bah. Sabalum ambo pulang, rancak den tanyo ka Santi dulu. Beko kok iyo mamak, kok iyo Santi punyo amak, eh? Hah? Ndak paralu. Eh? Pulang. Eh, iyo panyongka, eh. Bari maaf ambo, Mak. Ndak ado maaf. Ndak ado maaf. Oh, manuruik pandapek ati ambo nan rancak, Mak, eh. Ndak elok kito barundiang di jalan ko. Bah. Anjak urang bacaran sajo, eh, sogan awak di urang. Nan rancak ka rumah Santi awak mangecek kito batigo jo inyo. Ha. Ndak ado urusan. Pendeknyo, waden ka bacarai. Ha. Abih dah kami ka kawin. Sasek mak tu, Mak. Ba sasek? Iyo, baa indak pulo. Urang jantan kok bacarai indak pakai lidah doh, Mak. Suko ati den. Ah, dialah. Ah, permisi ambo, Mak. Eh, kurang aja. Malawan ang? Eh, jan, Mak, jan. Eh, indak. Indak. Tampa. Oh, kalau Mak manampa den, tantu den tampa. Lo baleh den, Mak. Iyo bana, Diang? Iyo bana? Hah? Hei, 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 hei. Manga kalian ko? Ndak baradaik. Masuak kampuang urang, ndak baradaik. Apo kecek ang ka si Balok, ha? Eh, ndak ado kecek ambo sangaik indak ka inyo tu, Mak. Kurang aja. Ambo ka pai ka rumah Wak Inah. Ha, ditoganyo pulo. Itu ajo nyo, Mak. Nyo mangganggu cewek den. Alah. Alah, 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 alah. Aduh, alah, minta maaf ang ka si Balok. Ah, den ndak basalah. Awak ka minta maaf pulo tu, ah. Minta maaf kecek den. Oh, oh, ah, jadilah. Ah, bari maaf ambo, Mamak, ah. Ah, tu, Cak. Usah bamamak, sabab mamak baudah. Alah, alah, iyolah si jadi. Ah, maaf ambo dah balok, ah. Sakali ko, pailah. Ah. Tapi saraiknyo usah lamo-lamo. Andeh, hei. Aden poi lah. Tarimo kasih, Ngku. Alah, iyo, iyo. Iyo. Uff, alah, alah, alah. Manga dek pucek bana, Da? Damam? Eh, dek indak kanai paneh sapokan kanti. Yo agak pucek bantuak sakali ah. Yo, tapi baa kok sapasi ko bana ko, ha? Ndak badarah muko lai. Eh, apo, eh? Eh, yo bana badongkang paneh. Jalan mandaki pulo. Tibo di pandakian nan sajadi dah. Bunyi mutor pi, ongok dah. Ai, banyak ka pucek. Bialah den ambiak aia sabanta, yo. Ai, dah. Eh, Santi. Ati kakak kayo sabanta. Lai rumah wo mah. Eh, wo. Ah, lai rumah wo mah, yo. Ah, nya janji sari wo. Ah, nya balam siku ah. Ambo jo Puk Bona ko konco palangkin ambo ko, si Jon di Selarak ten wo. Ha, asa balamnyo nyo wo. Ambiaklah. Ah, sia garan waang ko ko, eh? Oh iyo, lalu jadi wo lah lupo. Ayo lah lupo den kino no. Eh, wo, si Wan, si Wan kawan si Santi, eh, anak ampek kubua. Oh, iyo, iyo. Ah, lupo tu den, wai. Ai, kalau lah tuo, takah itulah tu diang namonyo, Wan. Iyo, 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 iyo. Biasonyo tu, wo. Namonyo wo lah baumua. Ha. Ha, kuah. Ha, nyo ah, balam ah. Ha, dalam kaduik yo, wo, ado sangka ndak, Salin? Ha, lope wo. Ha. Ai, di den balang ka babalam ko. Indak doh tu di den. Hah? Alah, alah pulo tu, aden kan alah. Ko dah, Wan, ayah, minumlah. Ah, jadi, jadi. Alah. Untuak ayah di den balam ko lah, Wan. Ka sorang. Ya, wo ndak minum lah, sorang sajo minum, wo. Ya, minumlah. Eh, minumlah, minum sajolah, surang. Bialah, wo. Bialah untuak ka pamenan kito gai di rumah balam tu. Asa nak pipik aia. Iyo, agiah pulo ko den balam namonyo iyo. Jo ayah lai ka pikir. Oh, dek ambo ndak ka sorik balam tu. Ha. Balam awak ko tatap ado. Ha. Di rumah Kairuni di Bukik Panjang Bodi tu nah saungguak. Oh, iyo. Di rumah Samsi Padang Alai sakandang. Di rumah Kari Sampono tingga mamiliah sajo lai, a nan ka sari. Ha. Iyo, iyo, iyo. Tapi awak dek pai ka bakarajo nyo wo ko, eh. Baranti pikek tu. Oh, itu iyo, iyo, iyo. Ah, rancak tu noh. Lai rancak? Ha. Ah, kalau lah dapek siku, alah jadi tu yo, den. Ha? Oh. Lah banyak mandapek mah, wo. Eh? Iyo, mukasuik den, eh, Santi. Ah, kalau lah kanai dari si Wan ko, alah tu surang alah tu. Eh, jadi tambah-tambah juo lah, eh. Ai, iyo, ka kaya lai yo. Alah, alah, alah. Ka kaya wo lai. Yo. Ah, jadi wo. Elok-elok sanganek wo, ah, tasungkua di jamban tu beko, ah, jalan lincia wo. Ai, Santi, hati-hati ka tabuang maco. Alah. Lah, usah taganggang. Saumiang pun ndak buliah taganggang lah. Picayolah, wo, kuciang awak elok laku. Ai, di kuciang ka galuik-galuik. Ah, dimancik lah ka pambunuhan tu, Santi. Weh, alah, eh, lah, yo sajadi gaek. Iyo, bana kecek Uda, ndak bapikia lai dah. Eh, iyo, nanti manga juo Uda ka bapikia lai. Lamaran Uda lah batarimo. Iyo. Anyak ah, kok ndak picayo, kuah. Ha. Kuah, suruik lah tibo, kuah. Tanggal 1 bulan di muko ko, ah, Uda mulai bakarajo. Ha. Alhamdulillah. Iyo, iyo. Syukur bana deh, makasih dah. Eh, jan midu-midu lah. Alah, alah, alah. Midu-midu. Itu tando ucapan tarimo kasih. Alah, yo asiang raso pipi Uda ni. Alah, ayolah. Kasih aja ah. Da. Apo rencana Uda selanjutnyo? Rencana? Eh, tantu rencana tu banyak. Tapi nan paling pantiang, rencana kito kan iyo lah lamo lah. Lah 2 atau 3 bulan Uda bakarajo bisuak nanti ah. Yo. Ha, kito adu mamak samo mamak lai. Yo. Ha, tantu mamak nan dari Payakumbuah ko datang ka mamak Santi ka Bukiktinggi ko. Ha, manomui Rajo Angek jo Datuak Maruhun. Yo. Kalau lah dapek kato mupakat, picak lah buliah salayang, bulek lah dapek sagolek, tantu kito ka Kawin. Kawin. Ah, andeh. Abang agak ati, ha? Tapi, Da. Tapi a? Alah, ka bara pitih awak jo gaji nan 3 bulan tu, tu? Oh. Eh, jan ragu lai, Nti. Kito ko kan lai ado kabau. Induaknyo kito jua untuak biaya baralek, anak digilai jo taruih. Ha. Cuma, tu lah, ado usul, Da. Hop. Ha, iyo tu usul a? Ha. Nanti pitih panjualan anak kabau. Yo. Ambiak untuak panjapuik sawah nan tagadai. Rancak bana. Ndak lamak raso, Da, kalau kito dikawinkan kabau. Iyolah, tantu iyo. Ha, jadilah. Ha, kiro-kiro 2 tahun lai lah, yo. Wakatu itu si Vera lah capek bajalan tu, yo, Da? Eh, si Vera, si Vera ma pulo ko? Ha, si Vera. Anak awak nan partamo. Weh, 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 lah baansu-ansu cari namo tu. La ilah. Ah, si Vera tu, bakecek urang Vera Paraun nyo bisuak ndak, Ti? Ndak ado, ah, tu, namo anak padusi tu. Kalau laki-laki, isuak si Peri dah iyo namo. Oh. Ah, tasarah kok sia ka namo lah. Nan paralu sehat, gapuak, si Nanda jadi, si Nendi rancak. Ah, sumbarang lah nanti lah. Vera, si Peri, den. Oh, bitu jadi. Asal jan si Balok sajo lah, yo, Da. Ma, namo den disabuik-sabuik. Antok, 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 antok sajo lah, Da. Ma nyabuik namo Balok. Oh, Uda Balok. Ka pai kama, Da? Awas. Uda ka pai kama? Ka pai mamandikan anjiang. Baa disabuik-sabuik namo den? Ndak tahu tu, Da, heran. Satiok manyabuik namo Uda Wan, tasabuik juo namo Uda Balok. Rancak. Ha, den ka pai den. Alhamdulillah. Happy Da kah, Da, Da? Ondeh, tasirok lah di kode ti. Aman, Da, aman, Da. Lapo iyo? Laki-laki bunduang. Ya, ya, alai. Woi, ya, ya. Batu gogek lah kau pada. Ah, kaba Balok? Ka mintak tolong. Tolong apo? Macam ko. Cinto den ditulak anak gadih. Ha, tolong buek inyo tagilo-gilo. Oh, baitu yo. Sia namo paja tu? Si Santi. Ah, namo apaknyo sia? Ndak tahu. Eh, namo induaknyo? Ndak tahu. Ari aponyo lai? Ndak tahu. Indak tahu ka indak tahu sen sadonyo. Baa ko? Waden nan tahu, namonyo si Santi. Yo, namo ang? Angku dukun kan tahu, batanyo pulo. Namo ang sabananyo? Iyo itu, Balok. Balok Rudin bin Tungguah. Ya, santai. Capek, Ngku Dukun. Kalau bisa malam ko juo. Awak mamakak singkuma. Ading ka sadang mamanto ko. Oh, ndak buliah. Amin. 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 Si Amin namo cewek ang tu? Atau si Santi? Si Santi. Iyo, manga dek main-main bawa Amin ang? Supayo diperkenankan. Ndak paralu tu. Iko bukan doa, tapi manto. Oh, manto. Ah, bah, bah. Oh, puh, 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 puh. Bisa. Bisa den tolong, bisa. Bisa den tolong. Tarimo kasih. Ha, tarimo kasih. Den pulang. Ka ma, ka ma tu? Pulang. Eh, bayia saraiknyo dulu, eh. Bayia saraiknyo. Saraik apo? Uang manto 10.000. Kan alun barasil lai. Barasil indak barasil itu wajib. Caro di kantuanyo uang pandaftaran namonyo tu. Ha. Cubo den caliak dulu. Aduh, aduh. Ko, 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 ko. Nah, yo. Ai. Oh, balok. Barisuak baok kamari, yo. Tujuah alai rambuik. Tujuah alai rambuik si Santi, tujuah buah limau manih. Tujuah. Ha, pitih sarago tigo ameh. Alah, jadi dang tu. Banyak bana. Itu sarek mamintak. Ndak talok. Maha bana. Ado, den pulang. Ah, duduak lah dulu. Den pulang. Cubo dangakan, Jang, yo. Batuak. Ah, cubo dangakan paraturannyo lah. Ah, kalau ndak mangkuih, pitih babaliak. Sasen ndak usak lo. Sudah tu, ciek lai balok. Limau manih agiahkan ka si Santi. Lai jaleh dek ang tu. Kalau mangkuih, baa? Oh, den ambiak saparo. Namuah ndak? Saparo. Kalau itu, tapaso den lego si Samuik dulu. Ah, itu sarah ka waang tu, no. Itu ndak urusan den tu. Jadi, jadi. Tigo ari lai, waden kamari. Ayo, pulanglah. Waden pulang dulu, ka dukun. Yo, pailah, pailah. Santi. Apo, Uda Balok? Alah sudah bapikia? Bapikia apo? Ka manarimo den? Oh, itu lah. Ah, kan lai ka batarimo? Indak. Baa indak? Ndak buliah dek madang den. Ndak buliah dek abak den. Ha, ndak buliah dek uwo den. Sado ndak buliah dah. Tapi kau kan lai namuah? Indak pulo. Dek si Wan tu lai buliah? Ah, itu nan indak bana. Picayolah. Picayo, Santi. Waden ko iyo bana cinto. Rancak Uda cari sajo yang lain. Kan banyak nan labiah kamek dari den, eh. Kalau baitu, Santi ndak ibo jo Uda. Bialah. Uda mambunuah diri sajo. Ni tasarah kok ka bunuah diri, pai lah situ. Permisi deh ka surau ja. Sombong. Awas kau. Den si cundai kan. Eh, tunggu. Tunggu, Santi. Tunggu. Apo lai ko, ah? Mamintak abuak agak-agak tujuah alai. Abuak? Untuak apo abuak? Ka kenang-kenangan, bia ndak jadi, tapi abuak Santi kan lai. Ah, macam-macam ajo urang bagageh ko, ah. Jadi, ndak buliah? Malu lah yo. Awas kau. Ah, baok kamari sarek-sarek nan dipintak. Iko. Iko limau. Limau, yo. Ha. Iko pitih. Ah, pitih, yo. Ah, ma rambuik no? Ndak dapek. Indak lanteh jangan makai rambuik tu kan tujuah alai. Alah, den mintak. Ha. Tapi ndak diagiah. Eh, yo, binguang au. Kok dimintak elok-elok, tantu iyo indak amuah nak maagiahkan doh. Jadi dibali? Cari bagai di bawah jandela no. Ha, biaso no kan sudah basikek, anak gadih tu, ha, dibuang no ka bawah jandela tu. Ambiak tu. Abuaknyo singkek, sarupo jo laki-laki. Ha. Oh, iyo, iyo. Tapaso diganti tu nah. Jo a diganti? Bisa tu nah diganti jo pitih. 1.000 salai ah, lai namuah ang? Tujuah lai? Yo. 7.000. Ha. Maha bana? Ha, tasarah tu no. Lai namuah. Ha, kalau namuah kandak ganti. Pamberang. Ndak buliah pamberang. Ha. Oh, dukun musti saba. Ha, iyo, saba dah. Den bayia. Ha, jadi, jadi, jadi. Ha, sudah tu yo, Balok. Den agiah pulo minyak karambia ijau, sabuto ketek, kuah, ha, kuah. Ha, kuah. Lah. Perai sajo. Hai, kecek angku, perai. Tapi bayia. 7.000 pulo ko haragonyo. Jadi sadonyo 10. Ha, ampek baleh mukasuik den. Ha, lai-lai dang tu. Bialah. Bia asa barakaik, ndak jadi soal. Ha, iko 15. Iyo. Baliak 1.000. Ha, carito babaliak ndak ado tu. Ang kecek kan di lapau ko. Lantak lah. Apo? Apo kecek ang? Ndak, ambiaklah sadonyo. Ha. Lah, hanyo ribuik-ribuik. Ya. Ka den mantokan ko ah. Manto. Jadi, dangakan elok-elok caro mamakai ko ah. Lah, limau manih ko ang agiahkan ka si Santi. Musti dimakannyo, lai jaleh? Kalau indak dimakannyo, Ah, itu gunonyo minyak ko, ah. Minyak tu diminumkan? Wai, dangalah aku dulu, ka puyuang ko mah. Jadi, den danga. Ah, minyak ko, ah, lah, dirajahkan di kaniang lo. Di kaniang? Sudah tu ambiak agak tigo titiak, sapukan di tangan, tapak tangan lo. Tapak tangan lo jaleh dang tu. Ah, baok basalam jo si Santi. Ah, tu baru pas. Kalau nyo ndak namuah basalam? Ah, itu kapandaian lah tu. Ah, bisa. Ha. Mudah, bisa, bisa. Sabalum mamakai, ha, jaleh dang. Ah, baco doanyo dulu. Ado kamu maikuik? Jadi, ha, den ikuik. Ikuik den yo. Minyak den situang-tuang. Minyak den situang-tuang. Baminyak tangah kuali. Baminyak tangah kuali. Bukan den bamintak baminyak surang mukasuik den. Bukan den bamintak surang mukasuik den. Baminyak surang. Baminyak surang. Ha. Baminyak bulan jo matoari. Baminyak bulan jo matoari. Salasai. Salasai. Apa kan tu, yo? Minyak den situang-tuang. Baminyak tangah kuali. Bagus. Bukan den baminyak surang. Oh, iyo. Baminyak bulan jo matoari. Ah, itulah tadi ang. Nan kau ang ingek bana, yo. Minyak sinyonyong ko ndak buliah sumbarang lakek tu ko. Beko, asa sudah basalam ang jo si Santi, basuah tangan ang tujuah kali jo aia tumbuah. Tumbuah, tumbuah. Badaun aia. Yo, indak, aia tumbuah. Tumbuah dari bumi. Ayo, pangabisan gosok jo kasiak bulan. Babayo. Jo kasiak bulan. Ah, kalau kanai rang gaek, mangkuih jo. Usah ka rang gaek, kambiang kanai kambiang pulo manuruik. Pitih kanai pitih manuruik. Awang cuma kumaha? Indak, umpamo. Ah, baitu pulo jo limau manih ko lah. Ah, iko paliang kareh bana ko. Pendeknyo sia nan mamakan, kanai. Lai paham ang tu? Ah, alah, paham. Oh, awaslah. Rasokan kau sasandi. Ah, kuah, kuah, kuah yo. Ah, baok pulang sadonyo. Lah. Iko limau tigo. Ma, ambek lai. Ai, untuak den malah. Beko, angku dudukun manuruik. Nan ampek kan alun den manto kan lai. Alah, alah, pulang lah lai. Iyo, iyo. Den pulang dukun. Minyak den situang-tuang. Baminyak tangah kuali. Bukan den baminyak surang, baminyak baduo jo si Santi. Sangajo Uda datang kamari. Kan lah den katokan, cukuik sampai di siko. Tunggu, jan bangih dulu. Den kadukan ka Mak Dang, awas Uda ko. Usah panggia Uda, bamamak. Bamamak? Mak balok. Baa tu? Waden datang mamintak maaf. Maafkan kalancangan salamo nangko. Oh, jadi Uda, oh, Mamak lah sadar? Sadar. Iyo bana ko. Sungguah, sungguah. Memang waden ndak tahu diri. Nah, kini waden tobat. Sumpah. Sumpah. Kalau ndak picayo, jawek tangan den. Iyolah tu, kalau memang iyo lah sadar, aleh. Salam, basalam gitu. Ndak paralu sen salam doh, ndak paralu. Nan paralu ati lai barasiah tu, ndak paralu salam doh. Kalau ndak namuah basalam, ndak barasiah. Ha, ibo ati mamak, ha, jawek lah, salam. Jadi malah, den tarimo salam mamak, yo. Iyo, baitu. Ha, lah sanang ati mamak kini tu. Tapi, bajanjilah, Mak. Oh, Mak Balok, bajanjilah. Usah diganggu juo anak gadih urang lai, yo. Malu awak. Iyo. Waden mamalu pulo ka diri den. Ha. Sangko sajolah den ka kamanakan ko dih. Ha. Apo lai kito ko barampia rumah. Ha, kan ndak rancak caro itu doh. Iyo, waden sabananyo tobat. Ha, tando putiah ati, ha, iko limau manih. Ha, ambiaklah. Ha, indak, indak, indak. Indak, indak, indak. Baok sajolah baliak, ah. Limau tanam sandiri. Ha, baru mulai babuah. Manih, cucuak lah. Den layia doh limau den nyo. Ha, baru babali tadi. Usahlah, kau baok dah pulang, yo. Ha, kalau ndak ditarimo, ako kurang babarasiah. Ha, barati maoh mamak ditulak. Ha, ibo ati mamak. Ha. Kalau baitu, tinggaan lah. Ha, ambiak. Ambiak. Yo, latak sajo lah situ. Usah ndak dimakan. Ha, kalau ndak dimakan, ibo ati mamak. Ha. Iyo. Ha, mamak pulang dulu. Ha. Assalamualaikum. Rasai. Ha, baru kau tahu sia si balok. Manjilek tapak kau beko. Mati. Ha. Oi, Balok. Oh. Tunggu sinan. Apo, wo? Awak angko madah bana, aku mah nampak di den. Baa? Ih, jadi gaduah-gaduah juo si Cuden tu, den. Ndak. Sakali ko sajo. Nan katibo ndak lai. Indak bamalu doh ko awak nampak no di den. Awak lah baranak pinak, anak gadih urang dikacauai pulo, ha. Ampun, indak lai. Den ndak lah mintak maaf ka si Santi. Awak cilako no ko. Laki-laki cilako no ko, ah. Saba, saba, wo. Ndak buliah pamangi. Ah. Den lapiang, aduh, ampun. Cilako no ko. Aduh, aduh, aduh. Ampun, ampun. Aduh, aduh. Ah, ndak elok Aduh, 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 aduh. Ah, itu tu ndak buliah pamangi. Ah, awak-awak lah bangkeh tu ndak buliah pambulalang urang. Ah. Usah mangakah jo urang lai. Ah. Tagak kalau den saketek yang baa. Ah, tagak, tagak, tagak lah. Ah, jawek dulu tangan den ko, ah. Ah, jadi, pacikkan tangan den. Apa ilah yang kini ko, karuang gunung. Ah, den pai wo. Kurang ajar. Minyak den si Tuan Tuang baminyak tangah kuali. Bukan den baminyak surang, baminyak baduo jo si Santi. Assalamualaikum. Ah, tu si Santi datang. Ah, alaikumsalam. Da Balok, lai di rumah, Da? Mujarab. Muncarak. Da. Naiaklah. Ha. Sadang manga, Da? Manga kau kamari? Taragak jo Uda. Rasai. Da Balok. Kawin juo lah den jo Uda tadi. Manga dek kawin? Yo, pendeknyo, den yo ka kawin jo Uda nyo. Ndak mungkin. Waden kan buruak. Waden kan lah babini, lah baranak banyak. Usahlah co itu, Da Balok. Pendeknyo, den musti kawin jo Uda. Kalau indak, den ka gantuang diri. Lai namuah Uda. Tapi waden lalu bacarai, ndak ado surek kuniang. Biasolah, nikah di bawah tangan malah awak beko. Den lai bapitih nyo, Da. Kalau ndak buliah dek Tuan Maruhun? Ah, kawin lari malah kito. Kama lari? Kama sajo. Ka Lautan Api pun kito ranangi malah. Ka Puncak Singgalang kito daki. Macam ko lah. Jan di rumah kito mangecek. Beko kakak den pulang. Malu. Ha, malu. Kama kito pai? Ka Tenggarai. Ha, kau pai dulu, beko den turuik. Dah, dah, samo-samo kito pai. Bisuak pagi kito pai baduo. Kalau baitu, kini kito pacaran di rumah sajo lah, Da. Oh. Kan labiah santai, labiah enjoy, yo. Parah, alah, parah. Bisuak baru kito ka ngarai, Da. Manonton atau ka ngarai, ka Singkarak pun ndak baa doh. Tuju se Da nyo, tuju se den nyo, Singkarak gai. Tasarah. Pendeknyo kini pulang dulu, yo. Uda Balok ko co itu bana. Pulang dulu. Awak cinto bana ka Uda, ndak picayo. Ambiak pisau, belah dadaku. Kok indak, den balah surang. Caliaklah beko dek Uda. Ha, sarang cinto di jantuang si Santi ko, ha. Latakkan pisau tu, latakkan pisau tu. Ndak buliah, ha, ndak buliah. Tapi Uda ndak mungkia janji yo, Da. Ndak, ndak. Sumpah. Ha, kito kawin. Gitu dong. Gawat, gawat. Baa caronyo tu. Apo nan gawat? Apo nan gawat, Da Balok? Gawat apo, sayang? Balok. Oh, Balok. Lai di rumah ko. Wo datang. Balok. Manga Wo kamari? Iyo, ko manga dulu siko, eh. Gata ko, ko mah. Batandang sajo. Batandang baduo-duo sajo jo laki-laki. Mantiak ko, ko mah. Pailah pulang jo den, nasi lah tajarang tu di kau, ah. Indak, den. Den ndak ka pulang tu. Apo? Wo, wo. Oh, marilah waang sabanta, Balok. Ado nan ka den kecekkan ciek jo waang, ah. Iyo indak rancak doh di siko. Tadanga pulo dek paja tu beko. Eh, Mela ka dapua, Mela. Badiam-diam awak dek kamari lah jo den. Apo pulo dek nan gaek ko, ah? Lah, ah. Susah lamo-lamo. Ah. Ah, katokan capek. Apo? Ai, macam iko ko mah, Balok. Katokanlah, apo? Anu, nyo angko iyo. Anu apo ko? Sajak kapatang, Balok. Sapitiang mato den ndak namuah lalok jo waang tu. Baa tu ndak namuah lalok? Angan-angan den ko ka waang sen taruih, waang sen nan takana di den. Ah. La ilaha illallah. Baa caro? Antahlah, Balok. Malam lah jadi buah mimpi di den, Balok. Siang tabayang-bayang warno rupo ang tu. Wajah ang ko saroman bana jo rekapor nampak di den. Tapi ndak lalok, bamimpi. Ha. Iyo, pendeknyo baitulah tu lah, Balok. Nasi ko, ah, alah dimakan raso sakam rasonyo, aia lah diminum raso duri rasonyo. Oh, parah, parah, gawat. Baa caro. Balok, oi Balok. Ah, ndak. Pendeknyo sajak ayah si Marun mati, ah. Mah, wo, mangucap, mangucap, wo. Alun paranah bagai den alami sarupo iko doh ko, Balok. Dah. Babahayo. Dah Balok, marilah. Dah Balok. Mak makak paja ko ko mah. Pailah ko ka pasa bagai mambali timbako sugi den bagai. Ambiak pitih 10.000 tu di bawah bantal. Lai tadanga di kau tu. Sorry lah, Yau. Sorry lah, Yau. Alah, Ah, itu sajo, pulang. Pulang lalu. Oh, balok. Balok. Pulang. Wai, mama lah, kambalilah den laju. Alah, aden yo, den bauda lah, bauda lah nan rancak. Apo keceknyo ko? Dak malu urang tuo. Iyo kawin dah awak jadi. La ilaha illallah. Mabuak gaek ko mah. Ha, mabuak. Kamasuakan setan. Aden lah bebas nu den dari polusi doang, awak ang sen lai ko cinto den. Iyo, batua-batua. Aden mabuak bana asmara. Maguik ko. Aden cinto ka ang. Peluk lah den nah. Tolong, Santi, waden paguik. Kamarilah, sayang. Eh, manga ko, Wok? Dak bamalu bapaguik-paguik di tungku. Akau nan tak bamalu. Mangganggu, manggaduah acara urang sen. Kencan den kau gaduah. Pulang-pulang lah kau, ah. Pulang lah, pulang. Barani-barani sajo marusak cewek urang. Parah, parah. Yo, yo, yo. Anak si Rajo Angek gata ko ka rumah. Wah, nan congek, cantiak bulek. Apo kecek kau? Awas, den kecek ka kanak di Simaruun. Den kak dukan pulo wak ka madang den. Kan aden nan lah bajanji jo Balok. Manga wak datang kamari? Waden nan dahulu jatuah cinto, kiro kau tu. Waden, waden. Waden. Den campak kau ko beko, waden. Den bakasi tabuang beko beko. Bakasi tabuang den. Jadi, nan ma nan ka lawan ko, ha? Bakasi tabuang. Sudah, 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 sudah. Damai, damai. Kacau, Ngku Dukun. Eh, manga ko. Kacau. Cilako, Ngku Dukun. Apo? Waden nan kecek cilako? Cilako. Den bokek sambah ngangok angko Balok. Barani-barani ang mampacaruik den. Bukan pacaruik. Tolong. Tolong, Angku Dukun. Tolong, waden sansaro. Ha. Iyo, apo nan tajadi, ha? Manga dek tacameh carito bana ang? Duo-duo kanai. Ha, bayo. Apo mukasuik paja ko? Cubo jalehkanlah ka den. Oh, ubek lai mujarab. Ha. Tapi neneknyo cinto pulo. Ha. Manga dek galak. Batuak bagai. Awak susah, nyo galak. Kalau baitu, iyo, iyo, iyo. Bacakak. Ha, barabuik waden. Ha, bapangah kancang. Kalau den katokan ka ang, babayo kecek den. Ha. Ha. Pasti ko Balok, babayo sangaik. Pasti neneknyo tu lah makan limau pulo, iyo. Tamakan neneknyo. Tu tolong. Tu tolong, Ngku Dukun. Baa caro nan rancak. Den ndak barani pulang. Ha, bacakak ka karang waden. Iyo, iyo. Ha, malu den di urang kampuang. Ah, tigo ari lai, datanglah kamari jadi. Nak den carikan ramuannyo dulu. Jadi. Ah, tapi ko agak payah urusannyo ko. Pendeknyo tu tolong, Ngku Dukun. Mati den. Ha, mati den ko ndak ditolong. Ha. Jadi, jadi, jadi. Balok. Sabananyo, Waina ko labiah paso kanainyo dari si Santi. Alah, alah. Sabab si Santi cuma tasintuah minyak, ai indak makan limau. Ah, sadangkan wo kanai kaduo-duonyo. Mati, mati. Ha, tolong, Ngku Dukun. Tolong. Ha. Ah, yo dicubo-cubo bae lah. Ah, tapi ramuannyo iko agak maha ko. Bara den kanai? 77.777 rupiah. Lai pitih ang tu? 77. Maha bana. Ndak pitih. Ah, kalau ndak namuah, yo carilah dukun lain. Pitih den cuman 25.000. Tolonglah. Ah, jadi, jadilah. 25.000 den ambiak, yo. Ah, sisonyo waang barutang ka den tu, ah. Barutang? Kalau ndak mamujarab? Tatap dibayia. Baa ameh tempo ari? Ha. Nan tigo ameh dulu? Iyo, babaliak saparo. Tapi kalau mangkuih nan kini, sadonyo waden punyo. Alai paham ang tu? Kalau waden cari ramuan, bara den kanai? Upah mantonyo sajo 25.000. Bialah 25.000. Waden mau mancari ramuan. Apo nan ka dicari? Tigo macam. Tigo macam. Nah, dangan diang yo. Nan partamo, bangkai ayam diciciakan alang. Bangkai ayam diciciakan alang. Pas tu. Nan kaduo, kain kapan urang mati badarah. Payah tu. Kain kapan urang mati badarah. Danga kalau diang. Nan katigo yo, karambia lupo. Karambia lupo? Nah. Apo karambia lupo tu, tu apo? Ah, itu ndak jaleh diang yo. Karambia nan sabuiknyo sajo sampai ka dalam. Lai lanteang anu. Ndak bisa. Payah tu. Ndak. Ah, jadi baa? Waden tarimo babarasiah. Ah, tu no. Ah, macam itu tu nan rancak. Ah, iko caro mamasangnyo lah. Ah, danga jaleh-jaleh ko, ah. Jadi. Ah, bungkuih ramuan ko. Bungkuih ramuan ko musti ang tanam di bawah janjang si Santi. Di bawah janjang? Yo. Sia nan paliang dulu malangkahi, ah, inyo nan banci ka diri ang. Bisa. Kalau macam itu, baa caro? Tunggu. Ah, bisa, bisa. Biasonyo, parak siang, Uwo dahulu jago pagi, pai ka surau. Ah, si Santi lalok. Ah, jadi Uwo malangkah dahulu. Ah, itu urusan ang, indak jaleh di den. Ah, kalau si Santi malangkahi pulo beko? Siapo pun malangkahi sasudah itu, ah, indak mujarab lai. Padek. Yo, padek. Ah. Manyo ramuan tu? Bao kamari. Beko, di manto ko lah dulu. Ah, ado nan ka den apa? Ndak lai, ndak ado lai. Cuma labiah capek utang babayia, ah, labiah capek pulo mangkuihnyo. Ah, den ka dalam biliak dulu yo, pai manto nyo yo. Oh, den pai dah. Samo sajo baurusan ka kantua. Wonti. Hei. Ah, alhamdulillah. Ah, bisuak uda bangkik lai, Nti, ah. Ha. Ari ko kito parpisahan. Ah, bapisah bukannyo bacarai. Ha, tu lagu uda. Lagu-lagu dapek dek inyo. Awak mangecek je lagu. Alah, alah, alah. Eh, Nti, bisuak ciek lai, ah. Uda lah mulai bakarajo ko. Malamnyo uda buek suek untuak mancaritokan peristiwa nan sahari tu. Alah, tambah manjadi lagunyo. Ti. Nah, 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 nah. Eh, lai tadanga uda mangecek ndak? Ti. Manga uda kamari? Ah, iyo tu. Nah, kan ontok-ontok je, jako lagu, lagu, iyolah. Eh, tantu uda manyampaikan barito gambira. Ha, sabanta lai kito basuo di palaminan. Ah, kan baitu uda sayang. Ha. Sia nan ka kawin? Hah? Sia nan ka kawin? Eh, jan bagarah juo lai, Nti. Sia pulo? Sia nan bagarah? Kalau manarimo gaji partamo, suak Nti, eh? Ah, apo Santi, ah, ka uda balikan? Ah, nan ka uda balikan Santi, Nti. Jam tangan, tas sandang, sapatu, atau baju nan paliang rancak. Ha, keceknyo lah. Ha. Pai dari siko. Eh, uda pulang tu? Pulanglah. Ayo pulang. Eh, aja den jak iko kah? Eh, Nti. Ah, manga Santi kah? Ah, nan tajadi tu, Nti? Kito putuih. Putuih, astagfirullah. Putuih, putuih baa caro kah? Iyo, kito putuih. Mulai ari ko, jan datang-datang jo ka den lai. Den lah ado nan punyo. Pulang. Ah, baa nan sabana tu ko ah. Eh, iyolah ndak, ayo ribut indak, angin indak, ari ganjia ajak mah. Yang sudah biarkan berlalu. Antara kita sudah tak ada apa-apa lagi. Selamat jalan. Astagfirullah. Serius den, Nti? Seribu rius. Apo lai? Ah, kan baiak lah, Nti. Jan baitu bana lai. Sadar ndak? Lai sadar Nti mangecek ko? Sadar? Gilo den nampak dek uda, ha? Astagfirullah. Mabuak atau sinewen den nampak? Ah, ya Allah, iyolah payah. Aja lah. Ah, eh, lah ragu ka dek. Eh, Nti. Apo nan sabatunyo arati dari pambicaraan katigo ti si Santi ko? Ragu dek mah agak-agak iyo. Baa? Aratinyo? Iyo. Den ka kawin jo uda balok. Oh. Eh, jaleh. Alah, iyo tokok nah. Ko iyo. Ai, indak mungkin pangana awak rio maki wo. Mak balok. Mak balok mah. Mungkin. Iyo, mak balok, mak balok mah lai. Pasang paja. Ndak ado indak lah. Kuat. Kanai. Ha? Kanai apo? Kanai apo, ha? Eh, tunggu, Nti, tanang. Tanang lu ni, tanang lu. Eh, manga ko kau, ai? Ai, baa ko sarupo urang gilo tu? Allah, wo nan gilo, wo nan pasiak. Astaga. Kurang aja kau ko mah. Allah. Aku ko, awak kau ko yo anak bincacak, anak bincaciang kau. Allah. Anak si miang-miang rimbo. Ah, ko wo. Dalam batunangan bacewek pulo jo laki-laki lain jo ang. Allah, Allah. Urang gaek lah baun tanah ndak tahu malu. Allah. Barabuik pacar urang. Weh, bakaco. Baco lah saketek, udah balok den dah bakaja-kaja. Kau nan tak tahu diuntuang. Oh, iyolah, padiah muncuang awak, eh. Panjek lah duduk baduri di Weh, wo, wo, tu. Baranang lah di kubangan jo den baranang. Ya, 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 lambak lah tangga awak. Weh, Sugi jatuahnyo, ah. Kurang aja kau mah. Kurang aja sangaik. Ado je urang nan lain lai. Den tu lai. Oi, Buyuang. Oi, yo. Angkuik lah pambeleang ko dari siko, marangeh kuduak den jadinyo dah. Gungguah lah ka Payakumbuah. Iyo. Mangganggu acara kencan den sajo. Ado je urang lain. Ndak ado ko di den. Ndak katuju bagai di den ko karajo siko. Pailah kau di siko. Ambiaklah doh suang tu. Pailah wo jo inyo ka Pakanbaru tu. Usahlah. Udah, pailah, pailah ka situ. Ndak buliah sadang den tu. Wo, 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 wo. Tunggulah sapani se, wo. Ko lambak lah tangga, Sugi lah taserak bagai ko, wo. Lah, ilah bacakak malu awak urang, wo. Bialah den pulang lu, wo. Baok paja ko, Diang. Pulang dulu. Baok paja ko je. Jadi, dia udah pulang nanti. Pailah jo inyo, pailah jo inyo. Pailah kau, kau. Oh, syah, sudah kito ni lah, lah. Pailah den lancak. Aduh, sakik paruik. Aduh. Sia tu nan mambukak pintu? Aden, wo. Manga ko kalua malam-malam ko? Ka pi ka jamban, sakik paruik den, ah. Ah, ai ko, aka buruak kau ko, iyo, panduto kau. Iyo bana, paruik den lah mamilin-milin lah sakik di cako. Indak picayo doh den, indak picayo doh den. Kau ka pai ka rumah Uda Balok, iyo. Eh, wo ko pancimburu bana. Tahu den tu, nah. Tahu nah tu nah den pulitik kau. Den ka kai. Indak bisa. Lah tasasak bana. Lalok baliak. Eh, lah tasasak bana, wo. Pendek tu indak picayo doh den ka kau lai. Tangah malam buto mancari laki jo. Samo jo musang kau ko mah. Den ka kai. Ndak tahan lai doh. Karengkang kau. Den lakak palang pintu ko. Eh, ka den lakak lah kau, kau. Den pancakan sajo siko, eh. Barasiahan ka dek wo beko. Pancakanlah. Barasiahan sandiri kotoran awak tu kau. Eh, rancak den tundo gaek cilako ko leh, ha? Santi, kito bajalan-jalan, lah. Bajalan-jalan. Apo? Bajalan-jalan? Kito pai ka Ambun Pagi. Manga ka Ambun Pagi? Tantu pai santai-santai. Apo mukasuik mamak ko? Mamak lupo. Ha, uda, uda. Ha. Uda? Hah? Lupo. Bulan muko kito ka Angkokali. Nah, saba dulu. Mananti tajua ka kabau dulu, beko kito ka kawin. Babulan madu kito ka Batam. Ha. Hah, ka Angkokali, ka Batam? Ndak salah tu? Ndak, ndak salah. Capeklah. Basagihlah. Wadi lah tinggi. Tunggu dulu, tunggu dulu. Mamak ko sia sabana ko? Jan bagarah, ha, jan bagarah. Beko mesra-mesra. Kalau siko ndak lamak. Capeklah. Oto lah mananti. Ha. Bagalak. Mesra-mesra. Mesra-mesra. Iyo, melah sayang. Ha. Capeklah. Mamak ko mabuak, sakik atau tasapo? Kalau galak, tambah manih. Jadi cubiak pitih. Manga ko? Tapi cubiak. Mamak sajo mamicek urang. Cubiak sayang. Awas beko den kecek ang ka madang den. Ndak basitinah saketek alah yo tu. Kai ndak tahu diuntuang. Manga dek lupo? Iko kan Uda Balok. Balok, balok apo? Den ndak kenal jo balok mambalok tu. Oh, payah. Salawek, salawek ko lah. Tahu ndak? Pasti salawek. Oi, tahu indak? Tahu indak sagalo, indak mahajak kawin sagalo macam. Indak bamalu. Pai dari rumah den. Alah, sia malangkahi dulu. Ah, sia malangkahi ka kau salah. Malangkah apo? Malangkah apo? Urang tenggen ko mah kiro. Pailah dari siko. Salah kanai, salah kanai. Capek turun dari rumah den. Alah. Kok ndak turun, den mamakiak-makiak. Den manyorak-nyorak beko di siko, ha. Ayo. Diimbauan maliang sagalo macam nak dipalagakan dek urang di kampuang siko. Ha, ma nan rancak? Turun. Eh, manga kok dibaribuk-ribuik, eh? Urang gilo naiak, wo. Langan den dicubiaknyo. Sia ko garan? Waden, si Balok, lupo, wo. Ha. Uwai, uwai. Uda Balok, my darling, yo. Oh, mati. Uwai, uwai. Mati den. Uwai, nenek, Balok. Tetap cinto si Santi nan banci. Uwai, Balok. Uwo tatap manunggumu, sayang. Abih. Marilah ka dapua awak lai, yo, Balok. Abih pitih den. Kito lapehkan making love awak, yo. Marilah, kacik-kacik. Ampun. Awak lapehkan ati nan taragak. Marilah, yo. Tolong Santi, baa caro wo ko. Uwai, uwai. Abih pitih den. Ka kama tu, ang? Eh, ka kama tu dah. Pai, dalam tengan, dalam tengan. Lah salah kanai ruponyo wo nan malangkah. Ah, itulah kau, Santi. Gara-gara kau, Santi. Pacar ni lah lari pulo. Uda Balok. Uda Balok. Wo, kamarilah dulu. Den ka mangecek saketek, ah. Ayah jo dulu lah kau ko, ah. Kito mangecek baiyo-iyo, wo. Ayah ka kecek ko, ayah, ayah, ayah. Kapatang sasudah sumbayang tahajuik, den mamintak patunjuak ka Tuhan. Supayo. Supayo malapehkan si Balok, iyo. Dangalah kecek den dulu, wo. Asalah jan kau impik juo galombang den, Santi. Ah, nak den dangakan malah tutua kau tu. Ah, apo, apo? Sabananyo, awak ko lah dipaulahkan dek Mak Balok tu. Ah, kau nan paulahkan kami, bukan inyo. Kito ko lah tamakan ramuan pakasiah Mak Balok. Untuang den capek sadar. Iyo, iyo. Alah sadar kau. Ah, syukurlah. Alhamdulillah. Ah, usah kau gaduah-gaduah juo cowok den tu, lai jaleh di kau tu. Badoso kau ko, Santi. Sadarlah, wo. Mangucap kana Tuhan. Wai, ayah pulo jan kau ko, ah. Manuruah den sadar, aden ka dak pingsan bagai tu ko. Parangilah rayuan setan tu, wo. Kito ko lah kanai pangaruah ramuan buruak. Lupokanlah lai urang cilako tu. Wai, wai. Ayo, ai ko haluih no pulitik kau iyo. Ah, kau suruah den malupokan pomle den. Abih ko baru kalian baaman-aman, basuko-suko. Ah, baitu tu nan ka lamak di kau. Indak, wo, indak, indak baitu doh. Iduik den merana, makan hati berulam jantung. Ah, baru sanang hati kau iyo. Iyo, macam itu nan katuju di kau ko. Eh? Wo, sadarlah, wo. Capeklah sadar. Cucu ndak tahu mambaleh guno. Cucu ndak tahu diuntuang. Lah dibaok sarumah jo awak. Rupo no musang lah babulu ayam. Pangguntiang dalam limpatan ko kau. Ya Allah, tolonglah kaluakan kami dari bahayo ko, ya Tuhan. Lindungilah kami baduo bacucu. Ka langik ko mandoa, Uda Balok indak ka lapeh tu di den. Den ka pai mangadu ka Madang. Urusan ko babahayo ko. Pailah, pailah. Pailah kau bakirok, usah babaliak-baliak juo kau ka rumah den ko. Jadi, Uwo mausia den? Den basuah jajak kau ko, den basuah. Uwo ndak barhak mausia den dari rumah ko doh. Manga den ndak ka barhak jo kau? Mak Adang nan malatakkan den di siko. Iko rumah buatan laki den, bukan rumah si Maruhun ko jaleh di kau. Itu bukan urusan den. Indak bamalu. Iduik kau sudahlah manompang karajo kau. Oi, manga tu? Bi manga ko? Apo nan tajadi? Madang. Eh. Mati lah kau. Baco mancibia. Manga? Manga bi batangka sarupo iko? Malu awak. Den diusia dek Uwo. Diusia Uwo? Baolah den, Madang, ka ma den ka pai lai. Eh, iyo, Uwo usia si Santi. Iyo. Angkuiklah kamanakan angku, ndak talok di den. Maso co itu? Inyo kan cucu Uwo juo. Cucu cilako. Wak ndak ka belang den juo. Baa masalahnyo? Lah dimuncuang den juo angku, disemba anu pulo. Ipo tu ati den juo. Kalau Sudahlah, usah manangih juo. Memang si Santi ko gadang salero. Iyo, anak, gadang salero, tamak, rakuih. Berang ni lah kamanakan tu. Ayo ni, nak sanang ati no saketek. Santi baa mangko sarupo itu ka Wo? Anak ko iyo bana durako. Indak manaruah sayang ka nenek awak. Rasai ka di kau. Kau jan sarupo itu. Iko nenek awak. Ah, rasai lah. Lai ka kanai wangi iko no kau. Kama pikiran tu? Taraja inyo Maruhun. Ai, alah. Ndak elok sarupo itu. Cubolah pikiakan Maruhun. Awak den sadang bakasiah sayang jo kami. Dijujainyo juo dari jauah. Sainggo Uda Balok, my darling, den ko lah bapaliang ati no ka den jo. Uda Balok? Iyo. Uda Balok sia? Iyo, cowok den tu. Hah? Cewek den. Cewek? Iyo. Cewek apo, Santi? Si Balok. Binguang Mak Adang dibuek no. Macam iko, Mak. Ah, cubo caritokan, apo nan tajadi? Sabananyo, kami baduo ko lah dicilakoi dek Mak Balok sabalah rumah tu, ah. Dicilakoi? Indak ado tu, pitanah tu no. Baa caro no ko? Den diagiah ramuan pakasih dek Mak Balok. Ruponyo samo-samo tamakan dek kami baduo. Apo? Kurang aja! Tapi den lai capek sadar. Hah? Sadangkan Uwo agak parah kanainyo. Iyo, aden carito. Itulah nan tajadi, Mak Dang. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Balok. Baa kok caro iko jadi no? Karano Uwo den sadarkan, ruponyo Uwo berang ka den. Itulah sababnyo den diusia. Iyo, baitu, Wo. Indak bisa, indak bisa. Kalau aden ka dipisahkan tu, den indak damuah, den indak ka bisa. Wo, Wo. Aden cinto ka si Balok. Eh, sadarlah, Wo. Parangi ubilih tu, Wo. Parangi jin iprit nan ado di dado Wo tu. Ayah jan, Wak. Awak ko lah plok-plok pulo jo si Santi, yo. Awak lah ka mararak urang bakasiah sayang, yo. Indak tolong, indak baitu. Itulah ubilih masuak ka badan Wo. Aden cinto keno, aden cinto keno, cinto den keno. Pai kito kini. Kito pai kini mancari dukun palarai nan santiang. Ayah pulo ko jano awak, aden kawan pisah kan iyo. Indak baitu doh. Awak lah cilako. Bunuah sajolah dek dia. Bunuah sajolah dek dia. Indak baitu, Wo. Baa sarupo itu, Wo? Weh, sanang ati kali ya, selalu bunuah lah, bunuah lah. Wo, sadar, Wo. Awas sang Balok, iko si Balok punyo karajo. Den kaluakan isi paruik ang. Den kaluan tambun suang. Barani-barani mangganggu kaluarga den.